góða kvöldið og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og ég ætla að kynna fyrir ykkur þátt kvöldsins sem að venju með sneisafullur á góðu efni. Hérna aftast í þættinum ætlar Gunnar Smári að taka fyrir íslenska menningu. Það eru þau Eiríkur Örn Norðdal, skáld og rithöfundur, Auður Jónsdóttir, rithöfundur og blaðamaður, Árni Matthíasson, blaðamaður og gagnrýnandi og Kristín Gunnlaugsdóttir, myndlistakona sem að koma og ræða þetta mál við Gunnar Smára. Nú þar á undan fær Björn Þorláks til sín Kolbeinn Tuma Daðason, fréttastóra stöðvar 2, Bylgjunar og Vísis. En þeir ætla að ræða stöðu sjónvarpsfréttar sínar en þar eru blikur á lofti. Það verður áhugavert að heyra þeirra spjall. Þar á undan eru kjaramál, þá fær Björn Þorláks til sín Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur en hún nýr framkvæmdastjóri í BSRB. En þau ætla að ræða kjaramál og svona helstu verkefni BSRB. Hún gagnrýnir meðal annars styttingu atvinnubóta tímabilsins svo nokkuð sé nefnt og segir samráð úr sögunni. Þar á undan ætlar Gunnar Smári að ræða við sérstakann fréttaritara samstöðarinnar í Bretlandi. Það hann Guðmundur Auðunsson sem kemur hingað að Rauðaborðinu í þetta skipti. En hann staddur á Íslandi þessar myndir og þeir ætla að ræða bresk stjórnmál. En hérna rétt eftir nokkrar auglýsingar þá ætlar Björn Þorláks að tala við Atla Þór Fandal en hann spyr ef íslenski stjórnmálaflokkar eru til í að taka við fé frá erlendum öfgahreyfingum til að bjaga og rugla upplýsingar þá ætti það nánast að vera lögreglumál. Það eru hérna stuttar auglýsingar en ég ætla að minna á að ef þið vilja gerast áskrifendur á samstöðinni þá farið þið inn á samstöðin.is og þar hnappur sem ástendur áskrift og þið getið gerst áskrifendur fyrir litlar 2.750 krónur á mánuði eða meira ef þið hafið tök á. En öll framlög hjálpa okkur að halda stöðinni gangandi og halda uppi þessari mögnuðu dagskrá sem við bjóðum hér upp á, bara daglega. En við ætlum að fá hérna örstutt skilaboð og koma svo aftur með Björn Þorláks og Atla Fandal. Takk fyrir. Gleði svo mikil dauðans alvar. Ef að það ekki gleði, það vantar svo mikið kraft. Ég heiti Edda Björgvinsdóttir og ég trú á gleði. Fatamarkaður Vorstjörnunnar að Bólholti 6. Öðruvísi, skemmtilegur og ódýr fatamarkaður. Þar sem að það ekki bara föt heldur allskins munir og svo alltaf heit á könnunni. Komið fagnandi. Opið frá 1 til 4 alla laugardaga og sunnudaga, fatamarkaður Vorstjörnunnar. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Þú ert að hlusta á samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, hann komin hingað að Rauðaborðinu, verkefnistjórinn og blaðamaðurinn Atli Þór Fandal, vertu velkomin. Hæ, takk fyrir. Hann og dálítið langt síðan þú hefur sest hér hjá mér. Já. Þú varst einu heimildaminna í bókum Spillingu sem ég skrifaði og þá varstu yfir Transparency Iceland og ég baði að koma í dag vegna þess að ég ræk augun í skrifðín sem tengjast peningum og utanfrá upplýsingaóreiðu. Bara svo ég byrði þig aðeins í upphafi að lýsa því hvaða öfl þú ert að tala í þeim efnum og hverjir eru að opna hliðin hér innanlands. Já, ég var náttúrulega bara að tala hvað var það fyrir 2 vikum eða viku sem að
Heimildin var með umfjöllunum tengsl miðflokksins við makarheifinguna. Já, og tengsl bara miðflokksins við svona erlend fé. Og var í raun og veru bara að furða mig á því hvað þetta sko vekur litla athygli. Heimildin hefur fjallað talsvert þetta og þetta talsvert stór frétt vegna þess að það ekki þannig á Ísland bara eins og önnur lönd eru með lög sem eiga að einhver leyti að koma í veg fyrir það að það sem kallar svona foreign agent, það sem verið að erlend fé og þá sérstaklega svona erlend skuggafé sé að flæða inn í stjórnmálaflokkana og það bara mjög einfaldlega þjóðaröryggismál sko. Það hluti að því að verja lýðræðið þannig að það svona vekur bara athygli að sko Dagur B tekur þetta upp á þingi og það gjörsamlega sko þú veist þau bara nánast fróðu fella hneykslan sko yfir því hversu ómerkilegt sé að tala þetta svona bara eins og miðflokkurinn gerir alltaf miðflokkurinn bara þannig hreyfing að þú veist þau bara hafa þannig að þau hafi bara ekki getu til að ræða neitt á face value þau eru bara miskilin, þau eru bara hrædd það eru bara allir einhvern veginn á móti þeim og bara kerfið og þú veist þetta alltaf bara eitthvað svona rugl en það bara mjög alvarlegt ef að þessir sko stóru þessi miklu peningar sem á bakvið það að ýta undir svona öfgahægri hyggju eru farnir að flæða til Íslands sko við erum að fara í kosningu það hvort þau halda áfram með aðildarinn svona Evrópusambandinu það svona nánast eins og að mála á sig skotmark fyrir þá sem vilja valda upplýsingaóreiðu. Það líka stríð í Úkraínu og það er þjóðamorð í Palestínu og nú Íran stríð. Þetta eru bara þannig aðstæður að upplýsingaóreiðan verður mjög mikil. Ofan á það leggst svo að við vitum það alveg að svona hægrisins svona þjóðernis í Evrópu og Bandaríkjunum og reyndar víða annars staðar ekki svo tilviljun sem látið af heldur eru stórkostlegir peningar á bakvið þetta Steve Bannon stofnaði eitthvað $500 million sjóð á sín tíma til að hafa áhrif á bandarísk stjórnmál þú ert með Elon Musk sem að fjármagna sko öfgarhreyfingar þú ert með reformflokkin í Bretlandi það vitað að Rússar stunda alveg stórkostlegan sko eða upplýsingaóreiðan sem Rússar stunda í stríðstilgangi að grafa undan sko þeim hugmyndum að til séu staðreyndir ekki, þeim alveg sama hvort þeir sannfæraði það að vera með Rússlandi eða ekki þú veist, við vitum það að til dæmis þessi útlendinga andúð og sérstaklega andúðin á hælisleitendum og þá sérstaklega fólki frá Miðausturlöndum er að miklu leyti bara svona botta herferð þannig að þú veist það ekkert eitthvað svona smá mál ef það kemur upp grunur það eða bara eða góði bara gögn sem að og ég meina heimildin sýnir bara tiltölulega vel fram á þetta að það sé sem sagt erlend fé og erlendar öfgarhreyfingar að reyna að hafa einhvern veginn að infiltrera Íslands stjórnmál og það segir bara allt sem segja þarf til að byrja með sko miðflokkin að þau láti bara eins og þetta skipti engum máli það sé bara ómerkilegt að tala um þetta þau eiga auðvitað bara að leggja þetta á borðið og lúta því að þetta ekki eðlilegt en það segir líka svo ótrúlega mikið að sko að þú veist svona mál koma alveg ítrekað upp á Íslandi og viðbröðin alltaf bara einhvern veginn sko að þú veist, fólk talar eitthvað um þetta á Facebook og svo eitthvað svona frétt á RÚV sko leikinn, þú veist, eitthvað rifrildi á þinginu. Sko stjórnmál snúast eitthvað og þau ekki bara þú veist, þau ekki bara hann sagði og hún sagði og eitthvað svona leikur í því hver vinnur sko argumenti, það raunverulega verið að sko, þetta raunverulega snýst það að stýra með miklum hagsmunum þú veist, miklu fé, miklum hagsmunum mótun samfélagsins þannig að það bara, ég bara furða mig á því sko, einhvern veginn að mér veist Dagur standa bara nánast svolítið einn í þessu í stjórnmálunum það vekur athygli ég furða mig á því að þú veist, einhvern veginn umfjöllun annarra fjölmiðla sé bara bara eitthvað, þú veist, nýjasta Facebook-færslan frá Sigríði Andersen og þú veist, og að
þú veist, hvar rannsóknin? Hvað segir Sigríður Andersen í nýjustu Facebook-veslunum? Hún náttúrulega sko með doktorsgráði í gaslýsingu, hún Sigríður Andersen, sko, hún gaslýsir allt, þannig hún auðvitað bara að tala um það hvað sem mikilvægt fyrir þau að vera í góðum samskiptum og þetta sé nú eitthvað búið að vera að gera þetta tortryggilegt og bla bla, þú veist, það ekki neitt, þetta náttúrulega einhver fermetir af texta sko sem að segir ekki neitt, bara eins og henni einni lagið. Góð samskipti við stórhættulegu öfl að þínum mati? Ég meni, þetta snýst ekki bara hvort það séu stórhættulegu öfl, þetta snýst það að sko það verður aldrei neinn sko almennleg pólitík á Íslandi nema menn viðurkenni að það sé einhverja leikreglur og það sé hlutverk sko allra að virða þær og það þannig að það ekki heimilt að taka við erlendu fé, sérstaklega þá ekki bara í einhverjum sko einhverju leynimakki og það líka þannig að það eru lög fjármál stjórnmálaflokka þú veist, og þau lög eru sett til þess að sé á hreinu hvaðan peningarnir koma. Það auðvitað ekki þannig að stjórnmálaflokka megi aldrei fara og hitta neitt erlendis, það ekki þannig að þau megi ekki taka þetta í alþjóðastarfi, þú veist, það ekki það sem að ræða núna. En sko, þú veist, það bara margt sem bendir til þess að Miðflokkurinn sé að þiggja fé, þiggja ráð sem auðvitað í lagi frá makarhefingunni, þeir sömu og að reyna, sko, að destabilisa hreinlega, sko, bara the world order, sko, þú veist, og það ekki þetta bara láta eins og það skipti engum máli eins og það sé ekki líka hlutar stjórnmálaflokka inn í þessu kerfi og auðvitað bara, bara kerfi sem sjálft að sko viðurkenna að það sé einhverja leikreglur. Og ef það kemur svo í ljós að þetta bara allt í lagi, þá bara, þú veist, það mín reynsla að það sé ekkit stórkostlegt mál að heimildin myndi birta leiðréttingu, en þú veist að adressa allt eins og þetta sé bara einhver ómerkilegheit og prump og árásir og eitthvað svona, þú veist, þetta bara barnaskapur og sko skýtt með það þó að Miðflokkurinn sem einhver sko ómálefnilegasta og bara heimskulegasta hreyfing sem til hefur orðið og byggir einhvern veginn fyrst og fremst á því bara að Sigmundur Davíð alltaf bara, þú veist, ræður ekki við að reguleita tilfinningar sínar, þannig að hann búin að búa til eitthvað kerfi þar sem að allir bara mótunum, en að aðrir flokkar taki þátt í að láta eins og þetta skipta engu máli bara gjörsamlega fyrir neðan allar hellur, reyndar með þeim fyrirvara að þetta kom að sjálfsögðu ljós að Sjálfstæðisflokkurinn var líka þessu. Mér dettur í hug ummæli Vals Gunnarssonar sagnfræðings og rithöfundar bara í gær við Rauðaborðið þar sem hann sagði einu mestu ógnina núna að í staðis að það ætti sér stað gliðnun á milli ríkja þá væri líka gliðnunin innanfrá í ríkjunum og maður getur velt fyrir sér Íslandi í þessu samhengi hvort það sko að þínu mati markmið maka og afla sem vinna með þeim hætti sem þú hefur lýst að skapa sundrungu innan frá í ríkjum og hafa jafnvel áhrif á kosningar og niðurstöður. Sko maka náttúrulega svona eitthvað samheiti yfir bara þetta Make America Great lið og sko ég ekkit vissum að það sé alveg hægt að tala þessa hreyfingu í heild sinni sem sko endilega mjög svona struktúra hreyfingu með með skýr markmið. Þetta eru gremjustjórnmál þannig að sem sagt hanskinn passar algjörlega við Miðflokkinn. Miðflokkurinn ekkert annað en stjórnmála hreyfing fólk sem hefur gremju yfir öllu. En þú veist, það alveg á hreinu bara á yfirlýsingum þeirra sem eru svona í efsta laginu þarna að það markmiðið að destabilisa sko evrópska módelið, það markmiðið að vera anti-woke, það markmiðið að koma svona öfgahægri mönnum til valda. Það markmiðið að svona rúlla tilbaka alþjóðavæðingunni í einhverju formi sem þeir sjá hana í en samt sem áður og það markmið að svona svolítið að dominera í viðskiptasamböndum en ekki vinna sem jafningjar. Ég meina þetta eru bara yfirlýsingar sem koma frá þeim sem að skipta raunverulega þessast eru í efsta laginu þarna. Svo ertu með Project
2025 sem að bara útlistar mjög vel hvað stendur til að gera og margt sem hefur verið fært í verk þar. Já, og við vitum en maka náttúrulega svona einhver flóknari hreyfing bara alls konar fólks sko. En við vitum að stjórnvöld í Bandaríkjunum núna og leiðandi peningaöfl þau myndu gjarnan vilja að Íslendingar segðu nei í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Já. Það bara þannig. Það þannig og það svona skiptir svo allir máli að sko, ég meina nú erum við að fara í þetta tímabil það sem verður þjóðaratkvæðagreiðsla og það skiptir þá svo allir máli að að menn sko virði leikreglunar og átti sig á ykkur hættanir. Það er alltaf verið að tala um það núna að við verðum að fara að taka okkur aðeins saman í andlitinu í þjóðaröryggismálum og ég veit að því nú yfirleitt mætt með sko einhver svona fróðu það við séum hlutlaust og herlaust land sem náttúrulega auðvitað ekki rétt. Þú veist að við erum hvorki hlutlaust né herlaust, við erum land sem við tekið þátt í stríðsátökum, við erum hluta NATO. Það er rekin þú veist, það er hernaðar starfsemi sem er bara sett inn í sko civilian stofnanir en það að verja okkar lýðræðiskerfi, þú veist, verja fjölmiðluna verja frjáls frjálsa umræðu og að tryggja það að menn séu ekki sko foreign agent. Það er bara lykilatriði. Vegna þess að sko hugmyndir manna það að Ísland verði einhvern tímann fyrir einhverju hernaðartöku bara með hermönnum, það er bara byggja á mjög slæmri ökonomíu. Það er bara miklu ódýrara að kaupa stjórnmálaflokk ef það er ekkert mál og enginn gerir neitt í því. Já. Það er bara miklu ódýrara að reka bara einhvern fjölmiðil sem er bara þvælir í öllu. Það er miklu ódýrara að kaupa, þú veist, þannig að sko það er ekkert ástæðulausu að mjög mörg lönd sem að eru sterk í sínum varnarmálum reka líka sko einhverja svona upplýsingavarnar stofnanir. Það er miklu meiri þjóðaröryggis áhætta á Íslandi að það sé bara kift undan okkar sko heilbrigðri umræðu og traust á kerfinu heldur en að þú veist hér mæti bara einhverjar herþotur og taka okkur yfir, þú veist, ég meina það er bara, þú veist, akkur þetta að gera það? Til hvers? Þú getur bara stjórna fyrir klink. Er þetta í þínum huga lögreglumál? Ætti lögreglan á Íslandi að aðhafast? Það er náttúrulega ríkisendurskoðun sem á að fara yfir fjármál stjórnmálflokkana og gerir það að einhverju leyti en það sko þessu var nú eitthvað breytt en það var þannig að ríkissaksóknari fór með það að rannsaka pólitíska spillingu. Svo held ég þetta sé núna komið til héraðssaksóknara en ég meina frumkvæðis rannsókn hvort þetta er lögreglumál já sko ef það er þannig að enginn lítur á það sem svo að hann beri ábyrgð á því að skoða hvort að þessar reglur sem eru bara mjög mikilvæg reglur séu brotnar. Þá auðvitað afsannar það ekki kjánaskap íslenskra stjórnmála og íslensk stjórnkerfis vegna þess að þetta kom nú meðal annars bara fram í rannsóknarskýrslunni að þetta væri hluti af vandanum að menn segðu bara þetta er ekki á mínu borði og þar lendi bara er ekkert gert. En að sjálfsögðu er það ekki þannig. Sko, ég meina, ef við förum aðeins yfir sögu fjármála íslenskra stjórnmálaflokka á sín tíma skrifaði ég grein eða fréttaskýringu það hvers vegna lögunum hefði verið breytt rétt fyrir hrun þannig að það var settur svona ákveðin rammi utan fjármögnun stjórnmálaflokka áður hafði bara verið kerfi sem var bara free for all. Það var bara, þú veist, ekkert og ég man ekki nákvæmlega töluna, sko, en mér minnir að við höfum fundið þegar vorum að fara yfir gögn á einhverju, sko, áratímabili 500 milljónir sem hefur verið lagðar inn í Íslands stjórnmálakerfi en það var ekki að rekja upprunan.
það var kerfi sem var áður. Þannig að nú svo farið að gera þessar breytingar á kerfinu og úr var þetta að stjórnmálaflokkar fá framlag frá þinginu en auðvitað gefa eftir getu til fjármögnunar. Það ekki þannig að stjórnmálaflokkar geti bara tekið við fé frá hverjum sem og enn síður geti falið. Þannig að það þaðan sem við vorum að koma. Við vorum að koma á kerfi sem var bara sko, þú veist, bara eitthvað svona svart hagkerfi stjórnmálaelitunar og ég vissum að enginn var tilbúin að sjá það sem slíkt að því að þú veist, þau náttúrulega eru alltaf snillingar í því að láta eins og þetta skipta engu máli. Yfir í kerfi sem að reynir að dokumentera þetta betur og setur ákveðna kvaðir og þar svo koma ítrekkað upp mál þar sem að sko reynir svolítið á mörkin og viðbröðin eru engin. Þegar viðbröð kerfisins við því að reglurnar séu brotnar eru ítrekka þær að gera ekki neitt þá að sjálfsögðu þýðir ekkert að tala eins og þú veist allir allt samfélagi sé bara klikkaði að því að það sé að rífast á Facebook. Það þá bara leiðin ef enginn gerir neitt. Þannig að þú veist viðbröðin við þessu verða auðvitað að vera mjög skýr. Ef að enga reglur ná utan það að menn sé að kaupa sér þú veist, meðal annars líka ráðgjöf erlendis til þess að komast í samskipti við þessa aðila þá það til dæmis eitthvað sem þarf bara að skoða og það bara þannig að sé alveg á hreinu við erum núna að fara inn í umhverfi sem að aðrir munu hafa skoðanir á og það gengur ekki fyrir íslenskt lýðræði ef að það bara þannig að ég flæði bara áráðsfé erlendis frá og það sé bara látið eins og það skipti engu máli í einhverju sem á að vera atkvæðagreiðsla þar sem á að vera að spyrja almenning. Ég meina það til minni dæmi hérna á Íslandi atkvæðagreiðslur sem að svona hefur verið gert og hafði bara sko engar afleiðingar. Og það til dæmis það að þegar það var verið að kjósa miðbæinn á Selfossi, nýja miðbæinn, það var svona almenn íbúðakosning. Þá fer Samherji eða fara upp yngreaðalinir og kaupa eitthvað fræðslu þátt þú veist, sem bara eitthvað algjör áræðastáttur borga fyrir hann og sína og stunda alveg massífa herferð fyrir sínum hagsmunum. Svo þetta sko, fjölmiðlanefnd tekur þetta fyrir og það raunur aðalega fjölmiðlanefnd sko, sem tekur fyrir þennan þátt sem var keyptur og birtist sem eitthvað skonar sko, fræðslu þáttur en var raunur bara auglýsinga þáttur og þá kemur í ljós að þeir höfðu bara verið sko, að miklu fjárhagslegu afli hafa áhrif á þessa kosningu en afleiðingarnar eru engar. Það líka vegna þess að það þjónar hagsmunum aðila sem að eins og þessa hvort sem það eru þeir sem vilja þú veist, hafa áhrif á kosningar eitthvað þá þjónar það líka hagsmunum þeirra að það sé ekki traust á kosningunni. Það skiptir engu máli þú veist hvort að skiptir engu máli fyrir þá hvort að þú ert endilega sammálaði með tilbúin að grafa undan leikreglunum. Það kemur út á það sama, þeir fá bara að gera það sem þeim sýnist. Og það það sem þetta snýst og ég bara eins og ég segi, ég bara hálf gáttaður á því einhvern veginn að dagur standi bara einn í því, þú veist ég meina, þetta er bara risavaxið mál í þjóðaröryggis umræðu í dag. Spilling sem þjóðaröryggis á þetta, að því að þú getur destabilizað þessa heilu hagkerfin með þessu niðurbrot á getu til sko að veita upplýsingar sem eru réttar og það ekki hægt að segja bara já, þú veist, einstaklingurinn verður bara að fara að læra að hugsa gagnrýni vegna þess að það bara þannig að ef það flæðir yfir mann svona rugl þá auðvitað að lokum nærmar ekki utan það þegar fólk líka að reyna að sinna lífinu sinu sko. Já. Mjög hugveikjandi að heyra í þeir í tengslu við þessu mál. Vandinn líka sá að sko það ekki bara að þeim Sigmundur Davíð hafi í rauninni vikið sér undan spurningu þetta einhverjum rúfþætti og viðbröðin séu svona ofsafengin móðgun ef einhver þingmaður ætlar að taka þetta upp og 60 mínútna umræða fundarstjóra og það hneyksluninn og það en annar vandi sá til dæmis að miðflokkurinn situr rosalega mikið hjá hér á þessari stöð, við erum að reyna að sprikla eitthvað, reyna að gæta lýðræðis, reyna að hamla gegn bjögun lýðræðis með peninga og áróðursvaldi en sko þau kom aldrei hingað. Sigmundur Davíð einn af þeim stjórnmálamönnum sem kemur aldrei hingað
það hefði ekki títt fyrir mig að biðja hann að koma hér og ræða Nei, þetta með okkur tveimur. Enda fjölmiðla búnir að sinna sínu. Nú tekur kerfi við. Nú tekur kerfi við, en sko þetta líka annar vandi að þetta svona verða þessi gamli heimur þar sem að stjórnmálamaðurinn þurfti að standa einhvers konar skil á svara fréttum og allt það, að þetta svona núna fara menn bara í sitt uppáhalds podcast og þetta ekki til að hjálpa til sko. Nei, ég meina það er auðvitað svo sko kannski annað hvernig komið fyrir fjölmiðlum á Íslandi. Ég meina þeir eru eiga við vanda sem að fjölmiðlar reyndar út allan heim að eiga við. Það svona bara svona tvístrun á fjölmiðlaumhverfinu. Hlaðvörpin eru auðvitað sko svona líklega uppáhaldstól svona nýfasista sko, því að þú veist, þetta bara hlaðborð af rugli sem hún getur valið úr og þú veist, það engin það náttúrulega meiri fjölbreytileiki en þú veist, á sama tíma þú veist, engin svona kannski staðallum vinnureglur, þetta svona performativ blaðmennska sem að leggur sig fram við að líta út eins og blaðmennska en það ekki. Og fyrir utan það að þetta líka yfirleitt sko skoðanaskipti en ekki raunveruleg fréttamennska, en skoðanaskipti getur þetta verið góð og þau geta líka verið bara rugl sko. Í tengslum við þetta allir, þetta náttúrulega hryllingsfréttir sem við erum að fá til dæmis frá Bandaríkjunum, að stjórnarformaður fjarskiptastofnunar Bandaríkjanna sannlega leppur Trumps í því sé að hóta að svipta fjölmiðla leyfum bara. Þú veist, bandarískt dagblað birtir þarna fréttum að Íranar hafi gert árás á bandarískar herflugvélar í Sádi-Arabíu og Trump-liðarnir segja bara við viljum ekki svona fréttir, þeir lýsa óánægju með að það sé verið að fjalla veruleikann, sannleikann eins og hann og í þessum samhengi höfum við Valur, við rætum meðal annars í gær upptakt hryllingsins í seinni heimsstyrjöldinni og hvernig áróðursmaskína eftir að bannaði í rauninni var að fjalla ákveðna hluti í Þriðja ríkinu, hvernig hún var sett á stað. Ég meina sko það nú alveg merkilegt með Bandaríkin sko, að Bandaríkjumenn sjá sig sem sko einhvern helsta útvörð lýðræðisins og besta samfélagi heimi til að verjast svona yfirtöku fasismann sko, en ég held að við getum nú allir verið sammála það að það sé eitthvað svona frekar uppsprengt sjálfsmynd sem að ekki eigi sér neina stóðir umveruleikunum. Ég meina sko þó að fasistar sé í dag komnir á TikTok og með eitthvað svona Instagram aesthetic, þá eru þeir samt fasistar sko. Og það eru þetta ekki þannig að hlutir gerist, þetta ekki þannig sko að þú veist, þetta svolítið eins og að vera froskurinn í pottinu sem að sjóða hægt sko, að en þó alveg merkilegt með með þetta í Bandaríkjunum hvað þetta hefur gerst hratt eftir þetta gerist. Það er auðvitað búið að undirbyggja þessa heimsmynd mjög mikið og mjög hratt, sem til dæmis mjög merkilegt sko, að því að það hefur verið svolítið mikil umræðu Epstein-skjölin sko, það sem nú merkilegt að sjá þar bara þetta trend sko, að þú sér bara að sko, einna stóri lærdómurunum í því sem þar kemur fram bara hvað svona mikið misskipting stór hættuleg, vegna þess að bara þegar fólk hefur svona ofboðslega mikla peninga og svona ofboðslega mikið völd, þú veist, þá bara engar hömlur á þeim og það er bara eins og annað fólk missi bara algjörlega virðið sitt, þú veist, það bara þeim bara gæti ekki verið meira á sama, og í þeim skjölum kemur þetta fram þú veist, ansi margt merkilegt hvernig þeir hafa verið að skipta sér af stjórnmálum og íta undir svona hugmyndir. En ég meina hvað er líkt með Trump og nazistanum. Ég meina það til dæmis eins að ríka fólkið í Þýskalandi, það fjármagnaði að hluta til nazistana og ætlaði að nota þá, leita á það sem eitthvað svona vitlingsinga, en ætlaði að nota þá svona bara fyrir sína hagsmuni, verja sitt fé, það eins.
Það fyrsta sem að nasistarnir gerði var að ráðast á transfólk af því að það er alltaf þannig. Það er bara, þú veist, og það er ekki sko metafórist þannig að svona öfgahreyfingar ráðist á transfólk fyrst. Það er bara sögulega þannig. Það er bara alltaf það fyrsta sem þau gera. Og svo koma bara, þú veist, hælisleitindir og svo koma bótaþegarnir og svo, þú veist, og konurnar eru, ég ætla ekki að gera lítið úr sko kvenfyrirlitningunni sem er algjörlega inngróin í þessar hreyfingar en hún er sko, að því að hún er rosalega mikið og það er ótrúlega skrítið hvað er oft talað um maka og einhvern veginn svona kvenfyrirlitningunni er náttúrulega sleppt sem eitthvað svona kjarna en hún er svona core ideology, hún er algjörlega í kjarnan hjá þeim en þetta að vera alltaf að búa til óvinni og ráðast og tæta í sundur sko andstöðuna með því að byrja strax á bara svona jaðarhópum þetta er bara alltaf eins og þó að fólki finnist það eitthvað voðalega óþægilegt að bera saman sko nasistana og Trump, þá er það samt þannig að þú veist, þeir eru búin að reka þarna alveg viðurstyggilega búðir þeir eru að reyna að tæma landið sitt af þeir sem eru útlendingar þeir eru fjármagnaðir af af auðugum og þeir eru búin að bara, þú veist, að bá strók út öll mörk milli löggjafans og milli framkvæmdavaldsins og milli forsetavaldsins sem er reynda svolítið sem eru þetta samofið þarna og dómsvaldsins. Þannig að þú veist, það getur vel verið að fólki finnist eitthvað voðalega óþægilegt að bera þetta saman en þú veist, þetta er bara, þú veist, fasismi er aðferð til valda. Þetta er ekki eitthvað svona mjög fastmótu hugmyndafræðin. Hún á alls konar hluti sameiginlega. Þú veist, þetta hypermasculinity. Þú veist, þetta að hata til dæmis sem af einhverju furðulega ástæðu, þá hata er alltaf sko nútíma arkitektur. Leggja rosa mikið upp í því. Þessi sko áðbóðslega valdmannslega en samt kjánalega estetik. Og sjá náttúrulega fortíðar þrána hér sem mjög sterkt element sko. Já, og þessi svo in-group, out-group, þú veist, þannig að þetta er alveg raunveruleg hætta og það er alveg raunveruleg hætta að sko svona gremjuflokkar og þetta byggir alltaf á gremju ég veit ekki hvort að sko fyrir hvað stendur miðflokkurinn annað en að verja það að vera reiður yfir ykkur gremju og stóra, sterka kraftaverka leiðtogan, náðarvaldi sem Weber skrifaði og allt þetta og skapar þau upplausn á þau. Þau boða ekki neitt nema afturhald og gremju. Þetta er bara, þú veist, þetta er endalaust tala um að þessi miskilin, íslenskan er undir árás, kerfið, þú veist, fjölmiðlarnir fíla þá ekki, þú veist, þetta er bara hreyfing fólks sem hefur ekki tilfinningagreind og það er bara það sem hún býður upp á. Það er bara í hvers skipti sem eitthvað gerist, þá bara mæta þeir og þeir bara hræra upp í gremjunni og ég meina, og svo eru viðbröðinu þetta hinum megin að segja já, fólk er ósælega hrættu að vera kallaði rasistar og jú, fólk hefur áhyggjur af þessu þannig að þau fara að adressa umkvörtunarefnin eins og þetta sé raunverulegt af því að það virkar á fólk sem að þú veist, getur tekið einhverjum sönsum. Það eina sem það gerir er að auka vinsaldi miðflokksins vegna þess að þú ert búin að færa gremjuna þeirra inn í miðju stjórnmáluna. Gerendur þykjast þolendur. Ég meina, þetta er náttúrulega bara, þú veist, ég er ekki að segja þetta því að þetta sé ekki alvarlegt, en þetta er náttúrulega bara kjánaleg hreyfing. Þetta er bara kjánalegu flokkur og það er ótrúlegt hvernig einhvern veginn, þú veist, stjórnmálinu er fann að snúast í kringum þetta í staðin fyrir að það eina sem svona fólk skilur eru reglur og mörk. En þú skilur við okkur, við þurfum vist að slíta spjallinu, en þú skilur við okkur á þeim stað að þér finnst raunverulega hætt á því að það sé að flæða peningar til þess að hafa áhrif á þjóðaratkvæðisgreiðslu í ágúst hvort Íslendingar segja já eða nei og miðflokkurinn kunni að vera í hópi flokka og fyrirbæra hér í þessu landi sem sækir sér mögulega að einhverju leyti styrk. Já, ég myndi segja frekar ég skilji við ykkur þannig að það sé nokkuð ljóst á fréttaflutningi undanfarið og viðbröðunum og viðbragðsleysinu að það er ekkert mál að koma hérna með erlent fé og hafa áhrif á kosningar. Já, og við þurfum að vera vakandi fyrir þessu. Já. Og halda því á lofti í umræðinni. Já, einmitt.
og nú höfum við ekkert rætt sko bara hvað hægt að hafa mikil áhrif á kosningar með algoritmiskum bellibröðum. Já, meni, það eru líka þetta erlend áhrif, það eru þetta líka sko. þannig að það eru þetta flóknara mál og sem betur fyrir orðin svona ykkur umræðu það þurfa að því að þetta er náttúrulega ekki hlutlaus vettvangur, þessir samfélagsmiðlar. Nei, þurfum að vera vel vakandi. Já. Kæra þakkir, Atli Þór Fandal. Takk fyrir. Og áfram göngum við göttuna, kæri hlustendur, nýr kapli eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Já, hingað komin fréttaritur okkar í London, Guðmundur Auðunsson. Við ræðum nú oft saman á Zoom en velkomin að Rauðaborðinu. Já, takk. Það er alltaf þægilegt að vera hérna við Rauðaborðið og sérstaklega þurfum ekki að vera að stressa sig á Zoom-tækninni. Já. Herðu, það eru í Brexit-stjórnmál hverfast einhver leyti Íran eins og víðar. Og það er svona, ég veit ekki, myndur þú segja að vera svona vandræðagangur á Keir Starmer, hvernig hann eigi að taka þessu. Það er náttúrulega, ég veit ekki hvort þú ætlar að útskýra fyrir okkur sögulegu tengsl Bretlands og Bandaríkjanna. Jú. Sem að stundum er ekki auðvelt að ráða í hvað merkir umverulega, en er svona einhver vilji á því að ganga í takt með Bandaríkjunum og menn hafa gert það svolítið mikið. En nú er líka krafa á Keir Starmer að sýna ákveðið sjálfstæði gagnvart Trump og það sem er kannski augljóst að eru svona pólitísk mistök sem hann er að gera með þessu Írans árásum. Jú, ég held að það sé rosalega mikilvægt að það þarf eiginlega að skoða, fara tilbaka snemma á öldinni við aðdragandana Íraksstríðinu til þess að skilja þessa stöðu. Sko, þá veriðist vera sama sem gerist núna nema það var þetta miklu starra dæmi. Þeir voru allavega voru tilbúnir að átt að senda inn landher inn til Írak. Bandaríkjamenn verðist ekki búin að ákveða sig. Þeir byrjuðu bara stríðið að þess að vita hvert þeir ætlaðu að fara þetta sinn. En ástæðan fyrir ég vildi nefna hennar aðdraganda að því að ólíkt því sem maður má segja sé núna að þá voru menn að reyna að finna lagalega afsökun fyrir innrásinni inn í Írak vegna þess að þetta var klárlega verið að brjóta gegn sjálfsárkvörðunarrétti þjóða og sko hugmyndin er það að sko fyrra Íraksstríði sem er 91 eða 90 að þá var það Írak hafði ráðist inn í nágrannaland sitt þannig að það var miklu klárari afsökun fyrir þeirri stríði. En 2003 það þurfti að búa til ákveðna átillu. Þetta var sett í búningi með baráttu gegn hryðjuverkum en það var alveg vita mála að hryðjuverkamennirnir sem að réðust á tvíburaturnana 2001 að þeir hafðu engin tengsl við Írak. Helstu tengsl þeirra voru við Sádi-Arabíu og þetta voru flest Sádi-Arabar og Afganistan að hluta til það sem að þeir hafðu haldið til sumir. Þannig að það þurfti að reyna að búa til einhvers konar sett á svið leikrit og þá er búið til þessi það að þeir séu rétt við það að koma á kjarnorkuvopnum. Og það kemur bara til í stuttu máli til að gera langa sögu stuttu að það er ráðist inn á þessum forsöndum. Það er sett að sagði leikrit í Sameinuðu þjóðunum það að það þurfi að bregðast við því annars að hætta á að Írak komist yfir kjarnorkuvopn sem muni setja allt í uppnám á svæðinu. Eða einhver sambærileg vopn, það var nú alls konar kenningar einhverja rísa fallbyssur og eiturefni og bíó, það er að segja
bakteríuvopn eða veiruvopn. Þannig að það var allavega búið til rosalegt leikrið. Það skamst frá því að segja að þetta reyndist allt vera búið til. Í raun og veru kom í ljós að heimildirna fyrir þessu var einhver einn íraskur stjórnaranstæðingur sem bara bjóð þetta í raun og veru til og að því að þetta fjall inn í leikritið sem var sett í gang að þá var þetta notað. Tony Blair sem var þá forsætisráðherra Bretlands elti George Bush, þá var hann forseta Bandaríkjanna í þetta ævintýri og það má segja það pólitískt hafi hann aldrei borið barsitt og í raun og veru varla verkamannaflokkurinn heldur vegna þess að hann hafi farið út í þetta ævintýri. Og ástæðan fyrir því ég að nefna þetta núna er það að því að svipað leikrit verið að koma í gang núna að þá Starmer í þeirri stöð að hann getur ekki sagt eða getur ekki sem sé að láti fíblast að það sé verið að draga hann út í eitthvað vegna þess sem að Tony Blair lendi og hann veit að vinsældastaða sín ekki það mikil í Bretlandi að hann hafi efna á því að fara í eitthvað svona óðaflan með Bandaríkjamönnum. En á hverju ætlar hann að vilja það? Hann með þá, hann sér fyrir sér að eftir Brexit að það sé eiginlega eina sem að Bretland hafi sem svona slagkraft, það þetta sérstaka persónulega samband milli Bandaríkjanna og Bretlands. Þannig að hann geti verið leið Bandaríkjanna inn í Evrópu. Nákvæmlega. Vandamálið það eins og við öll vitum að Trump hegða sér bara eins og fíll í postulinsbúð, brýtur allt og bramlar í kringum sig. En þannig að og hann tekur því ekkit vel ef að menn elta hann ekki, hann veriðist að Starmer veriðist að hafa ætlað að ákveða að gera einhvers konar línudans. Hann vissi það að hann kæmist ekki upp með það og það voru lögfræðingar vegna þess að þeir taka stöðu sína alþjóðlega lög nokkuð alvarlega og hann sem lögfræðingur sem hafði unni með alþjóðalög áður, hann tekur þau svolítið alvarlega, ólíkt Bandaríkjinn sem var búin að gefa fratíð öll alþjóðlega lög og nefndi ekki eins og nefndu valla að setja neitt leikrit af stað fyrir Írans árásina nema það bara við viljum og við getum og báttur hinn sterka. Meðan að Bretland tekur þetta alvarlega og það meira að segja vinnureglur innan breska kerfisins að það verður að fá lagalegt eða lagalegt álit áður en farið út í stríðsrekstur og þetta var gert við Íraksstríðið en Tony Blair hundsaði það í raun og veru og ýtti því til hliðar vegna þess að þar var vara sérstaklega við því að þetta væri hugsan brota á alþjóðalögum en Starmer gat ekki komist upp með að hunsa þetta. Þess vegna var svo staða að hann reynir að búa til einhvern línudans, að halda kanálunum opnum, hann búin að leggja mikla rækt við það að gera svona persónulegt samstarf við Trump, en það vita það allir sem að skoða fyrir hans að persónulegt samband kom og fara og helst oft eru þeir sem að Trump vest illa við eru þeir sem að hafa náinn áður og hann sá sem sveik heitmeið sína og hann reyndi að spila einhvern línudans lýsi verið áhyggjum af því af Íran og að hversu mikil hætta þau væru en samt segja það að Bretland tæki ekki þátt í stríðsrekstrinum og síðan var þannig að og Trump var ekki mjög ánægður með þetta og sagði það og sagði bara í raun og veru sagði halvpartinn að hann hefur verið svikinn þannig að Starmer reynir að halda áfram línudansinum og það var gerð einhver drónaárás á breska herstöð á Kýpur sem að líklega án þess að ég geti fullyrt það en það margt sem bendir til þess að þetta hafi verið false flag árás frá Ísraelum. Árásin kom ekki frá Íran. Það er búið að sanna það. En þetta voru íraski drónar, en þeir eru út allt. Það er auðvelt að komast yfir íraska dróna, þeir eru allstaðar, öllum átakasvæðum í heiminum. Þannig að
Og þetta notaði Starmer sem svona átillu fyrir því að nú væri búið að involvera Bretland í þessa baráttu og það voru sendar herþotur á svæðið og það án þess að það tæki beinan þátt í árásum vegna þess að hann ennþá að reyna að dansa línudans en segja það að við erum hérna og við erum höfum áhyggjur af Íran og svona reyna hálfpartinn bakka Bandaríkjamenn og Ísraelsmenn upp í þessum árásum. Þó ekki þannig eins og Trump vill að Bretar og reyndar fleiri NATO-ríki komi og aðstóð sig við að halda siglingalegum opnum. Nákvæmlega. Sko, síðan það næsta skref. Sko, Trump eiginlega farin að krefjast þess að segja að ef er einhver not fyrir NATO, að þá þurfi að sko, nota NATO í það að opna siglingaleiðina í Hormuzsund og þeir sem hafa fylgst með það að þetta svona eitt að helstu vopnum Írana það þeir geta lokað þessu með tiltölulega litlum tilkostnaði og raun og veru bara að háta því og þeir hafa gert árás á skip, segjast við bara að gera árás á skip sem tekjast Bandaríkjamönnum og Ísraelsmönnum en þeir bara því að hóta því að gera árás á skip að þá engin tryggingafélög sem að tryggja skip til að fara með olíu þaðan. Og Trump hefur viljað fá innveiklegra NATO neitar að það vilja ekki taka þátt í þessu. Bretar hafa sagt að við erum svona, við höfum áhyggjur á Hormuzsund leiðinni og þeir eru hugsum að setja skip en síðan ekki, sko, þannig að þetta alveg, og staðan það... Það líka ekki einfalt að halda siglingaleiðum opnum. Nei. Það tiltölulega einfalt að vera með ógnina. Nákvæmlega. Af því að þú þarft ekki að nefna einhverja svona dróna og þú veist að benda á að þeir eru til alls þar. Já, þú þarft ekki með 1-2 dróna til að taka niður olíuskip. Vegna þess að olíuskip eru bara siglandi púðutunna. Þannig að það er meðan að sko, það sem að frá Bretonum eru það sem að þeir hafa ágjör og NATO hefur ágjör líka vegna þess að þeir vilja ekki dragast inn í stríðum beinum hætti vegna þess að þeir líta á þetta sem sko lagalega sétt ólöglegt stríð þó þeir séu með svona alltaf að byrja allar ræður á því að segja að þeir hafa ágjör Íran og stöðu Íran og það þurfi að slá á puttan á þeim til þess að þeir séu ekki að setja allt svæðið á Miðausturlöndum í upphaf. Það er allar ræður svona hjá nema Spánverjar sem að veru þeir einu sem að virast hafa staðið í lappirnar af þessum stóru Evrópuþjóðum og sagt bara klárlega þetta er ólöglegt stríð og við komum ekki nálægt þessu. En hvað með almenningi í Bretlandi? Hvernig lítur hann á þetta? Almenningur í Bretlandi, sko, það má segja það að ég myndi segja að það var kannski svona 3 hópar. Þú ert með allavega 50% af almenningi sem vil ekki koma nálægt þessu og segja það að við vorum blekkt og við höfum verið blekkt inn í stríð í Írak. Við vorum blekkt í stríðinu sem var bara lofthernaður í Líbíu vegna þess að þeir eru búin að horfa á það að Líbíu er basket case, þetta var ríkasta land Evrópu og Afríku segi og var þrátt fyrir svona svolítið vafasaman karakter sem að var einræðisherra þarna, þá var þetta sæmilega vel rekið land sem að það er ekki núna. Núna eru þetta púðurtunna þar sem vopn eru flutt stórum stíl til íslamskra öfgarhreyfinga í Afríku. Þannig að þetta er árásin á Líbíu er farin að brenna út frá sér sko alla heimsálfuna þarna. Og þetta veit fólk. Og Bretar ólíkt Bandaríkjamönnum þá fylgjast þeir sæmilega vel með að þeir líta alltaf á sig þeir eru með samveldi, þeir eru með gamlu nýlenduveldin, þannig að þeir hafa svona ákveðin tengsl við umheiminn og líta á sig og fylgjast því sæmilega vel og breska ríkisútvarpið bá eiga það að þeir eru allavega með fréttir allan heim mun meira heldur en þessar bandarskar fréttastöðar þó að maður margt gagnrýna sérstaklega þegar kemur að umfjöllum þjóðamorði í Palestínu og þessi stað að gera það verkum það er vel stór meirihluti sem að vil ekki koma nálægt þessu síðan ertu kannski með svona sæmilegan minnihluta
30% kannski, sem að vill ekki að Bretland komi og vill ekki að Bretland taki þátt í þessu en svona ef að Bandaríkjamenn að láta taka þessa áhættu þá svona, það kannski betra að þeir gera þetta og þeir Ísraelsmenn frekar en engin vegna þess að við höfum áhyggjur á Íran. Þetta kannski svona 30%, svona, núna ég bara slá svona tölur. Já, og svo kannski með 60% sem vil ekki koma nálægt þessu, þetta ólöglegt stríð, Bandaríkjamenn óalandi ófærandi, 30% sem svona lúmst hrifnir af því að Bandaríkjamenn sé að gera þetta. Síðan auðvitað með 10% sem fylgja Bandaríkjamennum. En þú ert ekki með meir en þessi 10%. Og þetta eru svona helstu afstækis hægri mennir. Hvers vegna ætti formaður verkamannaflokksins að vilja þjóna þeim helst, þessum 10%? Það er nefnilega það að sko, ég held að þetta sé þessi blekking það og hræðsla við það að missa þessi tengsl við Bandaríkin og einhvern veginn grunar mig að þeir vilja ekki að fíllinn fara að slá í kringum sig í postulísbúðinu og eru hræddir við það að ef það labba ekki hennan línudans að því að þeir eru ekki tilbúnir að elta Bandaríkjamenn algjörlega en það vita að það er pólitískt sjálfsmorð og að þeir séu að reyna að halda þessum tengslum opnum en fatta það ekki, reyndar eru þeir verri stöðu heldur en til það Spánverjar sem vegna þess að Evrópusambandsins að sko, Bandaríkin hótuð Spánverjum að þeir ætla bara að loka á öll viðskipti, þeir geta það ekki vegna þess að þá þurfa að loka á öll viðskipti við Evrópusambandi en Bretland gætu þeir hugsanlega að loka en Trump hefur hótað svona áður og en var ekki lærdómurinn að því að þó svo að fólki finnist hótanir hans ótrúlegar þá ættur að taka mark á þeim. Já. Það er eiginlega búið að vera lærdómurinn undanfarna mánuði. Já. Og það er, sko, það er alveg klárlega séð, taka sér dæmi að fyrir ári síðan ef þú hefur spurt mig myndu Bandaríkin okkur tíma ráðast inn í Ísland, ég sagði það eru 0% líkur á því. Ef þú spyrir mig í dag, sem betur fyrir ekki miklar, en það getur verið 10%. Þannig að svona mikið hefur heimurum breyst. Og þá erum við að tala ráðast á Ísland, ekki eins og Grænland. Og þannig að við erum með, og það, ég held að Starmer sé að reyna að, kannski má skýra þetta betur það að líka hann vil ekki stöða Ísraelsmenn. Hann sé með einhverja sko, Bretar hafa eiginlega verið mjög slæm, breska ríkisstjórnin hefur verið mjög slæm þegar kemur að kóa með Ísraelsmönnum í þjóðamorðinu. Ég held að það sé líka hluta af dæminu, meðan Spánverjar hafa allavega þeir eru búin að ákveða það að það er þjóðamorði í Palestínu. Það er ólögleg snarbrjáluð og stórhættuleg árás á Íran og þeir eru ekkert að hika við að segja þetta. Og svona merki held ég hvernig pólitíska andrúmslofti ekki bara í Bretlandi heldur allir í Evrópu það að Sanchez var í svona pólitískt orðin svolítið meðlega óvinsælt. Hann hefur vinsældir hans hafa aukist töluvert eftir að hann fór að standa upp í hárinu á Bandaríkjamönnum og Ísraelum. Það er vinsælt á Spáni og kannski líka í Bretlandi. Hver er afstaða flokkana? Hver er afstaða íhaldsflokksins eða umbótaflokks? Umbótaflokkurinn er líklega stiður bak við Bandaríkin vegna þess að þeir eru líta á sig svona hugmyndafræðilega skilt. Og Farage lítur á sig sem vin Trump? Já. En vandamáli það að eins og ég sagði, það kannski 10% af Bretum sem að styðja þetta dæmi, en þeir eru með mun meira fylgi, þannig að þeir segja ekki mikið. Já, þannig að þeir þegja, það verðist vera pólitíska stefna hjá þeim, að þegja. Íhaldsflokkurinn og verkamannaflokkurinn eru líklega á svipuðum slóðum, nema íhaldsflokkurinn hefur sagt, já, við erum að styðja Bandaríkjamenn meira. Þeir eru að elta bæði má segja þessi 30% tölu sem ég var að segja, fólk sem vill ekki taka þátt í stríðun en er svona lúmst hrifið af þessu. Meðan að græningjar
og frjálslyndir demokratar sem eru svona viðreist breska kerfi sem hafa komið algjörlega gegn þessu stríði og menn verða að athuga það að græningjar er núna komin í skoðanakonum með meira en verkamannaflokkurinn. Þannig að þau eru klárlega það eru innanlandspolitísk málefni sem skipta máli en utanríkspólitísk málefni eins og stuðningurinn við og baráttan gegn þjóðarmorðin í Palestínu og núna baráttan gegn Íraksstríðinu, hún er að skila þeim og vinsældir eru aukast og líka vinsældir miðja svona miðjufólks, svona frjálslynd miðjufólk sem hefur flakkað svolítið á milli frjálslyndaflokksins og verkamannaflokksins að vinsældi frjálslyndar þar vegna afstöðuna til Miðausturlanda er að aukast líka þannig að verkamannaflokkurinn er mjög slæmum málum. Raun og veru með afstöðu sinn og þessum línudansi er raun að vera að gera engum til geðs og endar með því að flæma eiginlega alla frá sér. En Keir Starmer var í svona miklum vanda hérna fyrir örfáum vikum út af fyrirverandi sendiherra í Bandaríkjunum, Mendelsohn, tengslans við Epstein-skjölin. Einmitt. En hann kom svona einhver leiti niður á fæturnar út af því og öfugt við það sem að leit út á tímabili, að leit út fyrir að vera bara alveg að fjara undan honum. En er hann aftur komin í svona úlfakreppum eða hvort honum takist að halda fórustan til að skítapaði aukakostningum? Já. Í tryggu kjördæmi sem er búin að kjósa verkamannaflokkinu vel yfir 100 ár. Já, mjög niðurlægjandi staða. Einmitt. Hvað er að fjara undan honum aftur? Ég er komin á það skoðun að hann lifir allavega fram í sveitarstjórnarkostingan sem er í maí. Og ég held að viku ef ég mann rétt rúmri viku á undan kostingunum hér. En af hverju ætti hann að gera það? Ég meina, er ekki fyrir séð að flokkurinn mun gjalda afrófð? Ég held að þetta sé ákveðnuleiti líka praktísk ástæða. Ástæðan er svo að þeir sem vilja losna við hann, þeir vilja hann taki skellin. Vegna þess að nýr forríki myndi taka skell líka. Fengi bara ekki beint í andlitið. Já, og þá séu bæði, þá geta sagt, já við fengum skilabóðin og við verðum að skipta forystu. Og það sem að allt þetta sameinlega held ég held að það sem að bjargaði verkamannaflokkum aðeins frá Mandelson er það að þegar hann og Andrew, fyrirverandi prins, voru handteknir, reyndar ekki fyrir tengsl að barnanísmálum heldur vegna að leka trúnaðarupplýsingur og ríkisleyndamálum í raun og veru sem hefur verið notað hugsanlega og hefur voru örgulega notað í spillingamálum. Það er þess vegna sem voru handteknir. Að þá var þetta komið í ákveði ferli og þá minnkaði pressan á Starmer við þessa gölnu ákvörðun hans að gera Mandelson að sendiherra í Bretlandi. En allt þetta safnast upp. Í raun og veru þegar verkamannaflokkurinn vann svona default sigur í seinustu þingkostingum með stóra meirihluta þinginu en bara á 35% fylgi þá var helsta sölu trikki þeirra var það við erum treystar hendur. Já. Við erum með alvöru fólk. Íhaldsflokkur er búin að sýna það að sanna að hann er ekki stjórntækur, hann getur ekki, hann er bara hvert spillingin og vittleysan og fætur öðru. Og við erum aftur á móti fólki sem getur bara að þess að rugga bátnum, þá tökum við og sýnum bara svona competence. Það er að segja, við séum nógu klárið til að reka þetta. Epstein-máli hefur og þessi afstaðan gagnvart Ísrael og þjóðarmorðinu og líka þessi svona leinudans í Íransstríðinu í raun og veru að það er búið að fjara undan allt traust á að þetta sé kompetent lið sem að sé að stjórna og þegar það er farið þá er ekkert eftir vegna þess að það er engin hugmyndafræða bak við þennan starmerisma. Herðu, ég verða leiðrétta eins að ég kallaði Mendelson eins og það er tónskáldið, það er Felix Mendelssohn sem er tónskáldið. Það er annar var. Ég held að ég hefi sagt þetta fyrir fræti hans leik eftir. Já,
svona smitast það ef maður missir þetta út úr sér. Nákvæmlega. Þá getur það smitast. Herðu, en staða græningjarnir þannig að þeir mælast stærri heldur en verkamannaflokkurinn og umbótaflokkurinn mun stærri heldur en íhaldsflokkurinn. Ég veit ekki hvort að þú hefði spáði kannski fyrir 5 árum eða 6 árum að þetta geti gerst, að það erði umpólun í flokkakerfinu í Bretlandi og sumir þetta á það eftir að koma í ljós, hvort að það haldi að þeirra fyrir að líða kosningum og þá náttúrulega, það svona meiri tregða til breytinga inn í einmenningskjördæmunum. Það er ég myndi þessi Bandaríkjunum til að menna það sé bara ómögulegt að koma þriðja flokknum. Það er í raun og má segja að það sé gert af viljandi. Þetta er viljandi hönnun á kerfinu. Já, og núna setur til dæmis verkamannaflokkurinn með 60% þingmanna held ég, eða rúmlega það. Rúmlega það. Já, fyrir bara 33% fylgi. Þetta er náttúrulega stór undarlegt kerfi með okkur sem að búum við hlutfallskosningar. En þegar þetta heldur lengur, þarf ekki endilega að vera þannig. Við þekkjum það til dæmis að Píratar mældu sérna í rúmlega 1,5 ár með 36% fylgi og það var það ekkert úr því síðan. Trúa menn því að þegar þetta er endur, þetta er staðfest eiginlega í hverri skoðanakanninu fættur öðru, að við séum kannski að fara að horfa á það að verði umpólun í flokkakerfinu og að gömlu flokkarnir sem hafa raunverulega stýrt Bretlandi í alla síðustu öld, að þeir munu eiginlega bara detta í aftursetið. Trúa með því að það muni gerast eða er ennþá svona hugmyndur að fyrir einhverja svona tregðu í kerfinu þá rökkvit einhvern veginn tilbaka með einhverjum hætti. Hvernig horfa menn á þessa umbreytingu í flokkakerfinu? Sko bæði verkamannaflokkurinn og íhaldsflokkurinn þjást núna, sko menn er ekki búin að gleyma, það er ekki nema rúmt ár síðan að íhaldsflokkurinn hrökklaðist frá völdum, að sko það var þessi svona incompetence, það var þessi sko bara fíbl, fólk var bara að hrista hausinn yfir þetta ráðherrarnir sem að reka okkur, eða stjórna okkur. En ég hef séð svolítið hverjir verða hugsanlega í frambóði fyrir umbótaflokkin. Já, og ég get alveg sagt að það er ekkert skáran lið. Nei, og það er alveg snabbt brjála lið. Allt Boris liðið og íhaldsflokknum með meira minna gengið yfir hana, þannig að hún verða alveg bara sama liðið, þannig það er ekki málið. En þetta er spurning brand. Ég held að sko á hægri vængnum held ég að geti breyst. Við höfum dæmum kostningar, til dæmis allar Evrópuþingskostningarnar af, sko það hrundu íhaldsflokkurinn og það voru UKIP og Reform og þeir sem voru undan því voru unnust alltaf hægra fylgi. En það er svolítið sérstakt, þess að kannski Evrópukostningarnar er ekki svo nærri kjósutum. Þannig að þeir sem að mæta þeir sem að var sérstakan á Evrópukostningunum, sem eru náttúrulega þeir sem eru svona Evrópuskeptískir og það er víðar heldur en í Bretlandi sem að þeir ná eiginlega betri árangri í Evrópukostningunum heldur en í almennum kostningum, þar sem að við erum kannski að fara að kjósa bara lífsskilyrði og kaupmátt og Ég held að það sé skipti í svolítið máli, en það eru vandamálið fyrir bæði íhaldsflokkin og verkamannaflokkin það að þeir eru að byrja að tapa sko kjarnastöðum. Það sem hefur verið verst fyrir verkamannaflokkin það að græningja verið að brjótast í gegn í stórborgunum sem að verkamannaflokkurinn átti. Það voru til dæmis af þingmönnum Liverpool að það voru þeir og Manchester hvort það var einn sem var ekki í verkamannaflokknum. Bara að taka sem dæmi London, meira að segja sko í kostningunum sem að Corbyn tapaði 2019, það voru 3/4 þingmanna í London voru verkamannaflokkurinn. Og græningjar voru ekkert að ná í gegn þarna. Græningjar náðu í gegn í svona millistórum borgum, oft háskólabæjum og svona jafnvel ríkari bæjum eins og Bristol og Brighton, taka sem dæmi, og á svona rúralsvæðum og það alveg út af svona aðalega vegna þess að þeir væru með sko grænustefnuna sína, en þeir voru eitthvað á bilinu 5-8% fylgi í borgunum, en þetta eru þeir að brjótast í gegn og ef að þeim tekst það í kosningum eins og þau verið benda til margt núna,
þá getur svo umpólun algjörlega átt sér eftir stað á vinstri vægnum. Og sko þeir hafa það fram með sérstaklega þeir fara í bandala með Your Party, vegna þess að Your Party, þó þeim hafi gengið illa að brjótast í gegna, þá eru þau með helling og góðu, sem sé svona kompetent fólki, sem gæti sko komið í gegn sem sterkir frambjóðendur, ólíkt því sem að gerast þetta hjá Reform það að sko það þeir reyna nú alltaf að bjarga sko, en það eru sko menn hafi verið sko menn eru konir í frambóðstundu fyrir Reform og þá kemur í ljós að þeir eru með sko nasista altarinn niður í kjallarann hjá sér, sko. Það eru svona fólk kemst í gegn. Og fara alls bara hristir hausinn og segist ekkit komast yfir það að meta hverjir í frambóði og mjög skrítin svörin hjá honum í síðustu kosningum. Það sem að hann lét eins og það væri eiginlega ómúlegt fyrir flokka að hafa einhvern kontról á því hverju að bjóða sér fram svo var það svolítið skrítið. En ég held að það var vanda... Ef þú ræður ekki við það, þá kannski ræður ekki við að stýra ríkinu. Nei. En það það sem gæti hugsanlega bjargað íhaldsflokknum að hægra megin það að sko það komin ákveðin reynsla og gæti aukist það að þeir náðu yfir í sveitarstjórnarkosningu fyrir ári síðan. Það kosið á hverju ári í Bretlandi, bara hluti af sveitarstjórnum og þeir náðu meiri hluta í nokkrum svona sýslukostningum. Og það er verilega komið í ljós að þetta algjörlega sko, fólk sem hefur ekkert vit á stjórnsýslu. Þá er það að tala umbótaflokkin. Þá er það að tala umbótaflokkin, Reform. Þannig að, og meira að segja það eru sko klopningar, það er sko, þú ert bara komið með klopningana svona eins og var stundum talað í grænungi með Þýskalandi, þú ert með funkis og realistana, sko. Það realistarnir eru bara allt í uppgöt að það er ekki þetta stjórna sýslunum og þessum sveitafélögum sem þeir komast yfir með því bara veifa einhverjum fánum eða hengja þá á ljósastaura og segja við ætlum að berjast gegn útlendingum. En sko síðan ertu með funki sem að vilja ekkert, til dæmis má ekki hækka skatta en þeir eru í meirihluta og ef þeir ætla að halda upp í þjónustu þá verða þeir annarkvæmt að hækka skatta eða skera niður þjónustu. Þannig að hellingur af þeirri sveitarstjórnarmönnum sem við getum kallað svona reis, þeir uppgötuðu það að ef þeir ætla að reyna, þeir gátu ekki verið bæði, verið inn í flokknum og reynda að reka sveitarfélag. Þannig að þú ert komið með nýja flokksmynd sem eru eiginlega klopningur út í, það er fólk sem að reyna að reka þessi sveitafélög og ég held að þetta gæti komið til lengda, sérstaklega ef það fjölgar núna í vor sem er ekki ólíklegt, þeim sveitafélögum sem eru undir stjórn Reform, að þá svona flettist og meira ofan af þeim að þetta er ekki, þú rekur ekki sveitafélag á slagurum. En er þetta raunverulegt eða er þetta umræðan? Við þekkjum það svolítið á Íslandi að svona er svolítið talað flokk fólksins, að þar sé bara fólk inni sem að á bara ekkert erindi upp á dekk eins og hrókakíkirnir í Valhöll myndu orða það. Og við heyrum þetta svolítið svona í umfjöllum fjölmiðla. En er þetta, þessum út að lýsa, er þetta raunverulegt eða er þetta svona svo meðferð sem að kjörnir fulltrúar umbótaflokksins fá svolítið svona sjálfkrafa því að þetta er veikleiki flokksins, hann er nýr og hann er þanist út og þannig er fólk af ýmsum ástæðum hann inni og kannski, þú veist, ef þú ert kosin þá er ekki alveg svona leiðsögn, þú veist, tekið eins og hér bara, ef þú ert kosin sko fyrir sjálfstæðarflokkin í Garðabæ þá veist alveg hvað það var að gera. Já, þeir eru ekki hent út í djúpulaugina. Nei, en ef þú ert kosin fyrir flokk fólksins þá þarf það eiginlega að semja þetta svona jafn óðum. Það er svolítið til í því að það er svona það eru Reform er svona förðuleg blanda af þetta er svona eins og makarhreyfingin í raun og veru, þetta er anti-elitismi elitunar. Upp til hópa. Þannig að þetta eru alls konar furðufuglar
sem að draga stað þessu, sérstaklega vegna útþenslunar. En líka innan úr íhaldsflokknum sem bara elituflokkur. Já, og vestu fyrir það sama með miðflokkin hérna, en að ganga menn bara úr sjálfstæðarflokknum vilja vekk yfir í miðflokkin. Já. Og þannig að þá erfitt að sjá fyrir sér, er þetta anti-elituflokkur eða? Já, nei, en það það ekki, vegna þess að það klárlega að bæðir í form makarheifingin það að þetta eru elítur sem að halda utanum þetta, en kannski ekki sömu elíturnar og til dæmis íhaldsflokknum eða sjálfstæðarflokknum sem maður sé að bera þá saman, sem mjög eðlilegt, og hins vegar miðflokkin og reform og sjálfstæðarflokkin og íhaldsflokkin. Það hluti til getur verið ákveðni fordómar það að þetta fólk eigi ekkert heim upp á dekki, þetta er svona elítu fyrirlitning á fólki sem að þeir eru bara skilgreina eigi ekki upp á dekk, og þess vegna þeir tóku af okkur þetta sveitafélag, oftast en ekki var þetta kom fyrir þau tóku af verkamannaflokknum, en oft tóku þeir yfir á íhaldsflokknum, eins og Kent til dæmis sýsluna, og það var bara hent út í djúpulaugina og látum það sanna hversu mikið fíbl þeir eru. Þannig að það hluta vandamálinu sem þeir eru að reka sig á, held ég, hjá Reform, en það breytir því ekki að við erum með, þó að við séum með, að við erum ennþá með að þessi flokkur Reform, hann laðar að sér miklu hærra hlutfall af ef maður orðaða pent, furðufuglum, heldur en kannski margir aðri flokkar. Það eru svona breiðari, víðari dyrnar sem í flokkinu. Það ekki hort mikið í það hvaðan það kemur. Og svo náttúrulega laðar þetta að sér bara rasista og fleiri. Þetta náttúrulega að sumileyti þetta flokkur sem að byggir á einhverju þeirri arfleið sem er svolítið sterk í Bretlandi og nær marga árátu í áttur tíman. Og þessi arfleið mjög mikilvæg. Hún var alltaf hún var mjög sterk sögulega í íhaldsflokknum, en svona íhaldsflokkurinn var svona þróaðist og fór að verða til dæmis rasismi og homofóbí og svoleiðis, og þetta var svona ítt frá, og kynslóðin sem kom inn með honum David Cameron, hún breytti íhaldsflokknum yfir í svona frekar frjálslita flokk félagslega. Og frambjóðendur voru frekar konur og fólk sem er ætta frá Indlandi eða Afríku. Enda sjáum við það að formaður flokksins núna í dag svört, og seinast í forsætisráðherra var af indversku bergi brotin. Sem er eiginlega óhugsandi að gerist í verkamannaflokknum. Þetta er náttúrulega svolítið merkilt, en það er alltaf svona little Englandismi innan íhaldsflokksins. Það að segja að það er þessi hræðsla við að það sé verið að skemma menningun okkar. Og þetta getur fundið mjög sterkt hjá fólki íhaldsflokki sem er kannski af öðrum minnihlutahópum, svart eða indversku, sérstaklega fólk af indversku bergi brotin, hindúsku bakgrunn er mjög... Það fólk getur verið mjög ansnúið innflytjendum og hælisleitendum og eins og sagt út allan heim. Og þetta meðan að rasismin hjá Reform miklu meira svona in your face, nema þeir eru reyndar með, passa sig alltaf að vera þeir eru með einn mjög áberandi talsmann sem af indversku bergi brotin, sem ég man ekki eins og hvað hann heitir núna, en þannig þeir eru með einhver svona tákranamenn alltaf í kringum sig, en til að sýna að þeir séu ekki rasista. En svo má sjá oft hjá Donald Trump að það einn svartur maður í hópnum sem á bakviðan þegar hann heldur rauður. Nákvæmlega. En yfirleitt aldrei nema einn. Þannig að það verða átök í sveitarstjórnarkosningunum, en við stöðuna þá nú ólíklegt að verði kosið í Bretlandi til þings. Verkamannaflokkurinn hefur það í hendi sér, hvernig það verið gert. Og hans staða svo slæm að það væri eiginlega ómögulegt, og það ekkert í pólitíkinni sem bendi til þess að verkamannaflokkur sé þeirri stöð og hann getur aukið fylgi sitt í kosningabaráttunni, svipa á til dæmis Mette Frederiksen metur að hún geti út af Grænlandsmálinu og andstöðunni við Trump. Það ekkert slíkt í gangi raunverulega í breskri pólitík sem að... Það mjög ólíklegt. Það eina sem ég gæti
hugsanlega séð það virðist verið að samt komið ákveðnum þannmörkum hjá Reform. En ef að Reform verður sterkari og sterkari sérstaklega og eru komnir í þá stöðu að allt bendi til þess að þeir vinna næstu þingkosningar, að ef eitthvað svona vinstra megin við miðju fólk kemst til valda í verkamannaflokknum eftir að Starmer hrökklast frá, þeir myndu síðan taka þá ákvörðun að fara í því anti-Reform bandalag með græningum og hugsanlega Your Party, það sem við kallar hræðslubandalag og stofna kosningar í kvelli og segja við þurfum nýtt umboð. Það er eina leikriti sem ég það er enga líkur á því að umbótaflokkurinn fái meira heldur kannski bara 28% segja það. Einmitt. En ef að allir hinir eru tvístraðir þá geti það leitt til þess að þeir fái meirihluta á þingi og Nigel Farage verði forsætisráðherra þótt að sé með minna en 1/3 fylgis á baku sig. Þannig að svona hræðslubandalag væri raunverulega það að koma í veg fyrir það að nákvæmlega. Stundum hefur þetta virkað í sögunni, þetta hefur virkað gagnvart þjóðfylkingunni í Frakklandi, kannski gagnvart valkosti fyrir Þýskaland, en það er svona dæmi þetta, tímabili virkaði þetta í Hollandi og kannski þetta að byrja að virka aftur þar eftir að brast raunverulega, einhver leiti virkaði þetta í Austurríki á tímabili, en það er spurning hvar í þessum þroska eða þróun Bretland er statt. Ég held að þetta sé í ákveðnuleiti í limbo, þess vegna held ég að það sé líklega rétt hjá þér. Hægri klíkan sem í kringum Starmer í verkamannaflokknum, hún er búin að hreinsa svo mikið út að það er líklega að það gæti verið kosin einhver svona eins og Andy Burnham sem er vinstramein í flokknum. En það er ákveðin hætt að það að hann verði kosin og síðan verði allt liði í kringum hann svona Mandelson-týpur allir að passa. Já, það er mun líklegra. Þess vegna kæmi mér ekki óvart að stjórnin myndi eftir að, ég held að Starmer lifir ekki af kjörtímabili en það getur vel verið að verkamannaflokkurinn myndi hakta fram til 2029 sem þau þurfu ekki að búa kosningar fyrir 5 ára fresti þó þeir oft geri það á 4 ára fresti. Þannig að þá verður að líklegt að þeir senki ákvörðunni þangað til að þeir sjá eitthvað ljós enda gangana og það er ekki að sjá það núna. Nei. Og þetta að búa til svona kosningabandalag, svona hræðslubandalag til þess að koma í veg fyrir valdatöku umbótaflokksins er enn sem komið er ólíklegt. Enn sem komið er ólíklegt. Sérstaklega það er alveg gífulegt hatur á milli það sem maður myndi kalla vinstrimenn með stóru vaffi og svona þessa Starmer eða klíkunir kringum Starmer. Ástæðin er einfaldlega svo að ofsóknir þessara Starmer klíku eða þeirra sem eru í kringum hann. Starmer var línudansari þegar Corbyn var formaður. Hann var eiginlega báðum megin. Það voru svo mikla hreinsanir í verkamannaflokknum og framkoman gagnvart fólki sem hafði verið eins og það að fyrrverandi formaður flokksins er rekin úr honum. Fyrsti svarta konan sem var kosin á þing í Bretlandi er rekin úr flokknum ekki bara á tilbúnum sökum að það var bara að vita vegna sem þau voru til vinstri í flokknum. Þess vegna skapar þetta samikla úlfúð á milli þessara vinstrimanna með stóru vaffi og þessara klikk og það er volið erfitt að sjá að það er grófum heilt. Eitt sem hefur verið sagt sem vegna þess að við vorum aðeins að tala hvort að umbótaflokkurinn geti skilað kosningasigri þegar þeir þurfa að stilla upp. Einhverju sinni las ég einhvers staðar eða heyri að hugmynd Farage væri raunverulega að sameina umbótaflokkinn inn í íhaldsflokkinn. Að staða við íhaldsflokksins væri svo slæm að þeir sæju raunverulega þannig eina kost að sameinast umbótaflokknum og hann myndi ganga þar inn sem formaður og það veri eina leiðin til þess að hann gæti orðið forsætisráðherra af því að leiðin að umbótaflokkurinn myndi bæði landa kosningasigrinum einn og óstuttur eru bara ekki nógu góður og þar fyrir utan að þá kæmur ekki inn með meirihluta og það myndi enginn geta
búið til einhverja samsteypustjórn með honum, miklu líklega að hún verið búin til annars þar. Já. Og það vísa til þess að þetta söguþráður sem þekktur frá Kanada, þar sem þetta var gert, þar sem svona var búin til svona róttakari flokkur sem var síðan saminast aftur inn í, þetta hann ekki frjálslynduflokkurinn þar. Þessi saga sem ég að rifja núna með meikumætti, hún enn á lífi að þetta geti gerst? Ég held sko Farage sem mjög klár pólitíkus, hann hefur búin að sko að því að menn gleyma því ofta að Farage búin að vera í pólitík síðan í 30 ár en að því að hann var alltaf á jaðrinum og þetta var, og einbeitti sér að einbeitti sér í upphafi að því að koma Bretlandi úr Evrópusambandinu að þá hann búin að læra sko marga pólitíska klæki og þess vegna held ég sko hans hugmynd sé nákvæmlega eins og varst að segja, það að segja að hann náði það sterkur að hann geti tekið ákveðið kompetens og peninga og infrastruktúr út úr íhaldsflokknum en hann og hans fólk stjórni. Ég held að þetta sé en það planið. Og þú þarft hinni þurfa þá að samþykja það. Já, en það er spurningin sko, hvað hann byrjar á því að pilla svona sko, svona Borisa klíku úr flokknum en það þarf svolítið mikið til þess að svona fá þess að sko gömlu svona Patricia elítu sko sem að Eton gengi sem að vilja ekki vera í flokki svona, með svona riffraffi. Þetta er svo mikið riffraff. Þetta er ekki þetta fólk kansi ekki. Það notar ekki réttu hnífapörinn og eitthvað svoleiðis. Þannig að það er svolítið mikið til þess að það gerist. En sumuleyti hefur íhaldsflokkurinn einhverleiti gengið í gegnum svona breytingu á Boris-tímanum. Þar sem hann var einmitt svona hann var náttúrulega náði að verða borgarstjóri í London en hann var samt svona jaðarmaður að mörgu leyti en þannig að einhver leyti tekur íhaldsflokkurinn þetta skrefa hálfu leyti. Við þekkjum svona önnur svona dæmi að hvernig Trump eiginlega yfirtekur repúblikanaflokkin. Eitthvað svipað að gerast í Argentínu og svipað gerðist eiginlega í Brasilíu þar sem að Bolsonaro var einmitt svona Bolsonaro að verða forsetið af engu dottið í hug af því hann var svona skringilegur maður einhverjum svona sérdeildi í pólitíkinni en þegar eftir að hann nær að verða kosinn að þá hann eiginlega hægri hreyfingin í Brasilíu og það sama gerðist í Síle í Síle þar sem að hefðbundna hægrið var bara gleypt af sko svona Trumpista þar. Og sömuleyti gætu við sagt að þetta hafa stórleiti gerst á Ítalíu og sé við það að gerast í Fraklandi. Þannig að þetta er nú ekki svo fráleitt. Nei, þetta er alveg hægt. En það er líka sko modus operandi hjá þessum populísku hægri flokkum það að sko ímyndin sem þeir hafa fer allavega orðum það, hún fer gífurlega í taugarnar á þessum svona virðulega setti, sko íhaldssetti en sögulega og þetta virðist vera að gerast núna í hægri hreyfingum og þetta gerðist fyrir 100 árum síðan líka það að ef að fjármála elíturnar sérstaklega og svona Patricia elíturnar sem að telja sig vera fædda til að stjórna þeir eiga stjórna landinu réttbornir til þess að stjórna landinu að ef að þeir óttast að þessi vera að taka þeim sko ef að andstaðan við til dæmis kapitaliska skipulag og nýfrjálsíkjuna ef þeir óttast að hún sé orðin hvað út í böndunum að þá hefur sagan sýnt að þeir eru tilbúin að gera díl við populíska hægristafra og fasista hreyfingar. Þetta dæmi er náttúrulega í Þýskalandi 1933 sem maður má vist ekki að vísa til en svo margt í okkar samtíma sem að vísar eiginlega beint þangað. Nákvæmlega. Og það gerist á Ítalíu líka 10 árum fyrr. Nákvæmlega það sama. Já. Og það sem að einmitt svona stjórnmálastefna að hún vefur svona upp á sig. Og þess vegna þetta vel mögulegt. En sko alltaf halda þessar elítur að það geti stjórna riffraffinu.
og sögulega hefur það verið öfugt allavega. Já. Riffraffið tekur yfir. Já, það sem þeir kalla riffraffið. Já, en ég meina auðvaldið hafði það ágætt í Þýskalandi næstins. Þetta spurningin, þess vegna er það að, en það horfum við á það í dag og að stundum hvaðan kom peningarnir? Follow the money, svo maður sletti ensku. Reform farið að fá ótrúlega mikið af peningum. Það bendi til þess að sko ríka fólki í Bretlandi, miljardamæringarnir, að þeir séu farin að dæla meir og meiri peningum. Þetta voru þróanir sem við sáum í Bandaríkjunum, núna með Trump. Þetta eru þróanir sem við séð í öðrum löndum og þetta var nákvæmlega þróanir sem gerast á Ítalíu og Þýskalandi fyrir 100 árum. Herðu, Guðmundur, gaman að fá þig hingað í heimsókninni til föðurlandsins að ræða breskt stjórnmál. Herðu, en við ætlum að snúa okkur að öðru við rauðaborði. Við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hún er komin til mín, hún Sigríður Ingibjörg Ingadóttir, hún er nýr framkvæmdastjóri BSRB. Vertu velkomin. Takk fyrir. Kjaramálin eru náttúrulega töluvert í deiglunni núna. Margir hafa áhyggjur af því að forsendur kjarasamninga bresti. Við ætlum að ræða málin kannski vítt og breytt, en fyrst ætla ég að biðja þig að bara svona að upplýsa mig um það hvaða hópar eru stærstir í BSRB. Sko, BSRB er stærstu heildarsamtök opinberra starfsmanna og þetta eru 25.000 manns í 19 stéttarfélögum og það eru til dæmis mjög mikið að starfsfólki sveitarfélagana, bæði sko sem að starfar stuðningsfulltrúar inn í skólum, leikskólastarfsmenn, minna í Reykjavík en mjög mikið í öðrum sveitarfélögum. Það eru lögreglur, tollverðir, sjúkraliðar, flugumferðarstjórar, það er svona breiður hópur og svo er mikið af ríkistarfsmönnum, eins og ég sagði tollverðir, löggur, fangaverðir, sjúkraliðar. Við erum eitt af stærstu stéttarfélögunum inn á Landspítala, mjög mikið af fólki í Sameiki og sjúkraliðafélaginu sem að starfa þar. Þannig að þetta er svona íþróttamannvirki í sveitarfélögunum, sundlaugar, þetta er BSRB fólk og við álitum svo á, þetta er ómissandi fólk sem heldur samfélaginu gangandi. Og þarna inni eru líka gömul, sko eins og Ísavia, við semjum við, eða félögin okkar semja við þau, þetta eru opinberu hlutafélögin, þar eru líka samningar að þetta er langmest fólk sem vinnur hjá sveitafélögunum og ríkinu í störf og líka inn á hjúkrunarheimilum. Þetta eru svona þessi störf sem að gera okkur hinum kleift að lifa þægilegu lífi. Og í rauninni eins og mér heyrist að vera að lýsa þessu skalinn allt frá fólki á gólfinu með skóflu í höndum og upp í mjög mikla ábyrgð. Já, ég meina það er sko, og ég meina flesta þessum störfum eru ábyrgðastörf, þú veist, þetta er þú veist, hvað er klórstíið í sundlauginni, það geta gerst hættulegi hluti þar, þegar þú ert að sinna litlum börnum, annarkvort í skóla eða leikskóla. Meina, þetta eru mikil ábyrgðastörf og við sem samfélag kemumst eiginlega ekki af meira. Nei. Og þú hefur brunnið svolítið fyrir þessum málaflokki, er það ekki? Það maður skoða svona þingferilðinn og já, feril innan ráðuneyta, núna búin að vera þarna nokkurt skeið, þá jöfnuður er þér ávallt hugstæður, ekki satt? Jú,
Og mér langar bara að segja, sko, það var þannig að ég var í pólitík einu sinni, nú ég í verkalýðspólitík, en ég byrjaði ung stúlk í kvennalistanum, svo flysti ég til Svíþjóðar og er feministi og var feministi og þá kynnist ég sænsku samfélagi áður en að svona hægri öflin náða að rífa það niður. Þetta undir lok 20. aldar og ég heillaðist af þessu samfélagi, jöfnuðar og lýðræðis og varð jafnaðarmaður í Svíþjóð. Ég hef stundu sagt það í gríni að það var kallremban Göran Persson sem þá var forsætisráðherra Svía sósíaldemókrati sem gerði mig að krata. Og þannig að þegar ég kem heim þá sko kvennalistin hluti af honum runnin inn í samfylkinguna og það var bara eðlilegt skref fyrir mig. En síðan var ég svo heppin að eftir nám þá fer ég að vinna hjá Alþýðusamband Íslands og þá eiginlega vígist ég inn í verkalýðshreyfinguna fyrir rúmum 20 árum og hef verið tengd henni síðan. Og náttúrulega að því það er kannski margir sem hafa ekki starfað innan hreyfingar en að gera sér ekki grein fyrir hvað hún er stór og sterk og hvað hún getur haft mikil áhrif og hefur mótandi áhrif á ýmis þau málefni sem skipta bara kjör launafólks rosalega miklu máli. Myndirðu skilgreina þessi vinstrimannesku? Já, það myndi ég hygglust gera. Já. Og það sem er gott og hressandi er að þú gerir það óhrætt því að manni fundist eins og það sé orðið hálfgert tabu að vera til vinstri hérna. Er þetta ekki sammála því að heimurinn og Ísland þar á meðal hefur færst til hægri? Jú, maður finnur náttúrulega sko mjög einkennilega hægri sveiflu og svona þú veist, eitthvað skonar þjóðernis sko það er þjóðernis forræðishyggja í bland við skelfilega nýfrjálshyggju. og þannig að hún er ekki dauð að þínum að leifar nýfrjálshyggjunar. Nei, hún er bara ekki dauð sko. Við heldum einhvern veginn í kringum efnahagsrunnið sem að náttúrulega hafði áhrif á allan heim vestranna heim að það myndi nú svona heldur betur grafa undan henni en ég meina við sáum bara í síðustu viku viðskiptaráð telja að við ættum að engavæða heilsugæsluna því það væri miklu betra. Þannig að og þetta, ég meina þetta er bara eitt dæmi, ég meina það er þessi hugmynd og í staðin fyrir að standa það sem að sko býr til, þú veist, hvað skiptir máli í samfélagi? Það er að allir hafi sko nóg til að halda, þú veist, að þú hafir það sem þú þarf til að hafa mannlega reisn, að við tökum ábyrgð á hvort öðru, þannig að það sé félagsleg samheldni og við séum samfélag og það sé náttúrulega sko grundvallar mannréttindi virt en til þess eigum við mikilvæga stofnanir og stofnanir sem við treystum okkur á og hafa samfélagslegt gildi en er ekki reknar í hagnaðarskyni og mér finnst ótrúlega sko þú ert líka sko komin með kynslóðir sem að hafa ekki alist upp í þessum hugsunarhætti, skilja kannski ekki verðið í því að þess að hefur og við sem gerum það höfum kannski ekki verið nógu duglega við að ræða það. Nei. Svo er það líka hvernig búið er að okkur húsnæðislega, það er náttúrulega áhyggju efni hvað þar virðist vera á leiðin núna mikil efnahagsleg stéttaskipting þá er ég að vísa til þessara forgjafar að ég held bara eitt áhugaverðasta sem ég hef heyrt á þessu ári sé viðtal sem ég tók við fasteignasala sem að staðhæfði hér í öllum tilvikum sem hann hafði selt húsnæði til ungs fólks á síðasta ári hefði verið nokkuð stórtækan stuðning að ræða af hálfu foreldra eða náinna ættingja. Sko ég get ekki alhaft þetta en það er ekki langt síðan ég sá kynningu frá fjármálaráðuneytinu á svona einhverju húsnæðisfundi sem að þáverandi félagsmálaráðherra Inga Sæland hélt að þá sýndi sig bara sko að hvað það hefur aukist gríðarlega og foreldrar hjálpi börnum sínum að kaupa húsnæði og þá erum við komin að því það skiptir hverra manna ertu, það hefur veruleg áhrif. Það er bara grundvallar, hvað segir maður, það er breytan sem ræður því hver staða þín verður á húsnæðismarkaði. Þannig hefur það alltaf verið á Íslandi, það hefur náttúrulega búið við stéttskiptingu, en þetta er miklu, miklu verra. Þetta er nefnilega miklu, miklu verra. Af því að við erum komið með svo hátt húsnæðisverð, þetta er sko, og þetta er bara samfélag sem að ég held að sé í raun ekki margir sem myndu samþykja að þetta væri eftirsóknarvert eða gott samfélag og þetta leiðir ekki af sér neitt gott.
Því fólki þeir sem ekki hafa eru með nákvæmlega sömu væntingar almennilegt líf eins og þeir sem hafa. Þú veist, og ég held að það sé líka hættan í þessu, þegar þið finnst bara allt í lagi að láta ákveðna hópa verða á eftir. Þú veist, í fyrsta lagi það rangt af því það ekki gott samfélag, en í öðru lagi það hættulegt. Þú veist, þú ýkir allt sem vont í samfélaginu með þessu fyrirkomulagi. Já, það bara þannig. Sko, þá að kjaramálunum. Verkalýðshreyfingin stendur á tímamótum, segir þú. Já. Og þú segir það vegið að réttindum launafólks, hvort sem á opinberum vinnumarkaði eða almennum. Til hvers ertu að vísa? Sko, ég að vísa í 2 mál sérstaklega. Annars vega, og það sem sagt mál sem varða, þetta svolítið, það annars vegar einhliða ákvörðun stjórnvalda að skerða réttin til atvinnuleysistrygginga sem sko grundvallar réttur launafólks og þetta varðar náttúrulega bæði almenn og opinbera markaðin og svo það áminningaskyldan sem á að afnema á opinberum vinnumarkaði og það nákvæmlega sama aðferðafræði, það gert án alls samráðs við þau stéttarfélög sem það launafólk sem í þessum stéttarfélögum og þá að taka áminningaskilduna af, það hefur enginn haft samtöl við okkur varðandi þetta. Þetta bara ákveðið einhliða og þetta kemur að sko við erum með svona vinnumarkasmódel sem norrænt, við getum sagt, en ef við tökum svona og öll vinnumarkaðir alla Norðurlandana hafa sína sérstöðu og sín einkenni. En það svona ákveðni sameiginlegir þættir og það náið samráð aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda. Og það felst ekki í því að funda saman og segja, já, við vorum nú, það felst í mjög markvissri vinnu. Það til dæmis breytingar sem gerðar eru í lífeyriskerfinu eða í húsnæðismálum eða sko þessum svona allskins málum sem ekki beint kjaramál en hafa gríðarlega áhrif, eru kjaramál en ekki sko svona verið frá degi til dags að horfa á sem kjaramál. Svo ertu með sko málefni svo veikindarétt, orlofsrétt, bara vinnuvernd, fjöldan allan að þessum þáttum. Það hefð fyrir því á Íslandi að það eru, ef þú ætlar að gera eitthvað breytingar, þú ætlar að bæta eitthvað eða þú ætlar að þú stórhuga og ætlar að bæta kerfið eða að þú þarft að gera breytingar á kerfinu því það ekki allt í lagi með það. Það einhver vandkvæði þarna sem þarf að lagfæra. Að þá ertu með nefnd og þá koma aðeila vinnumarkaðirinn saman. Þeir afla gagna. Þú ferð onni, þetta eru, það endar og fólk segir, það alltaf nefndir, en það hefur verið að búa til skýrslur. Fólk að koma með atvinnurekendur segja, þetta vont fyrir okkur af því þetta hefur svona áhrif. Launafólk segir, já, en það verður að passa upp á þetta. Svo einhver málamiðlun og svo eru breytingar gerðar á þeim grunni. Það kannski, oft hefur það verið þannig að aðeilar hafa verið stoltir og ánæðir saman en svo stundum það bara ok, það eru engin sérstaklega hammingjusamur en þetta við náðum að gera það sem þurft að gera og við getum öll sætt okkur við það og þetta höfum við gert í gegnum tíðina. Við höfum líka á síðari árum verið viljið til að formbinda þetta enn meira þannig að það þjóðhagsráð það sem eiga 10 fulltrúasæti, það eru aðeila vinnumarkaðarins og svo fulltrúar forystufólk ríkisstjórnarflokkana, þetta 10 manna ráð og þar svona fjallað mál sem varða kjaramál, svona efnahagsmál og slík mál sem varða þróun á vinnumarkaði. Og svo erum við með kjaratölfræði nefnd sem líka svona aðeila nefnd og þar erum við 2 ári að gefa út skýrslur stöðu efnahagsmála og þróun launa innan kjarasamningstímabils og þetta var gert þess að aðeilar gætu, að því það byrjuði alltaf allir kjarasamningar á því að deila hver kjaraþróunin hefði verið og þetta var gert þess að búa til meira svona, nú skulum við sameiginlega vera sammálum, já, við erum sammálum að þetta hafi verið þróunin, við höfum það þó
og í upphafi. Þannig að sko í þessu langa máli mínu, Björn, ég að segja að íslensku vinnumarkaður skipulagður, þú veist það, og samstarfi við stjórnvöld hefur verið skipulagt, þú veist, það bara ákveðnar venjur og hefðir, við eigum líka lögbundi sæti í til dæmis atvinnuleysistryggingasjóði og stjórn vinnumálastofnunar og stjórn vinnueftirlits ríkisins og fleiri svona, en þetta hið norræna vinnumarkasmódel. Það sem fulltrúar launafólks og fulltrúar atvinnurekenda hafa áhrif á þróun mála. Kemur það þér óvart að stytting atvinnubóta tímabilsins komi úr ranni flokks fólksins? Já, það gerir það og ég þetta svo erfitt að nota svona sterk, en þetta reiðarslag fyrir verkalýðshreyfinguna. Ég finn að við bara eiginlega trúðum þess ekki og bara dæmi þar að við erum með atvinnuleysistryggingar. Hvað þetta aftur mikil stytting? Það á að stytta, það var 30 mánuðir eða atvinnuleysistryggingatímabilið, það á að stytta það niður í 18 mánuði, sérst heilt ár. Og það var 3 ár. Og svo hefur það verið lengt í mjög erfiðu árferði og eitthvað svona, en það sem sko, það hefði verið nefnt að störfum og þar var búið að vera vesenast og gera og það svona, og svo var komið niðurstaða og það voru sammála að það væri hægt að stytta þetta niður í 24 mánuði, en þá þurfti að koma á móti mjög massívar vinnumarkaðsaðgerðir. Þetta frumvarp var ekki notað, heldur kom bara ráðherra einhliða og þetta ekki hennar tíð þessara ríkisstjórnar sem var verið að vinna í þessu frumvarpi. Svo bara komið með tillögu sem ekki í anda þess sem þó hafi verið unnið í samráði. Þannig að þetta algjört brot á því prinsippi að þú vinnur með hagsmuna aðeilanum að því að finna lausn sem farsæl. Og hverjir eru hagsmuni verkalýðshreyfingarinnar? Hagsmuni verkalýðshreyfingarinnar eru að kjör og afkomu öryggi launafólks sé tryggt. Við erum að vinna almanna hagsmunum. Og að stjórnvöld allir síðan að horfa framhjá allir þeirri þekking og innsýn sem við höfum óþolandi. Og gefur þú lítið fyrir þau ummæli að þessar breytingar hjálpi fólki að ná fótfestu aftur, það verði virkari aðstoð við að hjálpa fólki út á launamarkaðin og fyrir hvert misseri sem þú sért á bótum og sért á natinu þá hrakið svo andlega og félagslega að líkur á örorku aukist og allt þetta. Ég gef mjög lítið fyrir þetta og ég held sko að vera atvinnulausi mikið áfall, sérstaklega þegar það til lengri tíma. Ég held að það bara, almennt það bara erfitt að verða atvinnulaus og því fylgja miklar áhyggjur og þeim lengra þeim verra. En í dag það hlutverk vinnumálastofnunar að aðstoða fólk sem án atvinnu við að finna atvinnu eða auka færni sína til þess að geta fundið atvinnu. Hvort sem til skamms eða langstíma. Hvort sem til skamms eða langstíma, þetta beilinni hlutverk stofnunarinnar og að fara að halda því fram að þú þurfur að stytta atvinnuleysistryggingatímabilið til þess að gera stofnuninni kleift að sinna þessu hlutverki sínu, það náttúrulega bara uppgjöf og í staðin fyrir að segja, heyrðu, við höfum hér ekki verið að standa okkur nú og vel, nú þurfum við að efla stofnunina sem hefði verið eðlilegt fyrsta skref. En til þess að segja, atvinnuleysi líka tengt hagsveiflunni og langtíma atvinnuleysi núna aukast, þannig að við höfum áhyggjur og þá lendir í því að annarkvort fólk að detta út af atvinnuleysisbótum, einhverjir eiga rétt hjá sveitafélagunum að því að það mjög erfitt að fá fjárhagsaðstoð því þú þarft að vera svo verulega illa statur og aðri lenda bara í fátæktara gildru og það líka í þessu svo hefur verið og það líka verið að stytta ávinnslutíman þannig að núna það þannig að ef þú ert 3 mánuði í íslenskum vinnumarkaði þá færðu rétt til atvinnuleysisbóta ekki fullan, þú fær fjórðungsrétt og hann fullur á ári þegar þú búin að vera ár. Þú ert að vera ár. Nú verið að taka, þú færð engin réttindi fyrir en þú ert búin að vera í ár.
og þetta, og svo talað að útlendingar séu svo mikið atvinnulausir, eins og útlendingar sko nenni síður að vinna en Íslendingar. Það líka mikið talað að útlendingar þeir bara fljúi hérna á lágfargjöldum á milli Íslands og þeirra heimalands á bótunum. Þetta bara kjaftaði? Já, og sko það getur vel verið að það finnist eitthvað dæmuslíkt en megin þorri þessa fólks sem hér út, sem sagt, erlendir ríkisborgarar og atvinnuleysistryggingum fólk sem hefur komið hingað til þess að vinna og vinnur í sveiflukendum atvinnugreinum. Það atvinnugreinar þar sem mest innflutta vinnuafli eru ferðaþjónustan og byggingariðnaðurinn. Og svo fyrirtækin í þessum greinum hafa reitt sig á það opinbert tryggingakerfi sem tryggir afkomu fólksins þegar að það minnkar vinnan. Og svo þannig að það fer líka mjög fyrir brjóstuð á okkur að það sé svo þessi einhver hópur, það eru eðlilegar, eða sko það eru ástæðu fyrir því að þessi hópur fjölmennari inn á atvinnuleysistryggingaskrá núna og það hefur ekkert með viljandi vinnu að gera, heldur eðli þeirra atvinnugreina sem þau starfa í. Og það sko, þetta allt fólk sem í stéttarfélögum innan verkalýðshreyfingarinnar og það þetta mjög óskemmtilegt að það sé talað fólk með þessum hætti. Já, það mjög óskemmtilegt að heyra fólk jafnvel tala niður atvinnuleysi núna sem vandamál í ljósi þess að þetta séu aðalega útlendingar. Já, það mjög alvarlegt og maður hugsar það sko, þetta fólk sem hefur ekki einu sinni kosningarétt, þannig að þú getur sko rýrt réttindi þeirra og það getur ekki einu sinni refsaðir í kosningum. En þetta fólk sem kemur hér til að vinna og leggja í hagkerfið og stuðlað uppgangi atvinnugreina eins og ferðaþjónustu. En af því að þú takfræðingur, var þetta ekki bara brjálæði hvernig við hömlulaust leifðum ferðaþjónustunni að taka þetta risavaxna skrefa bara bólna út og án inngildingar, án eiginlega nokkurs. Við bara einhvern veginn leifðum þess að gerast og einblíndum bara á jákvæðu hliðarnar. Já, ég held að það séu svona flestir sammála það að það ekki gott að atvinnugrein vaxi svona hratt og það sko og það hefur fólksfjölgun umfram einhverja svona mikil fólksfjölgun reynir náttúrulega á innviði en þá eru það sko stjórnvöld sem þurfa að taka ábyrgðina, þú getur ekki sett það á fólki sem að hinga fluttist. Nei, alls ekki. Það en þannig að þetta atvinnuleysis tryggingasjóður sko 70 ára á þessu ári, hann niðurstaða og mikill, það ASI, það til heil bók sögu atvinnuleysistryggingasjóðs og af því að þetta sko þetta náttúrulega svo mikið grundvallarmál að ef þú hefur ekki atvinnu að þú sért með tryggingar sem að tryggja þig framfærslu. Þetta ekki framfærsla sem að neitt myndi óska sér eftir, þetta eru lágar fjárhæðir en þetta þó þannig að þú kemst í gegnum tímabil án atvinnu og ég held að sko það að fara að gera breytingar og skerðingar í þessu kerfi án samráðs við verkalýðshreyfinguna markar tímamót í mínum huga. Það sama má segja áminningaskylduna og það finnst mér sko þetta dregur úr starfsöryggi fólk sem starfar á opinbera vinnumarkaðnum og fólk, það líka sko á Norðurlöndunum miklu meiri sko ef þú það erfiðar að reka fólk á Norðurlöndunum á almennamarkanum. Hér hefur það verið miklu auðveldara. Við höfum ekki náð norræna módelinu með það að auka atvinnuöryggi þeirra sem starfa á almennum vinnumarkaði. Nú ég forvitin, þarf einhvers konar rökstuðning fyrir því að missa starfið á einkamarkaði á Norðurlöndunum? Já, og sko nú ég náttúrulega bara að lesa það sem mínir vinnuréttasérfræðingar að skrifa og svona og þekki svona örlítið, en það þarf rökstuðning. Það ekki, og nú ég komin út á svolítið hálabraut, en það sem sagt hér eru við ekki með þetta. Nei, heldur við ekki. en sko það meiri vernd. Já. Þar ytra. Já.
Og þess vegna líka styttra atvinnuleysistímabil þar. En hér verið að bera það saman í greinagerð með atvinnuleysistryggingafrumvarpinu. Það sé styttri réttur á Norðurlöndunum. En það bara ekki, þú getur aldrei borið saman bara einn þátt. En varðandi áminningaskilduna, það kom eins og þrum úr hauskúlalofti og án alls samráðs við okkur og áminningaskyldan var sett á 1954 til þess að tryggja betur starfsöryggi, starfsfólks og komið veg fyrir geðþótta ákvarðanir og svona, það náttúrulega valdamisvægi á milli starfsfólks og yfirmanna og þú ert að auka völd starfsmannsins með því að það sé ekki jafn auðvelt að reka hann. En ef þú lítur ekki þeim reglum sem gilda þá færðu áminningu og ef þú brýtur lög þá ertu rekin. Ég meina það er ekki eins og það sé ekki hægt að reka opinbera starfsmenn. En þú verður að gera það í samræmi við reglur. Já. Þetta þessi tvö efni sem þú ræðir, svona reynsla mín og innsæi, ef við getum talað innsæi, segir mér að ef ég myndi fara og taka spurningu dagsins og ég myndi ræða tilviljunarkennt við 100 Íslendinga, þá held ég að ég er ekkert endilega viss að það yrðu sömu svörin við þessum tveimur umræðefnum sem við erum að ræða, annars vegar styttingu atvinnubótatímabils og ákveði gerræði í þeim efnum sem þú verður að ræða og svo hitt stöðu opinberra starfsmanna. Ég tilfinningu fyrir því að mörg okkar upplifum að bilið á milli einkamarkaðar og opinberra markaðar eins hafi aukist að opinberi starfsmenn séu bæði með belti og axlabönd. Sagan sem sögð hún svolítið svo að í gamla daga hafi þegið aðeins minni laun sem opinberi starfsmaður heldur en fólk sem var að gegna sambærilegum stöðum eða ábyrgð á einkamarkaði en hafi fyrir vikið haft meiri réttindi, það snýra lífeyri og fleira, lengri frí, en núna held ég í huga margra að opinberi starfsmenn hafi bæði hærri laun. Þú þekkir þessar sögur, það sé verið að hausa við að fólk að verkfræðistofum og svona og kaupa til þessu opinbera sem veiki mannauð á einkamarkaði þar sem að hinn raunverulega verðmæti verði til, þú þekkir nú þessa umræðu að þau verði bara til hjá verkfræðingar hjá ríkinu skapa engin verðmæti. En mér finnst það svona forvitnilegt að varpa þess aðeins á borðið að ég geti trúið að væri einhver viðhorfsmunur gagnvart þessum tveimur efnum sem þú hefur verið að ræða og þá það spurningin ætla að sé eitthvað til í því að í huga margra að opinberi starfsmenn og við séum að nálgast þann punkt og okkur finnst kannski bara allt í lagi að vernd að verði aðeins minni í ljósi þess sem ég að nefna. Það er nefnilega því að þetta hefur verið lagt fram í samráðsgátt og svo hafa komið skýringar og það er markmiðin með þessari breytingar í óljós. Fyrst var þetta hagræðing af því þetta átt að spara svo mikið. Svo var þetta jafna réttind á milli markaða og nú þetta orðið að mannauðsmáli að þetta verði betra ef að fólk vendarlega finnur fyrir minna starfsöryggi. En ég alveg samanlega, ég held það auðvelt að segja já, allir þessir opinberu starfsmenn og það hlýtur að það er bara fínt að megi reka þetta fólk. Það er svo margt það að segja. Í fyrsta lagi, já, þér getur fundist það, þú hefur ekki sett þig inn í hvað allskins bakhliðar á þessu máli en ef það er hægt að ákveða að taka svona grundvallarréttindi og skerða þau einhliða, hvaða réttindi verða þá skert næst og hvenær kemur að réttindunum sem að skipta þig rosalegu máli? Ef orlofsrétturinn viltu láta stytta sumafríið þitt? Viltu láta stytta réttindi þín til veikinda? Það er svo auðvelt þegar það er eitthvað svona sem þú hefur óljósar hugmyndir megin þorri starfsfólks hins opinbera eru konur og sem starfa í menntakerfinu og heilbrigðiskerfinu. Helsti vandi heilbrigðiskerfisins er gríðarleg mannekla. Þannig að og þegar að tala þér launastig hjá hennu opinbera
þá sko enn launastigið hærra á almenna markanum, en það auðvitað hjá hinu opinbera mikið að háskólamenntuðum sérfræðingum inn í stofnunum, stjórnsýslustofnunum, allt heilbrigðiskerfið, menntakerfið, og það bara með menntun meiri menntun, meiri laun, þannig að jafnaði á ákveðnum sviðum innan hins opinbera hærra menntunastig. En það sem að það gleymist svolítið í þessari umræðu. Það náttúrulega búið að jafna lífeyrisréttindin með skerðingu á lífeyrisréttindum opinbera starfsmanna og verulegum umbótum á lífeyrisréttindum á almennamarkanum. En opinberi starfsmenn, þeir bera skyldur eins og yfirvinnu skyldu. Og þetta hefur reynt verulega á þegar að þú lendir í heimsfaraldri eða náttúruhamförum. Það líka ákveðin svona hlýðni og vamleysi skylda. Og svo þetta þagnarskylda sem svo sem við í fleiri störfum, það meiri takmörkun á verkfallsrétti og sumar stéttir eru alls ekki með verkfallsrétt eins og fangaverðir, lögreglur, tollverðir, þetta allt fólk sem hjá okkur. Þannig að það þarna líka verið að taka dæmi. Nú ætlum við að taka áminningaskyldan sé eini munurinn hvað varðar þú sért með réttindu umfram aðra en ekki skyldur umfram aðra. Þannig að þetta þarf alltaf að skoða í samhengi. Það svo vinsæl mýtan svona andlitslausa býrókratan sem situr og næða blýjanta og það hlýtur að vera besta mega bara rekan. En megnið og opinberum starfsmönnum eru að starfa innan heilbrigðiskerfisins og menntakerfisins og oft mjög erfiðar aðstæður. Ágætt að halda því til haga. Ég minntist áðan á forsendur kjarasamninga. Já. Hvernig er hugurðin gagnvart þessu ástandi sem við lifum núna? Á morgun ekkert ólíklegt að Seðlabankinn, þú sast nú einhvern tímann í stjórn Seðlabankans, hækki vexti 0,25%, segja margir sérfræðingar, sem náttúrulega algjörlega ömurlegt, og við erum með allt og mikla verðbólgu og verðbólgu sem meiri heldur en ráð var fyrirgert. Og þú varst að tala um atvinnuleysið sem alvarlegt. Þetta eru erfiðir, að mörguleyti erfiðir og snúnir tímar og sýnist raunverulega sem að forsendur kjarasamninga gætu verið í byrlandi hættu. Já, ég meina verðbólgumælingar svona gefa þetta kynna að við séum þessi ólíklegt að við náum þessu markmiði, að það svona dregur úr líkonum. Og það auðvitað þannig að ef að þær forsendur standa ekki, þá ekki sjálfkrafa samningarlausir, en þá hægt að segja upp samningum. Og þá geta aðeila sest niður áður og fundið út einhver leið sem að við getum farið til þess að viðhalda þessum samningum. En að því það auðvitað mikið virði líka í því að þú sért með, það hluti af þessu íslenska vinnumarkaðsmódeli, þó að það séu oft svona erjur á vinnumarkaði, en þú ert með megnið af vinnumarkaðnum í langtíma kjarasamningum og í þeim efnahagslega óstöðuleika sem við búum við á Íslandi, þá þó virði, það þó dempar þann óstöðuleika þessir löngu kjarasamningar sem eru svona víðtækir. En það áhyggjuefni hvernig verðbólga hefur ekki náðst niður, og nú erum við náttúrulega komið með þetta styrjaldar ástand fyrir botni með, eða inn í Íran. Við erum náttúrulega búin að vera með gasa í gangi lengi, en það hefði ekki áhrif á olíuverð. En þannig að það er svolítið erfitt að það ofan á alla þessa óvissu í tollamálum, gas, við erum með innrásin í Úkraínu sem auðvitað hafði mikil áhrif á orkumarkaði, svo erum við með þessa tollaóvissu, nú eru annað áfall fyrir orkumarkaði og en nú ætla ég að játa að ég hef auðvitað skoðað ég þróun efnahagsmála og svona, og það undirliggjandi verðbólga ef maður skoðar hvað það sem að drífa verðbólguna, það mjög breiður, það í mjög mörgum vöru eða flokkum, vöru og þjónustuflokkum.
og það gæti leitt til þess að Seðlabankinn hækkaði vextina en af því að það svo sko það sem að við erum að benda á þú veist það í matvöruverslun þar hefur hækka verulega við erum með alla þessa fákeppnismarkaði þar tækifæri til þess að hækka vöruverð þegar að verðbólga er svona mikil og verðvitund fólk slæfist en undirliggjandi þátturinn hjá okkur undanfærin ár hefur náttúrulega verið staðan í húsnæðismálum það húsnæðisliðurinn sem hefur verið stóra vandamáli og hann þarna áfram undirliggjandi þú veist, ég held þannig að og svo hefur náttúrulega verið þannig sko vaxtastigið eða sko hvað maður að segja aðhaldið þú veist, hefur fyrst og fremst bitnað á þeim sem að verst standa svo ertu með hópa sem að eiga gríðarlegar eignir og búa við mikla velsæld þetta hefur ekki haft neinn áhrif á þessa hópa þess vegna höfum við verið að hamra á því þú verður að fara í tekjuöflun þar sem þú ert að draga þar sem að þú ert að láta þá sem allar hafa mest á milli handana þar sem að þú ert að taka þar inn fé í ríkiskassan og draga úr neyslugetu. Er ég að lesa þér rétt að þér finnist að ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur ætti að hækka skatta á þá sem eru best stæðir hér? Tvímælalaust og það bæði, hefur komið skýrt fram hjá bæði ASI og BSRB að við teljum að það þurfi að því að við erum ríkissjóður ekkert illa stattur, hann náttúrulega rekið með halla en þetta engin alvarlegur halli og vextir ríkissjóð sem hlutfall af ríkisútgjöldum ekkert sérstaklega hátt en þetta ekki, þú viltu þetta ekki eyða of miklum fjármunum í því að borga vexti. Þú vilt nota þá í heilbrigðisþjónustu eða einhverja svona mikilvæga opinbera innviði. En það aðhaldsstig í ríkisfjármálum. Ég meina það var niðurskurða krafa á Landspítalanum sem hefur verið fjársveltur árum saman og við erum einfaldlega að benda á það. Staðan á ríkissjóði tilkomin vegna aðgerða sem að farið var í tengslum með heimsfaraldurinn. Það voru settir út í hagkerfið til fyrirtæki og heimila 450 milljarðar króna uppsafnat með ráðuneytið. Þetta tilkomið út af bara kostnaði út af náttúruhamförunum og Reykjanesi sem að við berum þetta saman sem samfélag og svo núna vaxtakostnaðurinn að aukast á milli ára út af uppgjöri á ÍL-sjóði sem bara hrönsmál núna tæpum 20 árum síðar og þessi vandi, þú veist, þetta jókskuldir sem að auðvitað þú þarft að borga vexti af og svo hátt vextastig. Þú getur ekki sagt, já, nú ætlum við að spara á Landspítalanum af því að COVID var svo dýrt. Það ekki opinberi reksturinn sem að fór úr böndunum, það eru ytri þættir sem að við þurftum að bregðast við. En þannig að það einhvern veginn, og þetta mun ekki leið okkur, þetta svo ófarsælt því að þú nærð engum árangri þarna, þú nærð árangri með því að afla tekna. Og þú þarft líka að efla mikið að heilbrigðisþjónustinu og Björn, ég tala svo mikið að því að mér liggur svo mikið á hjarta. Nei, en þetta svo og við erum líka ef þú tekur heilbrigðisþjónustuna, við erum bara 65 ára, fjölgar rosalega ár frá ári og þetta hópur sem tekur helming, þetta helmingur og útgjöldunum fer í þennan aldurshóp. Þannig að eftir því sem að, þú veist, þetta við erum á tímabili þar sem við verðum að horfast í augu við það að við þurfum að veita meira fjármagni inn í ákveðna þætti hinnar opinberu þjónustu. Svona í lokin, Sigríður Ingibjörg, fylgistu spennt með Evrópu umræðinni? Já, ég hef reynd að neita mér að fylgjast með þingumræðum. En ég sé að það hefur gengið mikið á. Já, ég hef ekki svona hlustað á einstaka ræður. En bara svona svo ég tali fyrir mig persónlega, þá ég náttúrulega óforbetranlegur Evrópusinni. Og það bara, já, ég hlakka bara til að fá að segja já í ágúst. Ertu smeykum að
úrslitin verði rigguð með auðöflum. Þetta er svona þema sem ég var aðeins verið að fjalla síðustu daga. Já, og það er náttúrulega, ég meina, við erum búin að sjá allt frá Brexit-kosningunum 2016 eða kannski þá fór ég að sjá það í umræðunni, kannski aðrir sem að höfðu betri esinn, en ég meina það hafa verið, sko, ég held bara í svona öllum, þetta er kosning sem að er svolítið svona stefnumarkandi og þá geta verið mjög ríkir hagsmunir fyrir því að hafa áhrif á það. Ég bara er ekki nokkrum af það og tel að við þurfum að taka það mjög alvarlega og horfast í augu við það. Já. Hvað dettur þér í hug fyrir félagsfólk BSRB að gæti orðið til batnaðar með aðild að ESB? Ég held náttúrulega, sko, ég ætla ekki að tala fyrir ESB út frá BSRB, eða skilurðu, ég hef yngar en þetta er bara mín persónlega skoðun. En spurningin mín samt leitast við að fá svar hjá þér sem að gæti bæði verið þín persónulega skoðun og eitthvað sem gæti hagnast umbjóðandi þínum hjá BSRB. Ég tel ótvírætt að það muni hafa, ef við bærum gæfu til að fara inn í evru, þá myndi það bæta hér það myndi bæta hér stöðu efnahagsmála og koma á meiri stöðuleika þó að við myndum alltaf, ég menna þetta er líka, við erum tóltið auðlindadrifið hagkerfi og það er flókið en það er líka ég held að í samkeppnismálum og neytendavendarmálum að ég held að þetta bara myndi hafa víðtæk áhrif á kjör fólks og ég held að sé líka, ég ætla ekki að fara að segja að þetta myndi ekki en við yrðum ég held að ótvírætt myndi hafa jákvæð áhrif á kjör fólks, það myndi auka aðgengi að ódýrari matvöru, það myndi bara bæta hér ýmislegt en sko Viltu tjá þig eitthvað orðfæri hérna fyrir kollega þinna á Alþingi? Þetta er náttúrulega maður lærir ekki neitt maður hérna, ég vil bara segja það eins og er að maður er bara fallast hendur þegar maður fylgist með umræðina, þær eru svo ómálefnulegar, þær eru svo lítið hjálplegar Já Það fylgst eitthvað með þessu? Að því ég hef ég bara hef haldið mig svolítið frá því sem er kannski ekki sniðugt en ég man eftir þessu bara það er svo mikill áróður að nú verðum við rænt auðlindum okkar, rænt fullveldi okkar og það segir upp sem bara sjálft að þú ferð aldrei inn í hagsmunabandalag eins og þetta og sem er friðarbandalag líka í grunninn til þess að fórna miklum hagsmunum. Þú fórnar minni hagsmunum fyrir meiri og auðlindir Íslands eru ekki undir. Þú fórnar ekki yfir á þeim yfir auðlindu þínum. Það bara liggur í eðli svona bandalega. Svo finnst mér líka þetta fullveldistal verulega tröflandi því að nú er það þannig að með veru okkar í EES þá erum við að innleiða hér gríðarlega mikið af tilskipunum og reglum, mjög mikið að því hefur haft jákvæð áhrif á Íslands samfélag, en við höfum valið að vera ekki þeirri stöðu að hafa áhrif á þessar lög eða þessar tilskipanir þegar verið að búa þær til. Nei. Og það myndi ég segja að við værum að efla fullveld okkar með því að fara inn í Evrópusambandi. Þess utan er mjög áhugavert að heyra þingmenn stjórnarandstöðunar tala eins og við séum núna að sækjum inngöngu í ESB. Maður skildi ætla að bara það sé ákveðin lýðræðisbót almenningur geti bara ítt og takka hérna já eða nei halda áfram eða taka upp eftir hvernig við hérna lítum á það en umræðan sem nú á sér stað hún er svolítið, finnst manni umræðan sem ætti að eiga sér stað ef íslenska þjóðin kemst að því að hún vilji kannamáli betur. Já og það sem er náttúrulega mjög athyglisvert að það sem ég hef svona heyrt að þessum málflutningi þá er eins og ef þú segir já nú og viðræðurnar fara á stað þá getur ekki bakkað út úr því og ert í raun komin inn í Evrópusambandi. Hvaða brjálað er það? Og þetta er náttúrulega lygi. Já, það er mikla lygar. Það eru mjög ofarlega í umræðinni, margar lygar. Já, af því að ríkisstjórnin gæti sagt
við ætlum að hefja aftur aðildarviðræður við Evrópusambandið á þess að spyrja þjóðina. En hið pólitísk eftir ég meina ferilmálsins, þá hefur það verið svona kannski allir flokkadaldi sammálum það, þú veist, sumum finnst æskilegt að halda áfram, öðrum miður æskilegt, ef við skulum leggja það í þjóðaratkvæði. Við skulum bara, það er hreinlegast, af því þá erum við bara að gefa fólki, við erum að gefa almenningi tækifæri til þess að segja já, við viljum að það verði haldið áfram. Nú svo mun verði sagt já í haust, þá færum við aðildarviðræður, svo mun liggja fyrir samningur og þá fer hann í þjóðaratkvæði og það er hægt að segja nei við honum, það hafa þjóðir gert hingað til og það er meira að segja tvisvar, normenn. Þannig að sko það er ekki eins og að þetta sé, en þetta er auðvitað, ef þú ert ekki með málefnalega sterkt, þetta virðist vera svolítið málefnaþurð, þá þarfst að búa til einhverja svona ótta hjá fólki. Málefnaþurð eða botlaus hagsmunagæsla, ég veit ekki hvað við hvernig maður á að horfa á þetta. Já, og það væri ágætt að greina betur sko hvaða hagsmunum verið að verja. Já, einmitt. En takk fyrir að deila þessum kannski síðustu 5 eða 10 mínútum bara sem manneskjan og hagfræðingurinn og fyrrum þingmaðurinn Sigríður Inga Ingadóttir. Ég fékk þið til þess að bregðast hérna við ákveðnum atriðum sem eru kannski utan embættisins hjá BSRB. En af því að þetta er málmálana og sennilega, nú heyri ég stjórnarandstöðuna tala að þetta sé stærsta kosning sem hafi farið fram og hérna, ég veit ekki hvort það er rétt en það er áhugavert að heyra þá segja það og ef þetta er svona stórt þá held ég að meir og minna allir dagar hérna fram í ágúst fólk, hlustendur, áhorfendur og gestir verður bara að þola það að við munum nota tækifæri til þess að ræða við gest og gangandi hér þeirra sjónarmið. Já, maður hugsa stundum byrju skilur þetta fólk ekki hvað felst í EES-samningnum. Við erum nánast hluti af Evrópusambandinu, við erum bara ekki að við höfum bara ekki réttin til þess að beita okkur með sama hætti. En til hamingju með nýja djópið sem framkvæmdastjóri BSRB og takk fyrir að ræða hérna það sem við höfum farið yfir. Kæra þakkir. Og áfram veginn, kæru hlustendur og áhörundur, nýr kafli eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Hann er komin hingað til mín harðduglegur yfirmaður í fjölmiðla heiminum og góður blaðamaður, segja þeir sem hafa starfað með honum. Við ætlum að ræða óvissu með sjónvarpsfréttir sínar og fleira. Kolbeinn Tumi Daðason, vertu velkominn. Takk fyrir það, Björn. Þú ert yfir fréttum sínar. Það passar. Já. Og við höfum öll svona smá áhyggjur af stöðu fjölmiðla og ekki síst sjónvarpsfréttum sínar. En áður við förum í það, hvað leiti til þess að þú féllst fyrir blaðamennskunni? Ég menntaði mig á allt öðru sviði, ég menntaði mig sem byggingaverkfræðingur og vann við það í nokkur ár, Bandaríkjunum hérna heima og það hafði alltaf rosalega mikið áhuga á íþróttum, þannig þegar ég fann að ég var einhvern veginn horfið 30 ár fram í tíman og sá ekki fyrir mér að vera verkfræðingur alla eilífð, þá ákvað ég að prófa íþróttafréttamennsku. Ég er svona forfallin bara sjúklingur, alltaf fyrst mjög vel með, þannig ég byrjaði í íþróttafréttamennsku og svo var ég plataður tímabundið til að leysa fréttastjóra starf á Vísi 2014, það var Mikael Torfason, það er honum að kenna og ég er ennþá í sjálfu sér bara tímabundið að leysa þessa 3 mánuði og nú er komin 12 ár. Og hefur þú starfað í geiranum uppstittu laust frá 2014? Já, ég er bara búin að vera á vaktinni, þetta er bara, Vísir hefur verið svolítið 3. barnið. Já, 16 ára, 15 ára og svo Vísir aðeins eldri. En ég synti aðeins skemmri tíma en hinum börnunum. Það har bara verið mjög skemmtilegt og svo var bara Bylgjan og sjónvarpið Stöð 2 og núna Sín svona bæst við ábyrgðina. Það er svolítið snúið starfa að vera blaðamaður. Þú
þú ert nú augljóslega svona náungi sem er gott að hitta og hefur yfir þér geðfellda áru, en svo þarftu náttúrulega líka sko að sneiða af þér alla meðvirkni og vera ákveðin og hvass og þú munt eignast óvinni og þú þarft að hamast í fólki á viðkvæmum stundum. Eitt dæmi bara í kjölfar manndrápa og svona, þú veist, maður reyna að leita upplýsinga, þær eru viðkvæmar en þær eru fréttnæmar og hérna, þannig að það þarf svona margt að fara saman í sama einstaklingnum. Hvernig svona gengur þér að eiga við þetta allt saman? Þetta alveg pínu flókið starf. Ég er kannski svolítið laus við að vera hvass en ég stend á mínu. Það alveg rétt það sem þú segir að erfiðustu málin eru náttúrulega þegar að einmitt, það geta verið alvarleg slys, jafnvel banaslys eða þá manndrápsmál og annað og sérstaklega þegar málin á viðkvæmu stigi. Þetta getur verið mál sem allir að velta fyrir sér, allir að pæli og maður að reyna að afla sér upplýsinga og það erfitt að fá þær. Þetta geta oft verið snúnustu málin. Þá skiptir líka máli að kannski hafa eitthvað trúurleika, hafa gert eitthvað áður, geta sótt í eigin reynslubanka eða annara meðmanni á fréttastofunni. Og svo þetta líka bara hvernig maður orðar. Það ekki sama, þú veist, leikmaður A eða leikmaður B hringir í eitthvað sem á sárt að binda eða í viðkvæmri stöðu og það símtali getur farið í gjör ólíka átt bara eftir hver hringir sko. Já, og þessi endalösi árekstur almannahagsmuna, þeirrar vissu og trúarðinnar og félagaðinnar að þið þurfið að segja þessa frétt þótt hún sé óþægileg, vitandi það að hún mun valda miska og sárendum og skaða hjá einhvernum litlum hópi fólks. Það er glíma. Það er glíma og það var náttúrulega klausa í gömlu siðareglum blaðamanna þar sem gerði okkur blaðamenn svolítið erfitt fyrir því að það áttu alltaf að passa upp á þá sem að gætu særst eða annað slíkt vegna umfjöllunar en það er eiginlega óumflýjanlegt að það gerist í mjög mörgum fréttum. Já, þar var það orðið tillitssemi. Já. Sem að blaðamenn áttu alltaf að gæta og rakst eins og þú rekur í rauninni á við tilgangsstarfsins hjá þeim sem starfa við grjótharða fréttamennsku. Já. En við fáum þetta oft þegar þú veist, er engin að hugsa fjölskylduna og það er bara mjög erfitt. Það er þannig að tekst á, það er annars vegar og þetta tekst á svo til á hverjum degi, bara þessi barátta á milli, það er eitthvað sem að sárt að binda og það er erfiðar aðstæður og annað en svo er það hinhlutin, það er bara almenningur sem að við lítum svo á að við sem við vinnum fyrir og erum að þjónusta og með upplýsingum, þannig að þetta getur verið mjög vandræðaður milli vegur að fara. Já. Nú er fyrir mann eins og mig eiginlega óhugsandi samtími að njóta ekki bæði sjónvarpsfrétta ykkar á Sýn og Ríkis útvarpsins. Og þið hafið þurft að fella niður sjónvarpsfréttir helgar og margir töldu núna með kaupum Sýnar á miðlum, Símans á miðlum Sýnar að þá yrðu sjónvarpsfréttir ykkar í enn meiri hættu. Hvernig meturðu það? Ég skil að sjálfsögða séu mikla tilfinningar. Það er alltaf búið að vera mikil óvissa í tölvöran tíma. Ég heiti Hauk Hólm, fréttamann á RÚV fyrir ekki svo löngu og hann var í 22 ára á Stöð 2 sagði mér og hann sagði á þeim tíma sem er svolítið síðan, þar var iðulega verið að tala að hætta með þessa sjónvarpsfréttir. En núna eru við komin á stað þar sem að Síminn er búið að gera formelt tilboð í vefin og útvarpið, ekki sjónvarpsfréttir sem slíkar. Þannig að eðlilega eftir 40 ár kvöldfréttir sjónvarpsfréttir Stöð 2 og núna Sýnar fagna 40 ára afmæli í ár. Já. Það gerist margt árið 1986. Það var leiðtogafundur og það var Eurovision, það var líka að einkareknir miðlar fengu að segja fréttir. Alveg rétt. Þannig að þetta eru mikla tilfinningar og bæði fyrir fólk sem horfir og hefur fylgst með og Stöð 2 hefur náttúrulega svolítið sagt söguna í fréttum sínum. Þannig að þessi óvissa kemur bæði illa við almenning og líka fólk á minni fréttastofu sem að finnst erfitt að vita ekki nákvæmlega hvað er að fara að gerast og mikill skilningur á því. Já, og þetta kemur náttúrulega ofan á áföll. Þið þurftir að segja upp fólki
það ekki langt síðan að þið þurftu að segja upp fólki sem hvað maður að segja og maður að fara á tilfinninganóturnar og segja bara sem þjóðin elskar. Einmitt, þú veist að tala Magnús Lind til dæmis. Já, það allan að hægt að flytja þær gleði fréttir hérna, skúp á samstöðinni að Magnús Linur, hann áfram starfandi fyrir okkur sem verktaki í Aldsími, frétt í kvöldmersa og hann með fréttir í útvarpinu hverja helgar, þannig að hann ennþá að sinna sjónvars- og útvarpsflutningi á fréttastofunni. Það mun margir gleðast yfir því. Já, þannig að það alveg rétt og þetta ekki fyrstu uppsagnar sem við þurfum að grípa til undanfærin ár. Þetta svona til marsum og við erum náttúrulega í eini þessum, þá var uppsagnir á Morgunblaðinu fyrir ekki svo löngu og þannig að heimildinni og miðlar hreinlega horfið, það ekki langt síðan að Fréttablaðið hvarf á markaði. Nei, það stutt síðan. Þetta ákveðið basl, en við sjáum að Síminn vill kaupa þarna Vísi og Bylgjuna og fleiri miðla á rúma 5 milljarða, þannig að það eitthvað virði í þessu og helsta virðið hjá vefmiðli og útvarpi sem öllu svona þægilegri rekstur en sjónvarpið en alltaf manniðurinn. Það fólkið sem flytur fréttir og gerir alla daga og þetta er einstakur hópur fólks, svona blaðamenn. Þetta er fólk sem í þessu að miklu leyti auðvitað fara að launaseðlið sinn, en hann ekki sérstæðlega hár. Hann ekki mjög feitur hjá flestum. Fólk í þessu af mikil hugsjón. Já, það alveg rétt. Þannig að það líka hægt að horfa á svolítið jákvætt að þarna við erum að fá eitthvað verðmiða á fjölmiðla af því að við bara allan að síðustu 2-3 árin fólk kemur stundu til mín og segir heyrðu, ég að heyra að fara að leggja niður fréttastofuna. Og ég svo leggja niður fréttastofuna, veitu hvað mér já, það alltaf verið að tala það bara, já, þú meinar þessu umræðu að hætta með sjónvarpsfréttir. Sjónvarpið svo sterkt í okkur. Á megin þorri landsmanna fær fréttina sínar á Vísi. Og það eins og fólk átti sig stundum ekki alveg á því og þar eru allar sjónvarpsfréttir farin á Vísi, þannig að fólk sér sjónvarpsfréttirnar í línulegri dagskrá eða eftir að þeim líkur eða á vefnum. En það er þessi áhrif sem að fólk hugsa fréttastofan, fólk hugsa sjónvarpa því að sjónvarpið hefur svo mikil áhrif, birtir svo ýmislegt sem að þú færð ekkert í skrifuðu blaði, eins og svo núna sér fólk að ég frekar þrútinn og kannski hvað ætla hann sé tunnur eitthvað, en þegar staðreyndin er svo að stíga upp úr flensu og var að labba í korter í bil og bara veðraður í andlitinu og allt þetta og við erum fyrir hádegi. Það er alls konar tilfinningar, þú veist, allt í einu er ég að tala með höndunum, alls konar hlutir sem að sjást bara í sjónvarpi. Þú færð ekki, þú veist, þessi viðtöl, þú veist, Sigmundur Davíð Vinteris viðtalið í sjónvarpi, þetta hefur verið allt annað, þetta hefur verið eitthvað vefviðtal, það hefur verið auðvitað fyrir hann að leggja á þar, hann labbaði ekki bara út. Það er alls konar hlutir sem gerast bara í sjónvarpi, en það er líka, það sem er að fara að gerast núna, er að Vísir og útvarpið ef allt gengur upp, og Bylgjan er að fara yfir til Símans. Hvort að Sín haldi áfram með sjónvarpsfréttir, það verður bara komið í ljós. Þú veist, í ljósu umræðunar það hefur lengi verið talað að velt þeim hugmyndum upp að hætta með sjónvarpsfréttir, þá myndum maður kannski ekki veðja á að Sín ætla að vaða áfram í sjónvarpsfréttir. En hver veit, það er erfitt að spá fyrir framtíðina. Hvernig hefur það lagst í ykkur að leggja niður sjónvarpsfréttirnar helgar? Hafa orðið einhver áhrif af því? Já, áhrifin hjá okkur er náttúrulega bara það þarf fólk til að standa á vaktir og ef þú ert í mönnunarvanda dagsdaglega það er mjög krefjandi verkefni að halda úti sjónvarpsfréttum alla daga ársins. Þó að það hefði tekist í 40 ár þá með uppsögnum og niðurskurð á færri höndum þá reynist það bara þá verða bara, þú nærð að koma á tímanu þínum en þeir verða bara þynnri og þynnri, þú nærð að setja minni kraft í hverja einustu frétt og þannig að einhver leiti held ég að þetta hefði verið óhjákvæmilegt að það var ekki hægt að fækka fólki lengur. Þannig að það þurfti að grípa til þessa. Það hefði verið miklu skemmtilegra ef við ákveða að náða að hætta með fréttir og sleppti að segja upp og geta sett powerið bara í daglega fréttaflutning.
en þetta bara staðreyndin og við erum bara, það bara gengið ágætlega, við erum bara fólknar að einbytta sér, þú veist, að mörgu leiti þægilegri vinnutími fyrir þá sem að standa sjónvarsvaktir, að þeir eru þá að vinna 4-5 virkundögum og ekki að vinna lengur helgar, nema þeir sem að halda úti bylgjutímum, við erum áfram með bylgjuna í loftinu, 10, 12, 3 og 5 helgar. Hann er þá að segja fréttir og náttúrulega svo til alla sólarhringin á Vísi. Já. En hann er náttúrulega líka bara afleitt svona fyrir neytendur eða áhorfendur og hlustendur að sjónvarpið sé eitt, ríkisútvarpið sé eitt að færa okkur þessa þjónustu. Við höfum náttúrulega margoft séð dæmi sömu fréttina, sama viðburð, vinklaðan með 2 ólíkum sjónarhornum. Það sem allir eru þó að gæta faglegra hlutlægni, þú veist, það bara fjölbreytileiki frétta náttúrulega samfélaginu svo mikilvægur. 100%. Og þær eru að bera saman sjónvarsfréttir á kvöldin, á RÚV og á Stöð 2 og núna Sýn. En ég held að þú Síminn er að kaupa Vísi og Vísir er mjög lifandi miðl og hann er mjög, það er heilmikið sjónvarp á Vísi. Þar byrtu viðtöl, við erum löngu hægt að geyma sterk viðtöl og eitthvað sem gerist í daginn, geyma það fyrir kvöldið. Þú veist, það er oft komið á Vísi og svo finnum við leið í kvöldfréttunum til að ná betur utan þetta og fá viðbrögð og annað það sem gerist yfir daginn. Þannig ég sé fyrir mér að Vísir verður áfram mjög sjónvarsvænn vefmiðl. Ég trú ekki öðru, við erum bara á 21. öldinni, þannig að fólk á því að venjast að Vísir sé þegar er eitthvað að gerast, það er stór bruni, þú veist, upp í Gufunesum daginn eða það er verið að kveða upp eitthvað stóran dóm þarna, það er eitthvað blaðamannafundur, það er mótmæla á Austurvelli. Vísir hefur alltaf verið lifandi þarna og þarna hefur sjónvarsfréttafólk okkar sem að vinnur samt þvert á miðla verið í aðalhlutverki og fólk á bak við tjöldin, alls konar framleiðsla sem að framleiðslu fólk á bak við þetta allt saman. Þetta muni þetta halda áfram. Ég trú ekki öðru en að Síminn ætli að taka Vísi og frekar styrkjan og hver veit nema á einhverju tímapunkti verði sagða fréttir þó að sé ekki 18:30 eða kannski verður allt í konar sjónvarsfréttir á Síman í hádeginu eða bara fréttir okkur allt öðru formi. Við erum bara með stakar sjónvarsfréttir yfir daginn á Vísi. Þannig að möguleikarnir, við erum að fara úr þessu 6:30 allana yfir í eitthvað annað, en ég held að það veri áfram sjónvarp þótt að sé ekki endilega á afruglaruninu með myndleikli. Já. En þú ert að segja ykkur það séu allar líkur á að þessar kvöldfréttir ykkar, þær falli út. Ég er náttúrulega bara að giska eðunar. Nú er þetta bara, það búið að leggja fram tilboð og það liggur fyrir að Síminn er ekki að kaupa sjónvarsfrétta dæmi eins og það núna. Þannig að það verður ekki á Símanum. Hvað Sýn gerir svo í framtíðinni? Ég get ekki fullir sem það. Ég get bara leitt líkum að því að ef ég ætti að giska þá finnst mér það ólíklegt. Í ljósi þess að það er bara fjölmörg önnur verkefni sem að það er bara þvílíkt mikið í gangi í sportinu hjá Sýn og svo er náttúrulega bara fjarskipti og internet og símar og allt þetta sem að Sýn er á fullu að og standa sig mjög vel í. Þannig að núna, þetta verður bara áskorun en ég veit ekki hvað þau eru að hugsa í sjónvarpinu. Það getur vel verið að þau séu eitthvað trompa á hendi og það verður bara gaman að sjá það. Nefnir. Svo mikið verið fjallað hvort í ykkar rekstri að rekstur fréttastofunar og ekki síst sjónvarpshlutin, þetta sé svona hjartað eða miðjan í starfseminni eða ákveðnu rekstri og þótt allir viti að þú getur reiknað út tap af þessari starfsemi, þá sé líka hægt að reikna út að tekjuhliðarnar, auglýsingarnar og allt hitt sé til komið vegna þessa líffæris, vegna þessa hjarta og þá eru fólk að tala samfélagslegt mikilvægi og svona hvernig við reynum kannski að styrkja það sem að okkur finnst skipta máli. Einmitt, ég held að þú veist svo nálgun að þessi hjarta séð einmitt út frá tilfinningum þeirra sem að neita fréttan í sjónvarpi. Á okkar fréttastofu myndi ég segja að hjartað okkar sé Vísir, vefmiðlinn, af því að allir sinna honum. Það er alveg sama í hvað hlutverkið þú ert. Þú getur ekki unnið inn á okkar fréttastofu án þess að þú sért að leggja eitthvað til málana á Vísi. Allt endar þar. Vísir er vakinn frá 6 á mótnana til miðnættis. Þannig að það er bara fréttaflutningur. Ef eitthvað er að gerast á Íslandi, þá held ég bara að fólk er búið átt að sjá því að ef það vil vita eitthvað, þá fer það bara beint á Vísi. Fólk finnur fyrir jarðskjálfta, það fer á Vísi, var þetta jólaga jarðskjálfti sem ég fann, en
kvöldfréttinar, þær hafa náttúrulega bara rosalegt sögulegt gildi og þær eru mjög relevant. Við erum með öfluga fréttamenn og segja öfluga fréttir á hverju virku kvöldi núna, þá til ekki fyrir svo löngu og bara alla daga ársins. Þannig að ég held að tilfinningatengsl neytandans almennings við kvöldfréttir eftir 40 ára sögu og þetta líka vara sem að Stöð 2 var alltaf lúxusvara, þú þurftir áskrift en það var farin svo leið að fréttatíminn var í opinni dagskrá. Já, og reynda að prófa að lokunum. Svo að prófa að loka fyrir nokkrum árum og það var allt vitlaust. Þú veist, þegar eitthvað tekið á þér, svo ert vanur því að fá frít, þú veist, þér finnst það samt mjög sárt og það var bara, þú veist, þetta var eitthvað tilraun til að einmitt út af rekstrarvanda og svo var því breytt aftur, en maður sá þarna hvað þetta skipti fólk miklu máli og ég ætla og gerir enn og það er alls konar mýtur þarna af því að við erum með ólíka neytendur í íslensku samfélagi. Það er fólk sem að fær bara fréttirnar sínar á samfélagsmiðlum. Fréttirnar eru þá yfirleitt að koma frá fréttamiðlum sem fara það áfram á samfélagsmiðluna. Svo er fólk sem ég horfi aldrei á sjónvarpsfréttir. Þetta er bara búið dæmi, sjónvarpsfréttir. En tölurnar fyrir síðasta ár segja okkur það að 50.000 manns er að fylgjast með sjónvarpsfréttum daglega hjá okkur á sín og enn fleiri hjá RÚV. Og hjá minni kynslóð er þetta nánast bara móðurmjólkin Einmitt, þannig að þetta fer svo svolítið eftir í ákvaða hóli og stendur þegar þú ert að tjá þig. Þannig ég heyri oft svona, okkur ekki löngu hætt með þetta, það er enginn að horfa á þetta og það getur bara vel verið í þinni búblu séu fólk ekki að horfa á þetta. Persónulega eða faglega áttu þér uppáhaldsmiðil, vef, útvarp, sjónvarp, hvað líður það best? Vefurinn hefur verið svolítið mitt hjarta þannig að persónulega er það og ég held að það sé svolítið framtíðin en það eru líka tækifærin, þú veist, ég elska að gera gott sjónvarp og ég held að það verði áfram, það verður okkar plan á Vísi hjá Símanum að gera fantagott sjónvarp áfram. Áhrifin eru þau af sjónvarpsmiðlinum að við getum ekki tækt því, það er bara ekki hægt. Rétt aðtöða hjá mér að Vísir hefur svona nánast óslitið seinni ár verið mest lesni vefur landsins, fréttavefur. Þetta er tveggja turnatal. Þetta er Vísir og MBL, þetta eru vefmiðlarnir sem fólk sækir í og hvor hafði betur í síðustu mælingu? Í síðustu viku var mogginn fyrir ofan og MBL hefur verið mælst yfir Vísi svona með einhverjum 2-4% mun á þessu ári og voru þú veist, við höfum skoðað vikur í fyrra held ég að MBL hafi verið með 30 vikur og við 20 svo árin 2-3 þar á undan þá var Vísir yfir en svo í sögulegu samhengi hefur MBL almennt yfir yfir. En þið náðu þarna svona tímabili einmitt þar sem þið voruð eiginlega alltaf hæstir. Og svo er þetta bara dagamunur í gær voru við aðeins meira lesin sjá hvað gerist í dag. Það er náttúrulega dylstengum hugur það að fjölmiðlun á Íslandi er í kreppu tekjustóðir fjölmiðla eru veikar og það á ekki bara um Ísland, það er náttúrulega á við öll þessi gömlu módel og ég er að velta fyrir mér er engin freistni vandi að teygja sig í fréttastefnu meira út í vinsældir frekar en það sem þarf að segja? Ég finn ekki fyrir því hjá okkur. Það er frekar áskoranir hjá okkur og held ég bara hjá fjölmiðlum almennt er að komast á þann stað að það verði normið að greiða fyrir fréttir. Þar eru komnir að mjög áhugaverðum umræðupunkti. Margir segja að það sé óeðlilegt umhverfi á Íslandi að þú sért ekki að greiða fyrir fréttir og Vísi og MBL. Ertu sammála því? Já, það er það. Og ertu þá að boða gjaldtöku á fréttir Vísis? Nei, ég er ekki að boða gjaldtöku, en mér finnst alveg mjög líklegt að miðlarnir verða að prófa sig áfram í þessu. Þú veist, við sjáum að Heimildi gerir þetta og Viðskiptablaðið fara að gera þetta og Túristi eða FF7 fara að gera þetta og þannig að það eru fullt af miðlum og MBL er að byrja að gera þetta líka. Jú, að hluta. Þannig að við erum með innherja á Vísi þar svo að borga áskrift. Og mér finnst líklegt að við færum okkur einhvern veginn svona hægt og róla inn á þessu en svona almenningur mun áfram geta fengið
lykil upplýsingar og helstu fréttir á Vísi. Þú veist, við erum ekki að fara að loka Vísi eittur og bingo, en fjölmiðlarnir verða að finna leiðir til að fá inn tekjur. Annars á endanum verður þessu sjálf hætt, af því að auglýsingatekjurnar fara minkandi. Þær fara í bransa sem að þurfa ekki að lúta sömu lögmálum og reglum og íslenski fjölmiðlar. Þannig að þetta bara strembið, en það engin freistnivandi hjá okkur að fara í eitthvað annað, því að auglýsingadeildin okkur öflug og hún selur upp plássin á Vísi og það alltaf að gera, og það bara veggur þar á milli, þau standa sig vel og við stöndum okkur vel, en við teljum og trúum að okkar tilvið sé undir því að fólk fái fréttir, traustar fréttir, réttar upplýsingar, af því að upplýsingaóreiðan slík að það bara, ef við erum ekki komin ákvað, þá hljótu að komast á þann punkt að þú vilt vita, ég get allan að fara í þangað og ég veit að ég að fá fréttir unnar af blaðamönnum sem að vinna samkvæmt siðareglum og er að gera sitt besta, og það ritstjórnarstefna sem ég get lesið, og þau að gera þetta svona, og það ekki hægt að hanga þetta fólk á okkur bulli. Nei, ég held við þurfum að endurheimta áskriftarvaldið eins og það var í gamla daga þegar ég byrjaði 84, hérna hóf ég störfi í blaðamennsku, hafði fyrst tekjur af blaðamennsku, og þá eru náttúrulega áskriftartekjur til dæmis blaðanna sem að koma út, þær eru mjög veigamikil stoð. Mér minnir oft hafi þetta verið svona 60% áskrift tekjur, 40% auglýsingar, og þessi hugmynd, þessi stórhættulega hugmynd að sérhæfð og mikilvæg vara en og leiðindi orðin, ég skal nota það með þér, eins og fréttir, að það skipta engum máli og það þurfi ekki að borga fyrir þetta. Þetta eiginlega jafn vitlaust eins og að segja að við þurfum ekki að borga kennurum fyrir að mæta í grunnskólan á mótnana og mennta börnin okkar og svo framvegis, Sammála því? Já, 100%. Við þurfum bara, það þarf að tryggja framtíð traustra fjölmiðla. Við endum bara þú veist, við búum líka í þannig samfélagi að hugsanahátturinn þannig að við treystum ennþá svona almennt þótt fólk sé á ólíku skoðunum, það er ennþá lýðveldi það er ennþá lýðræði, það er ennþá fólki sem fara að kjósa og ráða, en í löndum þar sem það er ekki við lýði, það er bara, þú getur ekki fengið traustar upplýsingar, það er allt í rugli, þannig að við þurfum að treysta grundvöll sterkra góðra fjölmiðla. Maður veit aldrei hverjur allt í einu kosin og hvað getur breyst í ástandinu. Við þurfum bara, fólk þarf, talandi þú veist, nýja kynslóð sem og það er áskorun fyrir okkur líka að ná til nýrar kynslóðar, að þau trú ekki því sem að komið fram hjá bara á TikTok að einhver að segja einhvers staðar, að þau kunni að greina á milli fjölmiðla sem hafa sýnt að þau séu traustsvirði, og einhver út í bæ sem að maður veit ekkert hverja hagsmuna er að vernda eða gæta eða er að gera bara búa til gott content til að geta dríkt eigin tekjur og með oft fölskum upplýsingum. Aðeins að grípa þennan bolta, það hefur verið sumir hafa lýst áhyggjum af því að þegar Heiðrún Lind Marteinsdóttir, framkvæmdastjóri Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi, fór í stjórn sínar mars í fyrra, að það gæti svona mögulega skapað einhvern þrýsting, beðið að berðast við því. Já, það skapaði enga þrýsting. Nei. Ef það hefði ekki verið sagðar fréttir að því að Heiðrún Lind var orðin stjórnarmaður hjá sín, þá hefði ég ekki vitað af því að það hefði verið breyting. Það er bara þannig, það er 5 manna stjórn hjá sín, forstjóri heyrir undir hana, og við erum bara með Þóri Guðmundsson þegar að sín keypti fréttastofuna 365 miðla, keypti þá allt nema fréttablaðið, þá gerði hann var bara mjög skýr með það að það var gerði yfirlýsing ritstjórnarlegt sjálfstæði fréttastofu, og það er bara þannig að ef það er eitthvað að atast stjórnarmaður, eitthvað að atast í fréttastofunni með eitt eða annað, þá verður ritstjóri að tilkynna það til lögfræðings fyrirtækisins. Þannig að síðan að Heiðrún Lind kom inn, þá ég hef ekki átt neitt, ekki einu sinni á fréttalegum nótum, samtal við Heiðrún Lind, og ég held að enginn á minni fréttastofu, og það er bara, hún væntanlega hefur sín áhrif inn í stjórn. Hún hefur komið ákveðin
að selja til Símans, eða þau 5 þau hafa tekið eitthvað ákvörðun, það er bara eitthvað annað batteri, þetta er bara við erum fyrirtæki á markaði sem þarf bara að tikka í alls konar box, alls konar reglur, Síminn er það líka þannig ég fagna því að það sé Síminn sem er traust fyrirtæki eins og sín sem vilji halda áfram að reka fréttastofu. En þetta er einn af þetta er hluti af þeim svona lýðræðislega vanda sem að fjölmiðlun í heiminum stríðir við, að fjölmiðlun fækkar og þeir fara færri hendur og oft er þetta auðmenn og það er svona auðvelt að reikna það út hér á landi að Morgunblaðið kemi kannski ekki ekkert út ef það væri ekki sterkir bakhjallar í útgerðinni sem að erum ákveði erindi ákveðin skilaboð og við hefum séð náttúrulega breytingunum okkar núna eftir að þessi ríkisstjórn tók við hvernig ritstjórnarstefnan breytist þar og margir spyrja sig viljum við frekar að hafa alla fjölmiðla í eigu auðmanna sem náttúrulega eru ekki að hugsa hag hinna fátækustu eða almennings eða viljum við hafa bjagaða fjölmiðla í þá auðvaldsins sem er oft notað við þetta rauðaborð eða viljum við hafa enga fjölmiðla. Þetta eru flókið mál. Þetta eru mjög flókið mál en ég þekki mjög marga blaðamenn hjá Morgunblaðinu, margir mjög góði blaðamenn þannig að það er fólk alveg eins og Rísjóð sínar sem mætir vinnuna með þessi sömu markmið að segja satt og rétt frá. Tekundi það þekki marga frábæra blaðamenn og náttúrulega frábæra blaðamenn og þér, þú ert með áhugaverða flóru, þú ert með svona gamla jöfra eins og Jakob Jarnar og marga yngri, ég tók eftir einum daginn, ég man ekki eins og hvað hann heitir, ég er hann svo gamall ég veist hann svo flinkur að búti fyrirsagnir og góð ritstjórn náttúrulega þarf að vera samansett þannig að þú sért með helst alla aldurshópa og best var sagt í gamla daga ef blaðamennir koma mörgum ólíkum áttum það er kannski eitt af þeir sem maður eru smá að gera af að svona vantar kannski bara fólk sem kemur beint af sjónum eða bílinu og brennur fyrir blaðamennsku, krafanum einhvers konar menntun sem er kannski svolítið snurfusuð og samræmt hún hefur svona svolítið úthýst svona oddballs úr fæinu og hefur líka stundum heyrst með ykkur á sín að það séu ómörg fréttabörn og vanti meiri reynslu kannski tapaðru ákveðum verðmætum þegar Heimir Már til dæmis færði sig yfir í framkvæmdastjórastól flokksfólksins. Er það vandamál í fjölmiðlun hér á landi að það þyrfti fleiri reynda blaðamenn með minni hæfileikann til þess að átta sig á inntæki, greina samhengi eða er bara gott hvað að það hafi svona, manni sýnist að það hafi verið yngt svolítið upp í stéttinni? Það væri óskandi að það væri menn eins og Guðmundur Sveinn Hermannsson og Bogi Ágústsson og Kristján Már Unnarsson og Jakob Jarnar sem að bara gera þetta ævistarfi af því að það með hverjum svona fréttaköggli þá missir svo fréttastofa heilmikið mikla þekkingu, mikla reynslu ekki bara viðkomandi í einstökum málum heldur líka til að einmitt að taka við þessum fréttabörnum Uppbeldið innan hús skiptir gríðarlega máli. Það skiptir mjög miklu máli þannig að það tendensin til miður hefur verið svolítið að fréttamiðlarnir fá inn bara rosalega efnilegt ungt fólk sem við erum með fólk á 30-aldri þú veist, börn, ég veit ekki hvort þú veist, ég er ennþá kallað fréttabarn ef ykkur hvaða fréttabarn skrifaði þetta og allt þetta þannig að þetta er stundum svona pínu oft nota í svolítið niðrandi meiningu eins og þessi fólk sem að vita ekki neitt og geta ekki neitt en þetta er yfirleitt getur verið bara rjómina fólki sem er að stíga sem fyrstu ári í háskóla eða hefur nýlokið háskólanámi þannig að við erum með eins og okkar fréttastofu við erum með rosalega efnilegt ungt fólk það ætlar ekkert endilega að gera þetta starfa nei og það er líka vegna þess að það tapar fyrir öðrum störfum, kjörin eru þannig vinnutímin er þannig já. Og þetta er fólk, ég er búin að missa tölu á hversu margir flottir blaðamenn hjá okkur hafa svo farið í orðið aðstofamenn ráðherra eða starfsmenn þingflokka þannig að við erum mikið að missa mjög hæft fólk í opinberstörf í stjórnmálin
þar sem það að geta hagsmuna. Við mistum 2 á einu, við mistum Heimi Má og Kristín Ólafsdóttir. Kristín Ólafsdóttir að halda í höndina á Kristrúnu Frostadóttur, passa upp á hana og svo fólki þú veist, Hersir Aron var hjá okkur, hann fór aðstofa Bjarna Ben og það alls konar, það endalaust af fólki, þannig að þetta svolítið fólk sem stendur sér svakalega vel, kannski til 30 og svona uppgötvað, meðal annars að það stendur sér svo vel í sjónvarpinu, kemur vel fyrir sig orði og kemur vel fyrir. En sem betur fyrr erum við með Telmi Tómasson, Jakob Bjarnar, Berghildi Erlu, Kristján Má, svona hauka sem að gefast ekkert upp og að þetta rosalega nærandi starf líka. Þetta starf sem að gefa fólkinu eitthvað en þetta það væri óskandi að það væri fleiri starfandi blaðamenn 50 á vefmiðlum sem að fólk sem væri komið þá með 30 ári reynslubankan og hókja reynslu. Já, við erum bara eins og hjá okkur, við erum með fólk við 60, klálega, þar eru okkar bara ennþá frekar, en ég endi bara 50 því að það kannski smá bil sem vantar hjá okkur, en við erum með fólk nær 60 sem bara algjör leikil fólk á okkar fréttastofu. 60 Minutes hefur ekki verið rætt við það að skarta elsta fólkinu því að það tilheyrir besta fólkið, reyndasta fólkið. 100%. Við vorum að fá Þórarinsson komin að skrifa hjá okkur og það maður hókina reynslu og eitthvað besti penni landsins þannig að við erum sko alls ekki, það alls ekki augun lokuð gagvart, en það getur bara verið erfiðara með að nálgast fólk sem komið 50-60 varandi laun og kjör og annað. Já, rétt. Kíkt á klukkuna, erum við búin með tíman? Hún held ég sko núna ég held að það sé bara akkurat 12:00. Já. Við höfum farið við all. Má ég koma í eitt í lókin? Endilega. Þú varst með skúpundaginn. Já. Sem leiddi til þess að Guðbrandur Einarsson þingmaður sagði af sér. Já. Og ég óskaði til hamingju með skúpið vegna þess að skúpið var fréttið var góð. Þú kannski sást það ekki fyrir þegar hann myndi segja af sér eða eitthvað þegar þú fluttir réttinu? Ekki fyrir bara kvöldi áður þegar kom yfirlýsing að hann hefði ákveðið að segja af sér. Kom það óvart? Kannski ekki beint á óvart, maður náttúrulega átt að segja á því að það eru nokkra mögulega sviðsmyndir sem að getur gerst hérna. En hann ákveður það að segja, hann tekur ákvörðun í raun áður en fréttin birtist og hann veit í raun ekki hvað frétt að fara að birtast. Nei, þetta nú ekki alveg ólíkt ástulógumálunu og þar á undan segir Þórður Snær samkomulega við Kristrúnu og hans fólk að hann verði ekki þingmaður þótt hann fái kosningu vegna gamalla synda, þetta alls svona gamlar syndir. Er þetta gott eða vont að sko við erum með kannski stjórnmálamenn í samtímanum sem erum með allt niður sig og þurfum ekki að sæta ábyrgð en svo eru svona þessi gömlu persónulegu engamál? Ég held að þetta verði bara hver og einn að ákvæða fyrir sig. Já. Hvort það heitir Ásthildur Lóa eða Guðbrandur Einarsson eða Kolbeinn Tumi Daðason. Þú veist, ef það kemur eitthvað upp sem að ófyrir séð og maður í einhverjum aðstæðum þá þarf maður alltaf að ákveða, þú veist, er þetta eitthvað slagur sem ég ætla að taka eða gerði ég eitthvað ránt og ætla að stíga frá borði í bili. Ásthildur Lóa, hún mætt aftur og hún með læti. Það verður virkilega gaman að fá fleiri tækifæri, kannski nægið þér aftur hérna eða við á samstöðinu, þér aftur á rauðaborðinu síðar. Endilega. En ég veit að það brjálað að gera og ég veit að þeir munar hverja sekundu, þannig að við segjum þetta gott í bíl. Kæra þakki fyrir komuna, Kolbeinn Tumi. Takk fyrir mig, Björn. Og áframgöngu í götuna, ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Fatamarkaður Vorstinunnar að Bólholti 6. Öðruvísi, skemmtilegur og ódýr fatamarkaður. Þar sem að það ekki bara föt heldur allskins munir og svo alltaf heit á könnunni. Komið fagnandi. Opið frá 1 til 4 alla laugardaga og sunnudaga, fatamarkaður Vorstinunnar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þá komið að dagskrárlið sem við höfum haft hérna svona eftir áramótin, við kallum þetta íslensk menning, fáum hérna fólk til þess að koma og setja eftir rauðaborðið og ræða íslenska menningu sem náttúrulega voðalega breytt fyrirefni. Hugmyndin var svo að ræða kannski íslenska menningu á þessum tímamótum sem að allir einhvern veginn sammála að við séum á, bæði
í heimsmálunum og kannski svona hugmyndum okkar samfélagið og ég fylgði sjálfsmyndinni og guðmund og hverju ekki. Og við ætlum að halda þessu umræðu áfram, við höfum trúið því að út úr samtalinu komi alltaf eitthvað, það sé gagnaði að tala saman og þetta kannski á tímabili þá sé það ekki alveg augljóst, kannski erum við vilt og rötum ekki en það er vist aukur líkurnar á því við komumst að einhver niðurstöðu að villast svolítið rækilega. Herðu til að hjálpa okkur á þessari leið eru hingað komin gott fólk. Hérna er Eiríkur Örn Norðdal sem er skáld og rithöfundur. Hvort kallar þig? Ég er bara bæði sko, held ég. Ekki þetta. Og þýðandi og, og allur fjárun sko. Ég lærði það daginn að þú þýttir Ginsberg. Já, það annars. Hér er líka Kristín Gunnlaugsdóttir, myndlistakona. Eða myndlistamaður, ég held ég spurði alltaf þessu. Já, konur og menn, bara bæði. Ég er með svona félagsfræðilega rannsókn á þessu. Árni Mattíasson sem er blaðamaður og gaggrínandi, ekki? Jú, það var að segja það. Og fleira. Og fleira? Á tæknigúrú? Ég læt það nú vera. Þú ert það? Það er bara það er bara tækni er svo óspennandi. Mér finnst bara tækni, sko, ég bara ætla að játa það hér fyrir ykkur að mér er alltaf þótt tækni frekar leiðilegt fyrirbæri. Mér er eins að þótt rosalega skemmtilegt og forréttilegt fólk og tækni, hvernig fólk nýti tækni og hvaða áhrif tækni hefur á fólk. Ertu ekki á kvöldin að ræða við gervigrindina þína? Nei, ég geri það reyndar ekki en ég hefi alls konar skoðanir á gervigrind sko og flesta slæmar. Já. Herðu hér líka Auður Jónsdóttir sem er blaðamaður og rithöfundur. Já, gengst við því. Ég gengst við því. Ekki skáld? Nei. Hefur ekki verið að yrkja? Ég bara fyrir mig, en ég er ekki, ég held að það sé líka bara, mér fannst orðið skáld kona svo hræðilegt. Þegar ég var yngri, sko, það bara helst í mér. Það versta sem þetta kalla á eftir ungri konu var skáldkona þín. Já, það er svolítið þannig. Herðu, ég veit ekki hvað við erum að byrja, en það er tengt kannski að því að þú ert Árni, að það var Laufey var í bænum og svo mikil tónlist. Já, þetta er svona sigurhátíð þarna í Kópavogi eitthvað staðar. Já, stórkostleg sigurhátíð Laufeyjar, getur sagt, og hennar ferill og hennar uppgangur er mjög merkilegur. En það sem ég finnst merkilegast við hann í dag allavegna er það að ég var að hlusta á menn í útvarpinu daginn að tala um hana, að hvað er algengt að fólk er að tala hana niður sem listamann en tala hana upp að hún sé svo klár. Það er svona, hún er svo klár og hún hefur nýtt neti svo vel, hún hefur nýtt TikTok svo vel og í staðis að horfa á það hvað hún er raun og veru ofbáslega frumlegur og skapandi og góður listamaður. Mér finnst það svo interessant og þarna blandast alls konar hlutir inn í væntanlega svona smá skvetta af kvenfyrirlitningu eins og gengur og svo hefur þetta gerst svo hratt og okkur sá ég þetta ekki fyrir og hvernig kann þetta gerst áður þess ég vissi af því, ég hugsa mér ná svona. Mörg okkar svo sem bara heyrðu ekki í henni áður og slóðu gegn. Já, í raun og veru sko, þetta gerist bara mjög hratt. Við erum að tala um 3-4 ár og þá erum komin á þennan stað sko. Já, ég man að ég var eitthvað að skoða hvar hún var að spila og hverjir höfðu spilað á þessum stöðum og ég vissi að vera, holy shit, hvað hún er. Þetta er bara rakett á leiðin eitthvað sko. Og maður sá líka myndir af þessum tónleikum, ég var reyndir ekki á tónleikunum sko, en maður sá myndir af þessum tónleikum hennar, hvað þetta var geðveikisleg uppsetning og sviðsbúnaður og allt, alveg ótrúlega, þetta var bara, eins og menn segja, next level á næsta stíi sko. Þannig að, en eins og ég segi, mér finnst það svo forveitinlegt að það er svo algengt að tala hana niður þegar hún er bara frábæri listamaður. Ég var eitthvað að lesa um tónleikana og leitaði í svona hverju þau farið og hvernig fólk var að segja frá þessu, kannski út af svona forvitni eins og þú ert að tala um. Þú veist hvernig fólk talar um þetta. Og þá rækst ég á það að Víkingur Heiðar hafi verið að spila í Fílarmoníinu í París, í stóra salnum, einn á píanóinu, að ég var smá stund í París. Og þá var ekki einleikstónleikar inn í þessu sal. Þetta var bara fyrir symfóníuna. En það er annar salur sko sem er fyrir að spila einn á píanóið. En þá sem það er rosalega stjarna er hann. Það fara bara, þetta er salur skýrður eftir Boulez.
Og svo voru íslenskir tónskáld í Barbican, núna bara fyrir svona 2 vikum kannski. Já, það svona 2-3 vikur síðan. Já, hún Bára Gísladóttir og spilaði með sellóinu með BBC-nústinni og svo voru spiluð verk eftir Daniel Bjarnason og Valgeir Sigurðsson og frumflutt eftir Ólaf Arnalds. Við erum svo frábær. Í tónlistinni. Gengur rosa vel. Í tónlistinni. Já, allavega við velgengnin allavega, sko. Ég tek ekki undir með mér nú, myndir kannski bara vilja segja, maður þá náttúrulega hafa einhverja skoðanir, allavega til að byrja með, að það mér finnst mjög undarlegt að tala nei, það er svo sem allt í lagi. En ég myndi, einhver sé frábæri listamöður bara. Þú veist, mér finnst að það sé einhvern veginn, og það sé augljóslega séu allir sem eru ekki hrifnir á Laufey með ranghugmyndir það hvað sé góð list. Ég held að það sé svolítið svona, mér finnst þetta, ég jazz áhuga maður og mér finnst mjög undarlegt að þetta er kallað jazz eiginlega, sko, þetta er einhver útgáfa af einhverjum svona 40s jazz sem var þunnur þá, sko. Svona lobby-hljómsveitar jazz. Já, og svolítið búið að þinna hann út eiginlega ennþá fyrir, sko, einhvern svona samtíma popmarkað. Og ég ætla svo sem ekki að neita neinum að finnast þetta skemmtilegt eða merkilegt, en mér finnst þetta hvorki skemmtilegt eða merkilegt og það breytist ekki þó mér sé sagt að þetta sé skemmtilegt eða merkilegt, sko. En þetta er mjög skemmtilegt að fá þetta frá þér vegna þess að þegar Laufey var að byrja að vekja athygli í Ameríku, þá var einmitt mjög mikil diskussjón það hvort þetta væri jazzmusík. Og ég lagði það einu svona á mig að horfa á 50 mínútna þátt á YouTube. Það sem að verið að greina það alveg niður í smæstorðu hvers vegna þetta væri ekki jazz. Já, þetta er ábyggilega hann Adam Neely, bassaleikari og tónlistarfræðingur. Já, það var bara niðurstaðan hans var þetta er ekki jazz. Og ég hlusta á þetta mjög rosa forréttindi og ég hugsaði líka so what? Who cares? Þú veist, so fucking what? Þú veist, hvaða máli skiptir það? Ég held að fólkið innan þeirrar senu finnst þetta finnst undarlegt að sé vera að taka af þeim ákveðna þrumu. Þú veist, ákveði sem er þeirra, sem að fólkið lítur á sem þeirra kultúr og sé verið að segja hér kemur eitthvað annað og þetta núna er þetta jazz. Já, og þeim finnst, og hann gekk nú eiginlega alveg að í jaðrinum svo langt að kalla þetta bara menningarnám. Já, sko. Og það má alveg, mér finnst alveg mega færa ágætið sér fyrir því, sko. En hvað með svona svo Eminem og Elvis Presley sem einhvern veginn óna sér eitthvað? Já, sem að taka rapsinnun algjörlega eða rytmablúsin algjörlega og bara eiga hann sem hvítir tónlistamenn. Já. En ég held að það er enginn haldið fram að þeir væri ekki sem innan sinnar menningar og Adam Neely er hvítur maður og jazz bassaleikari og hans stóri punktur eða einn af stóru punkturinn sem hann kom með var það bara að jazz er kultúr. Þú kemur inn í hann, þú spilar á klúbbum, þetta er spurningum að kasta fram yrðingu og fá svar og fá, þetta er spurningum orðaforða sem þú lærir, sem er bara ákveðnir melódíur, ákveðnir hljómagangar og þetta að lifa. Segir Laufey að þetta sé jazz? Nei, heimurinn gerir það svona kannski mjög algengt að það sé gert, já. Og þú getur þú gangir ekki bara inn í það samhengi og segir bara nú er ég jazz. Heldur þurfum að setjast þarna niður og vinna vinnuna og vera hluta af menningunni. Þannig að það sem þú ert að segja er að hérna erum við búin að mynda svona ákveðið köld og ef þú ætlar að fá að vera með í þessu köldi þá verður þú að tilenga þér orðfæri. Af hverju kallar menningu köld? Ég bara nota köld þarna bara sem ég meina bara skilur eins og ég er ekki gera ég bara meina lítið og þessi fíla jazz ég er kannski meira ég myndi sjá þetta minna sem Eminem sem er maður sem er að koma úr þessari senu og er alinn upp í þeirri senu sem hann er að vinna og meira eins og Vanilla Ice sem kemur 10 árum undan veit ekkert hvað hann er að gera hann kemur inn í það og er orðin topp hann er búinn til í raun og veru jazzheimurinn hann er horfinn sko. Hún getur ekki farið til 1940 og gengið inn í jazzheimurinn jazzheimurinn er Adam Neely í honum sko. Þú veist það er fullt af jazz en hann er náttúrulega á einhverjum jaðri hann er ekki, þegar fólk var að tala Laufey þá var það að segja hér er komin loksis einhver sem er að endurvekja jazzinn sem var dauður og punkturinn hjá þessu fólki var svo það er fólk að spila jazz út allt og það er rosalega mikið, bara sérstaklega eins og í Reykjavík er rosalega
geggjuð jazzmenning. Og fer vaxandi. Já, mjög mikið, já. Endalaust og frábæru músikantum, sko. Og bara mjög víða. Enginn þeirra eru súperstjörnur, en það þýðir ekki að menningin sé ekki til. En það í raun og veru... En það beigir enginn sem ætlar á það tónleika og fer í Kópavoginn og hlusta á Laufeyju. Nei, og ég held líka... Ekki frekar en þeir sem að fóru á venjulega hefðu farið á Ice Cube. Þetta mjög skemmtilegt fyrir mér. Mér svo frábært að heyra fólk hamast í því að skilgreina hana. Þegar hún gerir þetta bara svo plain sjálf. Hún rétt komin yfir tvítugt, hún með frábæran tónlistabakgrunn sem gefur henni líka óskorað sjálfströst í að prófa allt og hún gerir það sem henni sýnist. Það COVID og hún bara byrjar og hún situr bara í brúmið heima hjá sér á Íslandi, bara að klára versló og bara setur allt saman og hverjum ekki sama hvað þetta heitir. Þetta svolítið breytt hjá ungu fólki sem betur fer að það tekur nokkra teskeiðar og matskeiðar öllu mögulega og hrærir saman. Þetta hennar smekkur, hún góð í þessu og hún nær rosalega flottum árangri. Ég ekkert að blanda mínum smekkin í það, maður finnur hvað þetta fanta vel gert hjá henni. Ég ekkert endilega að segja að hún sé einhver rosalegur listamaður, ég þarf eitthvað aðeins annað til að geta skilgreint það. En hún fagmanneskja og dæmalaust músíkolsk og veit hvað hún fílar og hún gerir það. Svo koma allir hinni lötrandi á eftir og kalli ditt á þetta og ég get ekki sagt að menningarnám, ég allavega gerðu það sem þið sýnist bara mín skilabóð. En á Íslandi við erum með svo litla menningarsögu. Við erum svo ung að við getum gert þetta frekar auðveldlega en okkur vantar hefðina fyrir því að sjá hvað var maður að segja ástæðu til þess að vera endurtaka hlut sem búið að gera. Mér finnst ég finna fyrir þessu frekar í Mið-Evrópu þegar ég dvalið þar, bara eins og Mozart byrjar að herma eftir öðru sem vinsælt þá, hræri saman í pott. Við erum alltaf að gera kröfu á fólk síðan frumskap og koma með eitthvað nýtt sjálft sem frábært. En þetta líka rödd sem á rétt á sér að taka héðan og þaðan úr fortíðinu og blanda saman. Ég held að hún sé svolítið brautryðandi þar. Brautryðandi allavega í þessum árangur hvað hún nær langt. Mér finnst frábært að hún nefnir fordóma því ég hafði pínu fordóma því ég þekki vel til hennar bakgrunns og þekki fagmennskuna þar. Og svo hvern fordómana. Þetta alveg pottþétt element í þessu. Já, músikinn hennar opnar líka bara inn í að fólk verður forvitið að vilja kannski bara vita meira jazz heima eða svona held ég. Ég bara veit ekki sko. Ég eiginlega hissaði sko. Vegna þess að þetta svo rosalega ómþýtt. Hún ekki, jazzin hann svo ómstríður. Hann svo mikið það og það sem var sko, hann byrjar náttúrulega á einhverjum stað sem einhvers konar dægurlega tónlist en hann þróast og það sem við þekkjum sem jazz í dag náttúrulega eitthvað sem búið að vera að gerjast í ríflega 100 ár og orðin að einhverju sem þetta úrkynnast kannski bara farið í allar áttur, blandast öllum mögulegum hlutum sko, bara öllu frá 12 tóna tónlist yfir í, bara hvað sem sko, yfir í rap. En það sem að hún að gera þarna bara, ég mjög hissað að þetta væri eitthvað svona gateway drug inn í einhver jazzheim vegna þess að sá jazzheim en einhver að halda því fram kannski hugsanlega að það myndi þá einhver fara að hlusta á skilur eitthvað svona ég veit alltaf mikið að hver að halda þessu fram ég var að nú sér eftir hún hafa einhverja skildu á því að leiða fólkinni í jazz bara svona þess að við varum að tala Arnaldi Indriðarsson með rítund og þegar krimmavæðingin koma það myndi opna bara það fara strandalli það þú veist það bara fólk verður forvitið það fer í svona meira hefi stöf eða byrjumstæðar. Já. En ég alltaf ekki lítið, ég mani tók eins og við fullt af fólki sem þekkti til hennar og það töluðu allir einmitt sem svona, já, virkilega þekkt hana vel músíkhæfileikana. Svona alveg, þú ekki einn af viðmælendunum? Jú. Það og mér finnst allt, sko þetta líka kynslóð sem að bara hlustar á allt, bara í gegnum netið. Þegar við vorum að fá svona eina plötu, stúdra hana, þau fá bara alla músíksögun og bara hoppa á milli, þú veist, á playlistunum. En hún að blanda saman? Ég hef ekki upplifað það mjög mikið, hún sé einhvern veginn, hún sé að taka marga ólíka stíla, mér finnst hún bara að vera að taka einn fyrir einhverja tildekki. Ég nefndi bara svona lobby hljómsveitarjazz frá 1940-50, ég menna sumt af því sem að Sinatra að syngja jazz. Jazz pop síns tíma hún ekki Miles Davis eða Herbie Hancock svo kemur bara soft pop slæða yfir skilurðu, það svona
það gerir það er bara allt sem fer inn í þessa mulningsvél útgáfu heimsins. Já, er þetta ekki líka bara samtíminn? Fyrir henni og hennar kynslóð og yngra þá er þetta allt samtíma fólk, þá er Miles Davis bara alveg eins og rottvælarhundarnir eða íslefur eða skilur þetta allt til á sama tíma öðruvísi en við sem eldri erum sem sjáum þetta sem einhverja þróun fyrst kemur þetta, svo kemur þetta og þú ert að þroskast með músíkinni. Það sem ég er að spyrja er kannski meira sögutráðurinn búinn bara. Já, sögutráðurinn búinn. Nú er eitt sem að, ég er líka blúsáhugaður, það var eitt sem er svolítið forvitnilegt í samtíma blús sem er einmitt maður sem byrtist á sviði, við séum þú veist, hvítamenn gera þetta í Svíþjóð og svarta Amerikanar gera þetta sem er jafnvel ættaðir frá einhverju svona orginal sem að mæta með svona stálkassagítar og slæd og spila bara og eru búin að, þú veist, eru annarkvort að semja músík eða jafnvel bara spila cover af, þú veist, svona gömlum lögum sem voru áttu það flest samilegt að vera frekar illa upp tekin af því að þetta var bara þannig tími og þannig að það voru rosa svona lífandi að hlusta á þetta og þetta er, sko, ég hef séð bara, þú veist, fólk mæta og það mætir bara, þú veist, í skyrtu með, sko, þú veist, þetta bindi, slaufubindi, og hattinn, skilur, leggur hann frá sér og er einhvern veginn alveg, þú bara fer alla leið í þessu að og þú veist, þetta er ungt fólk að gera þetta í dag og mér finnst þetta alveg forvitnilegt og mér finnst þetta alveg svolítið, sko, þú veist, mér finnst þetta alveg svolítið skemmtilegt, ég hef farið á svona tónleika og notið þess mjög en mér finnst þetta skemmtilegt á sama máta og mér myndi finnast skemmtilegt að horfa á lútuleikara í sokkabuxum þú veist, að það er ekki þú veist, það er eitthvað sem er að skrifa Bach á upprunarlega hljóðfæri með einhverju gynni í staðan fyrir stálstrengi það eitthvað sem er, sko, þú veist, ég sé sem, þú veist, mér gott skemmtiatriði og finnst þetta ekki ekta? Mér finnst þetta ekki vera, þú veist, mér finnst þetta ekki vera frumsköpun eins og ég er að leita þeim. Sko, ég myndi vilja að væri svona jazzjam staður nýr bæ. Það sem er svona bara... Ég bara sem fólk eru allir með að fara upp á svið, bara svona eins og er út allt og þá bara, þú veist, opnar húsi klukkan 8 og svo er bara, þú veist, eitthvað banda þú getur alltaf farið, hver sem getur verið með í jazzbunanum, bara fer upp á svið og grípur hljóðfæri. Það verður eitt að vera, það verður að vera hægt að reykja á sem bara. Það gæti eins og servi. Jazzbúlu. En þetta er næstum því gert, sko, í þeim skilningi að þetta eru þessi kreðsa, þessi jazzkreðsa, það eru allir að spila þvers og kruss. Það er einhvern veginn alltaf einmitt hér heima er alveg rosaleg blöndun. Rosaleg blöndun, sko. Skemmtilega svona sem ég lenti í svona var jazzbari Kristjáni og við Guðrúni og vinkonum mín vorum eitthvað að hanga og þá voru, sko, það voru svona 2 eða 3 barir inn á staðnum og hver barþjónn var með sitt hljóðfæri svo voru þeir bara, þú veist, í svona spuna að kallast á með annan. Lifandi, mjög lifandi. Þessi menning er ekki til á Íslandi, þannig að þetta þið að hvetja til menningarnáms. Já, innan siðleira marka. Menn er að spila svona. Menningarnám frá Danmörku. Já, menningarnám frá Danmörku. Ég held við verðum að tilenga okkur einhvers konar menningarnám. Svo er aftur annan mál kannski krafan á það að vera svolítið meðvitaður það. Hvað maður er að gera. Og maður getur leyft sér það, en að vera svona meðvitund á því. Vegna þess, ég hef þá trú og þá reynslu að ég fór í alveg megamenningarnám á Ítalíu í nokkur ár og gat ekki fengið nóg af áhrifum. Ég bara svolgaraði í mig allt sem ég mögulega gat. Og svo kemur að því að maður spýtist út hinum megin. En þetta er manns bakgrunnur einhvern veginn. Ef maður hefur eitthvað originalitet eða einhverja sköpunar þörf sem er eitthvað dýpra sprottin heldur en endilega að vera alltaf í þekktum stærðum, hver sem hún er, menningarnámi eða skóli eða hvað sem það kemur að því að maður kemur fram með eitthvað persónulegt eða maður segir rödd. Ég nefndi þýðingar Einar Ginsberg sem er endar í nálátt okkur í tíma en kannski byrjaðir þú svoleiðis að yrkja? Ég var bara húsgamaður fyrir Hermeti Ginsberg, sko. Kópera aðra þangur til þú fannst þín í rödd? Algjörlega, og ég er ekki á móti því. Ég er ekki á móti því að fólk tækja áhrif og minnst þú veist, menningar námi menningu líka, sko. Það er bara algjörlega. En svo er sem sagt einmitt þetta, sem sagt, hvað er það sem að hvenar ertu hættur að kópera meistarana og hvenar ertu byrjar að gera eitthvað sem er stærra. Og og síðust og svo náttúrulega er þetta líka hvað er þetta að kópera og það er kannski það sem að, þú veist, eitt með Laufu er að hún er að kópera músík sem að mér fannst bara alltaf sérstaklega merkileg til að byrja með það, sko. Það þannig að það er kannski þess, ég saknaði þess bara, þú veist, hún mætti bara hlusta aðeins meira á Miles Davis, sko.
En hún tekur svona, hvað er að segja, eða bara björk, skilur við bara eitthvað fólksástir og hjartabrót þessarar kynnslóðar sem ég veit ekki hvað heitir. Nei, það er líka skemmt. Og fellir það inn í þessa músík og ég meina kannski það er bara nú. Það er bara fínt. Já, en hún er líka sko textarnir er mjög interessant að hlusta á textarnina sko. Oft er þetta bara svona ástarvísur eins og segir og vera að syngja brostin hjört og svona. En svo er líka mikill húmor í þeim. Og hún er að syngja, mér líður svo illa en hún gerir leika að gera grína sjálfur sér fyrir því að líða svona illa eða tekur Ragga Kjartans tekur Ragga Kjartans Guðkomi líður illa Guðkomi líður illa og það finnst mér að vera mjög skemmtilegt líka sko. Þetta er Scandinavian Pain en svo er náttúrulega líka áhugavert sko, ég man ekki hver það var einhver sem ég sá, ég var að horfa á þarna þetta er einu svona klippum sem að koma stundum upp á Facebookinni hjá mér, þetta er hvað heitir þetta? Subway Takes, það er að taka svona viðtöl í neðanarlestin í New York held ég að sé og hvort það var What's your take? Spyr hann mjög bæði. Þetta var, kannski var þetta ég veit ekki hvort maður eign einhver með þetta, ég man það ekki almennilega það var kannski var þetta Charlie XCX allavega, hún var með svona take sem gekk út á það að tónlistin í raun og veru væri hálfgert aukaðatrið að þetta væri spurning einhvern svona heildarpakka, að listin væri einhver svona, þú veist, frá útlitinu yfir í hegðuninni, yfir hvað þú segir yfir í, þú veist, bara orðspori sem fer af þér, þú veist, bara allt saman, einhvern veginn, þú sem, og svo væri músíkin bara eitthvað svona nánast eins og placeholder fyrir, sko, þú veist, einhvern svona gjörning sem þú ert að reyna, þú veist, og væntanlega hefur þá verið að meina, ef við getum horta, heimfærum það bara yfir á Laufey, að þá er hún náttúrulega sannarlega menningar fyrirbæri og sannarlega að gefa, þú veist, mörgu fólki margt og kannski að kjarna eitthvað samtíman og þú veist, og svo framvegis. En svo er það kannski bara annað heldur en það hvort að músíkin sem slík standi ein og sér. Ef maður hefði ekkert af hinnu, maður hefði ekkert af dansinu, maður hefði ekki, þú veist, af lukkinu og ekkert að væri bara hljómplata sem þú settir á fóninn, hvort þú myndir ég er náttúrulega ekki viss þú myndir reagera. Wagner vissi þetta. Þú verður að hafa allt rastlið. Já. Samt kunstverk. En sko málið er það að þú ert mikill bluesáhugaður og þú hlustar á gamlan blues og þú hlustar á Becca White og Charlie Patton og allt þetta dót. En það sem þú ert að hlusta og upplifa er allur pakkin, sko. Það er ekki bara músíkin heldur, það er líka brakið í upptökunni. Þetta voru lélega upptöktæki. Og sagan í kringum það. Sagan í kringum það og hvað liðu ömurlegu lífi og voru fátækir og kúaðir og allt það. Þannig að það er alltaf þessi pakki. Þetta sem sagt, sko, hvað sem það getur veitt, sem sagt, veitt í, það er svona næring. Ég myndi horfa á þannig, það væri svona næring fyrir það. En ef að upptakan stendur ekki fyrir sínu. Já, líka, já. Ég get alveg sögt með Vanilla Ice og eftir rosa gaman að lesa hann hefur ábyggilega verið fantastísk saga um einhverjum upp og niður og nýttur og og gert grína á honum og sumar þessum upptökum, sérstaklega til dæmis Tommy Johnson, það eru bara svo slæmar að það er ekki hægt að hlusta á þér, en samt hlustar á þér. Og svo getur maður fengið einhver eftirhermu til þess að gera þetta. Ég heiti Kára Ílsson í gær og ég sagði við hann að því hann er eitthvað þar út í Berkeley að læra jazz. Ég sagði Kári verður ekki bara að fara í heroínu til að náðu svona minna. Þannig það fylgir allt. Tók hann ekki bara vel í það? Nei, hann tók ekki vel. Hann er hérna. Það voru flestir sko sem fóru bara í það og kóru til læknis og var það að gefa kókain til þess að koma svona heroínu. Já, þessi næðisur. En hann hérna er að læra jazz og spila jazz. En hann er líka að spila pop. Hann gaf þetta svo frábæra popplötu í fyrra. Það sem að syngur bara mjög vel og svona bítlaleg áhrif og svona dótari sko. Hvað er hann að nema þar? Sko, það er náttúrulega kannski halda... Kannski er það bara breyting á pop. Má ég bara halda því til að haga líka, ég hata ekkert pop. Nei. Ég er ekki að móti endilega pop tónlist, það er bara einhvern veginn, þetta hefur... Þetta er bara músík sem talar ekki til þín. Nei, það er rosa mikið af tónlistu sem talar ekki til mér, fullt af jazz sem talar ekki til mín og þú veist ekki skemmtilegur. So many places that don't have to go to. Já, nákvæmlega. En þú veist að þetta er bara einn af þessum hlutum þar sem ég er einhvern veginn. Og músík er bara svo persónuleg og það er líka tímabilum hvað maður fílar og bara einmitt mjög oft eitthvað sem allir að fíla sem maður er ekkert að kveikja og er bara einhverju, eða þú veist, þetta er bara eitthvað músík er bara, þú veist, eins og tilfinningar það borgar sig ekkert að skilgreina þetta of mikið. Ég hef á tilfinningunni einmitt að Laufey hafi bara gert það sem hún fílar, tekið það úr tónlistinni hérna og þann og svo koma henni lötrandi og eftir og skilgreina. Þá var hún komin eitthvað annað og ég held að ég óskaði allavega þess fyrir hana að hún haldi áfram að gefa sér þetta frelsi að blanda því saman sem hún vill, vegna svona strax myndast rosalega sterk pressa frá fólki sem fílar akkurat þetta að hún sé þarna og allir þessu umgerð og flottheit og fínheit í kring sem er svo frábært og fagmannlegt þetta er svo stutt sko í það að þetta getur orðið fangelsi fyrir hana og svona
Já, en hún einmitt þetta brjóta og bara fara inn í eitthvað alveg nýtt. En hvernig var Björk til dæmis hefur gert þetta? Björk var nákvæmlega sama, bara að taka... Vikum, að syngja með henni rósina. Og bara, þú veist, hún algjör fusion tónlistakona. Ég menn, hvernig var hún greint? Hún gerir alltaf það sem hana langar að gera og hún er svona... Hún er einstök. Já, hún er einstök á heimsmennigarða. Ég held það. En hún náttúrulega, ég henni allt held í öðru sér heldur en í laufi, þá í henni svo mikill mótró og röskun. Já, ég held að fyrsta sem ég hérna heyrði af, fyrsta skipti sem ég heyrði af Björk, ég verið sko bara, þú veist, 12 ára eða eitthvað, þá var eldri systir mín, 3 ár, hann ætla ekki að taka frá hver það var einu þeirra. Hún var að segja, hún hefði séð hann í strætó, hún hefði greinilega, hún hefði verið að gera í því að bora í nefið til að öllum fætti. Helviti pönkar, bara bora í nefið fyrir framan og allir að horfa á hann að bora í nefið. Og þegar hún var ólétt með gati. Já, í sjónvarpinu, já. Þetta er ákveðið svona, þú veist, þetta er ákveðið viðþóra sem ég held að fleiti henni svolítið mikið áfram sem skapandi listamenni að geta alltaf brotið mótið. Björk býr samt svolítið á þátti að búa til þetta svið bara leiktu þér einhvern veginn. Left sér að gera það sem hann langar. Hvernig var hún skilgreind framan af, eða þú veist, hvernig var fólki Fólk bara hristi hausinn, pöngið, þetta unga fólk. Hún var náttúrulega í þessu rockbandi, rockaða popbandi, Sigmálunum og vinsæl þar, allavega nærlendis og svo fer hún sína eigin leið og yfirgefur þann hóp og fer að gera sína eigin hluti og það er bara hennar saga, sko. Hún er alltaf að leita, fyrir mér allavega er hún alltaf að leita einhverju nýju sem að ögrar henni og sem að fær hana til þess að investara í það, sko. Sem að ögrar henni sjálfri. Já, ögrar henni sjálfri, sko. Eitthvað sem að gera eitthvað sem að hún hefur ekki gert áður og jafnvel getur ekki gert en gerir það samt. Þetta var góðu tími að þarna var til svona gáfumannapopp og... Já, gáfumannapopp, víst ekki á það. Það var svona svæði þar sem þú gast verið svolítið, svolítið svona tegja þig út úr poppinu. Já, en þetta er líka svolítið, sko, þetta er líka svo mikið þroska efni. Þegar á vissum aldri þá þarftu einhverju svona halda. Þú þarft einhverju listamenn sem að tala bara til þín. Þú þarft að lesa einhver ljóð sem að þú einn skilur almennilega. Eða upplifa einhverja myndlist sem að þú sérðir einhverja málverk og svo strá eini sem skilur þetta málverk eins og á að skilja það. Og þetta er svolítið svona sem að nota til að byggja upp sjálfan sig, eða ekki? Til að byggja upp sitt sjálf. En er skortur, þá er ég að meina á þessu leveli sem að Björk og Laufey er skortur á listamennum sem eru eins og Björk í þess að þeir brjóti á síðustu 10-20 árum, já. Það er farið svolítið. Hún er alveg í rauninni sér á báti. Já, hún er alveg sér á báti, sko. En maður hugsa samt, sko, þú veist, það er hana 9. áratugurinn, þá er samt líka, þú veist, fólk eins og David Byrne og þú veist, það eru alls konar, þú veist, gáfumannapoppið. Það dó, sko, bara aldamótin, sko. Fólk sé einhvern veginn svona einhverju tilraunamenn, sko. Björk slapp í gegn þar, hún myndi kannski ekki sleppa í gegn í dag. En sko, málið það við mögum ekki gleyma því að það er alveg jafnmikið, það er meira gefið út af góðri tónlist í dag en fyrir 30 árum. Já, en hún flýtur ekki upp. Já, sko, af því að allt annað hefur breyst, sko, markaðurinn hefur breyst og kynningin á þessu hefur breyst og svo. Það koma út hérna á hverju ári hér heima, það koma yfir 500 plötur út af alls konar músík og mikið þessari er rosalega spennandi, tilraunakend og ögrandi músík, en fólk almennt veit ekki að því. Og svo er það líka það að þegar við erum ung, þá erum við að kafi þessu, svo tekur lífið við og við setjum svolítið fast svolítið föst þar sem við vorum þá. Ertu þú ekki alltaf í dómnefnd músíktilraunum? Jú, ég er að fara núna á föstudaginn. Þetta verða 40. tilraun þar sem ég er í dómnefnd. Gaman. Mjög gaman, sko. Þá veist þú allavega hvað er að gerast. Já, ég fylgist með bara. En þetta er bara vinna að fylgjast með. Vegna þess að ég var einu sinni hérna að kenna á námskeiði í Danmörku og þá var hérna svona pallborðsumræða og þá kom eitt blaðamaður þar, voru 2 blaðamenn danski sem voru að skrifa tónlist og mér er svo interessant, annar sagði, þetta er semst upphafi netsins í raun og veru og annar sagði, veistu þetta var svo æðislegt hérna áður fyrir það bara kom ég vinnun á mánudögum og það var svona kassi með plötum og þetta var það sem ég var að fara að fjalla um þessa viku. En í daga þá þarf ég að fara að leita og ég hugsa bara, vá, þetta er besti tími sem ég hef lifað í músík. Þú veist, maður hefur aðgang á öllu allstað og það sama er í dag. Það er algjör byltingi þessu og ekki bara með músík heldur líka með bókmenntir og hlæra. En er ekki, sko, ég upplifu stundum, nú reyni ég mikið að fylgjast með því bara alls konar heimum, en ég upplifu stundum bara ofgnóttin sé að það sem sé að gerast, sko, sé líka
þú veist, ég gríp sjálfa mig við eitthvað sem ég myndi bara kalla, þú veist, bara neysluhyggju í raun og veru. Að ég er bara, þú veist, rið í mig, jólabókaflóðinu og svo rið í mig sem er að gerast, þú veist, einhvern veginn, fær bókarvelunni og svo rið í mig einhverjum, þú veist, endurlesa einhverja klassikera og svo rið í mig einhverjum jazzplötum sem voru að koma út og svo svo líður árið og ég er einhvern veginn, hvað kom aftur út, hvað var aftur í jólabókaflóðinu? Hver var að gefa? Ég fæst þetta þess að tilfinninga að sé svo mikið að verða einhvern veginn ekkert, eða þú veist, maður, ég var bara til í mjög lítinn kassa með fáum hljómlutum sem verður bara skammtur minni ár og ég er rosa vel á hann. Lífa í baðstofu og hafa ekkert að lesa nema fjártalið. Já, bara það væri bara geggjað. Ég lesa það alveg bara í kjölinn, myndi enginn skilja það, myndi tala beint til mín og hérna. Svo gerist eitthvað í lífi fólks eða kringumstæðum ef fólk veikist eða lendir í einhverjum áföllum eitthvað, þá hægir á öllu og maður bara hefur ekki fókus í eða orku eða getu til að taka utan svona stórt og bara þrengir fókusinn einhvern veginn og situr þá einhvern veginn uppi með kannski eina bók eða það hægir og öllu og það fer maður eitt ljóð og maður fer ítala og hægt í það og hugsa vá hvað maður missir af miklu þegar maður er að flýta sér svona og reyna að ná yfir allt og maður verður þakklátur að geta hægt á sér þrátt fyrir allt. Þú veist að lífi stýrir manni svona stundum svolítið til og frá. Mér finnst til dæmis, ég kveiki á Instagram á mótnana sitjandi enn upp í rúmi bara með morgunkaffi á Bakka Royal, sitja í 2 tíma og tjekka á Instagrami. Ég er bara með myndlistamenn þar og það er stórkostlegt. Ég sé heilu sýningarnar, ég kynnist fullt af listafólki sem er ekki í Evrópu, konum, Afríku, þetta er út allt, þvílíkur lúksus. Svo verður maður að kunna slökkva, auðvitað, og allt áfram, en þetta hefur haft gríðarlega áhrif á mig með það sem ég er að gera og mér finnst það eitthvað bara svo geggjað. Sitja bara upp í rúmi í Roki í Reykjavík einhvern veginn og horfa á þetta allt, aftur og aftur, nýtt. Stórkostlegu gluggi sem við höfum. Það passaði að lenda ekki í Húsasundi, hérna, svona overdósa búkaverðunum eins og Eiríkur. Með bókaeitrun. Það sem ég hugsaði með hana, hérna, Laufu, og af því að hérna, ég sá að Víkingur Heiðar, sem er náttúrulega á bara magnaðri stöðu í klassískri tónlist. Ég hef bara sá heiður sem hún með færður er hérna mjög sérstakur. Þannig að ég held að fá ekki þessi grein fyrir hvað hann er stórstjarna. Sko, einhver leiti er þetta svæði sem að við höfum ekki mikla músíkhefð. Þannig einhver leiti er þetta þannig að við erum eins og fjallafólki sem að kemur í bæinn og er svolítið svona fljóta ná þessu og erum kannski frjáls frá því. Þú varst að tala Grey Mozart sem var í Vínaborg og þurfti að dragnast með alla hefðina og byrja einhvern veginn innan úr henni. Er það kostur fyrir íslenska menningu í tónlistinni, sem við höfum ekki í bókmyndunum, að geta komið svona nýtt að þessu, því að bæði eru þau svolítið djarftæk til túlkunar, hún eins og við erum búin að fara yfir hérna, að taka þessa hvað við segja, tónlistargrein og gefa kannski vinið þínum langt nef á hemjana, þar sem hann kemur sem rödd, sko, hvernig það á að vera, en hún er bara ekki að hlusta á það. Og sömuleyti er Víkingur þannig, hann er rosalega svona miklu djarftækari til túlkunar á verkum, heldur en sko flestir sem eru bara á hans reki og hann er að spila með sko og hann eiginlega tekur upp þráðinu þar sem að Glenn Gould sem var nú bara ekkert í tísku í 40 ár skildi við hann sko. Og hann, þú veist, þannig í rauninni held ég að verði fyrst svona mikið ljós á hann þegar hann hérna tekur Philip Glass bara algjörlega í sína túlkun og einhvern veginn og það sá diskur fór mjög, ég held að það hafi orðið alveg sko hliðið. Spilaði hann eins og Bach og svo tók hann hann ónar sér svolítið það sem hann er að spila og hérna, Þetta er mjög interessant og nefnir sko Víkinga því að hann er raun og veru í þessum bransa þá er hann tiltölulega gamall þegar hann slæri í gegn. Tiltölulega gamall að því yfirleitt koma menn og konur fram mjög ung og verða rosalega stjörnur í smá tíma en hann er svona þroskaður listamaður þegar hann kemur fram eða svona slæri í gegn í útlöndum. Ég held að mamma það er reynilega hægt stundum á honum sko, er hún ekki píanókennar? Nei, hann er svona heppinilega hafi ekki slegið í gegn að ekki farið 16.000 rúnda heiminn að spila Tchaikovsky og Ég held að reynilega hún hafi bara svona hægt bara svona ekki láta að því þú veist til dæmis bara held ég í Kína fullt af fólki með sumu tæknilegu getu eða út allt í heiminum en þú veist það er þessi
túlkunar geta, þú veist að það er eitthvað sem þroskast rosalega og hann einhvern veginn virðist það að fengja andrýmið til þess. Hefur líka getuna og það er eitthvað sem er svolítið óskilgreinilegt, hvar snillin púta sér niður, svo er umhverfið rétt, þú veist, heilbrigt og skapandi og styður rosalega við og byrja að æfa sig svona snemma en það er alltaf þessi einhver heppni og þetta óútskýranlega sem næra blómgast þarna og skemmtilegt mér svo eins og þú varst að segja Gunnar að hann er frá Íslandi og það er bara það er nóg pláss fyrir okkur einhvern veginn, það er ennþá það mikið pláss í landinu fyrir nýtt og eitthvað það kemur eitthvað sjálfstrust og kraftu með því að það megi gera þetta einhvern veginn. Ég held sko fyrir að mamman sé þú veist, píanókennari eða þú veist, hún hafi vitað rosalega vel hvað hún var að gera eða svona, þú veist, bara tíminn sem hann svona það er ekki bara einhvern veginn verið að pískan hann hefði líklega vilja slá í gegn fyrr og fara hennar rúst hann stóða ekki alveg til ból. Nei, og hann lærði hjá henni og þess vegna var hann til dæmis með þessa kammer hátíði sínar Jónsmessu og að kenna og fræða fólk, hann gefur sér tíma til þess. Tónlistarmaður sem þroskast á sama tíma og þroskast sem píanóleikari. Já, hún finnst alveg, sko, það er ótrúlega gaman að sjá hann halda þessa fyrirlestra tónlist því að þar er hann að tala af alveg svipaðri ástríð og hefur verið mjög örlátur á svona að bara deila og fær, hann er flinkur í því. Mjög flinkur. Rosa flinkur að tjá sig og tala músík. Og gerur þetta þó að það hafi ekki verið vinsalt inn í hópnum ábyggilega einhver sem að skrifa greinu það að hverju píanóleikarinn alltaf að tala við áhorfendur á milli verka. Mér er svo skemmtilegt að því þú myndist aðeins á Erlu. Fyrsti kennarinn hans sjáandi, góð vinkona mín og ég man eftir hún sagði einhver tíma þegar hann var bara fyrsti tíminn eða annar tíminn, bara lítill nokki sem þurfti að lyfta upp á píanóbekkin. Hann sagði að ég kann þetta sko, allt, ég þarf bara að rifja upp 5 eða 6 ára, bara að rifja upp og fór svona í taugarnar á honum að puttarnir voru ekki alveg komnir en með lyftur hraða inn í þetta. Og hvað er það? Hvað vitum við? Músíkin til inn í honum. Eitthvað. Ég veit ekki, er þetta kostur íslenska menningar að við séum svolítið fjallabúar? Ég held það. Nú var ég lengi eins og ég segja í mið-Evrópu og inn í ítölskum menningaborgum og ég fann það bara hvað maður var laus við mikið menningalegt kvapp á bakinu. Skiljið þið? Ég með dásanlegan skólabróður hérna alveg afburða fannst mér flinkur en hann gat ekki hugsa sér að fá sig á Davíð eftir Michelangelo sem var 3 metrum frá okkur hinum megin við veggi þar sem að safnið var með styttunni. Hann sagði að ég bara get ekki meir að þessari snilli, þú veist, maður á að eiga heima hérna og hafa þetta fyrir augunum þó að ég sé, þú veist, fyrir kallmenn og aftur að þetta er flottasti rass í heimi, ég get bara ekki séð hann, sko, ég get ekki horft á þetta. Og þá fann ég komandi frá Íslandi með í rauninni mjög lítinn bakgrunn í myndlist, annað en ekki myndlistanám, heldur bara okkar sögu sem er svona hipsum haps og lítið, hvað var mikið frelsi í því. Og það var allir sem segði bara geggja, farðu, gerðu það sem þið sýnist, taktu bara hérna og þaðan og svo fyrir til Hollands og Bandaríkjanna og svo fyrir til Afríku og kíkja til Indlands og bara það kemur eitthvað út úr þessu og maður hugsa já, þetta bara má heima. Hér eða sérst á Ítalíu þá lendi ég alltaf í að þurfa að útskýra allt, hvað maður var þreyttur á því. Þannig að það er svona að segja að þegar þú ert ekki með þessa listrænu sögu á bakinu, þá hefur það meira frelsi. Mögulega. Já. Ég er svona sem að sé bara stundum bókmyndafræðin að drepa rithöfunda. Já. Þetta á ekki alveg við bókmyndinar. Það hangir yfir okkur alls. Það hangir yfir okkur skuggi Halldórs Laxness. Og eldri, nær langt aftur. Og nær aftur, já. Helvíti Snorra-Edda. Helvíti Snorra-Edda, já. Það verður engin, þú myndi aldrei alveg saman góður endbist, Eiríkur minn. Þú myndi aldrei ná Snorra-Edda. Ég voru kallaði einn bókmynd með þess að það var Snorra-Edda 21. aldarinnar. Bara í sjónvarpinu, skal ég segja þér. Í Kiljunni. Það var í einhverjum í kastljósinu eða eitthvað. Það var reynda sko, ég tók þetta náttúrulega og setti þetta einhver staðar og þetta var en þetta var þetta var ekki, eins og maður segir, þetta var ekki dæmandi einhvern heldur lýsandi, þannig að það var svolítið óheiðalegt að mér að taka þetta. Ég skrifaði framúrstefnubók sem sem heitir Þjóðnaður Fönix í öskubakkanum mínum og hvert einasta ljóð í raun og veru fylgir nýrri aðferð, alveg í næstu 200 blaðsjur.
sem þá eins og Snorri var að kenna bragarættina sko, í sínum kvæðum. Það væri nú gaman ef að verður að veruleika þetta útvarpsleikur sem ég langar að hafa að fá þig til að lesa þetta allt í útvarpsleikur. Fönixin, já. Mikið sakna maður þess, útvarpsleikursins, reglulega. Auður allra endur ekki útvarpsleikursins. Mér líst vel á það. Það verður mjög frjálst og gott útvarpsleikurs. Spunaleikus, já. Svolítið jazz í því. Já, það góð hugmynd, það var bara svolítið viltandi útvarpsleikus. En erum við svona miklu sveitamenn? Ég er bara svona einhvern veginn stopp ennþá við það, þessa hugmyndum. Þessu fjallabúar. Við séum fjallabúar, sko. Við erum auðvitað erum við, þú veist, einhvers staðar út í hafinu og eitthvað, en við erum alltaf samt, erum við tengd heiminum og allt annan máta heldur en við vorum einhvern tíma. Ég hugsa stundum, sko, ég er 17 ára þegar ég tengist internetinu, en fram að þeim tíma, þá var það, í mínu lífi, þá komst ég bara í þær bækur sem voru til á bókasafninu. Það voru, þú veist, voru allir literatúrun, meira og minna allt saman, þú veist, nema einhver ætti það til að lána mér það, sko. Og þannig var allt á íslensku, þannig að það stýrðist líka því hvað var það á Ísafirði safn Hagalíns sem þú varst að lesa það? Já, það var bara bæta aðeins við það síðan að hann var en það þótti vera vel valið. Stóru skugginn sem vofði yfir okkur á Ísafirði. Það þótti vel valið samt. Það var náttúrulega, sko, það var náttúrulega sem með Hagalín, var náttúrulega skemmtilegast við bókasafnið Hagalíns sem sagt það að hann mataði fólk á bókum. Hann var til dæmis rosalega mikill fólknærmaður og hann var bara, þú veist, sagði þú verður bara að lesa þessa bók, þú komst á bókasafnið, þú varst ekki að taka bókina sem þig langaði, heldur bara kom Hagalín og rétti mönnum þar sem þeir átt að lesa. Það er miklu betur. Sæmilega lesnir, sko. Ef fólk fær alltaf að velja það sem það innbyrðir, það endar illa, sko. Já, bara algoritminn. Heimurinn eins og hann er núna á Ísafirði er allt annar heldur en var þá, sko, bara tengingin við umheiminn, þú veist, eins og bara geta setið upp í rúmi á mótnana í 2 tíma og skoða, þú veist, myndlist heimsins, sko, þú veist, einhvern veginn, eða þú veist, að hlusta á alla tónlist sem er til í staðin fyrir, þú veist, þegar ég er að kaupa mér geisladirka sem unglingur, þá fekk maður svona ljósritaðan bækling með titlum, alveg bara svona, voru ekkert nema titlar og svo var maður eitthvað að giska, þú veist, eitthvað, er þetta, ég fíla döðurokk, þetta hljómar eins og döðurokkshljómsveit, ég panta það, svo hringdi maður eitthvað, ég ætla að fá þú veist, eitthvað sem maður vissi ekkert hvað var, maður var ekki einu með coverið til að, þú veist, dæma því, sko, og svo fekk maður eitthvað, þú veist, kassa með nokkrum geisladiskum til að hlusta. Svo var líka ekkert að fara ykkur bókabúðir og svona panta sér bækur. Og þetta var svo spennandi. Þetta er fjallabúa stemning. Já, en hún er bara ekki til lengur. En voru ekki menningatengsl Íslendinga út miklu meiri en við höfum kannski haldið í gegnum þegar maður að lesa nýlega sakræðiritt þá voru menn aftur að benda á að það voru mikil samband við Norðurlönd til dæmis, þrátt fyrir að hér hafa átt að vera ægilegu niðurlægingatími og einangrun og svona. Það samt að muni, ég var bara að hugsa daginn að þegar ég var í Grænlandi, að þú veist, bæði Grænland og Færeyjum, þá svona miklu meiri, það er miklu meiri dönsk áhrif, bara inn í kerfinu og inn í, þú veist, þannig í rauninni eru þessar þjóðir miklu, þau eru með meira evrópskt tvist við erum meira bara heilabili anarki. Þetta snýst þetta ekki bara aðgengi að efni, sko. Ég bregst við þessu, ég veit ekki. Þetta snýst hvert er hlutur þitt. Þetta er eins og að, þú veist, ef að þú hefur upplifur að þú sért hluti af áum þínum og forfeðrum og hafir eitthvað hlutur í því. En mér finnst þetta að vera svolítið, ég veit ekki, þetta virkar svolítið á mig sem svona, þú veist, svona einhver svona bullshit sjálfsmynd sem að fólk býr sér til, einhvern veginn, til þess að vera sérstætt. Þetta sama sem þetta einhvern veginn, mér finnst eins og Íslendingar leiki sjálfa sig svolítið mikið fyrir útlendinga, kemur einhver og spyrir þú trúir á álfa. Já, þetta trúi ég á álfa. Hefur séð draug? Já, séð fullt af draugum. Og hérna, þú veist, það verður einhvern veginn, þú veist, alls konar fólk sem myndi aldrei segja þetta við mig, ef ég farið að segja þetta við einhverja túrista eða eitthvað þannig. Og við búum til þess að þetta sé svona hluti af þeirri, bara, þú veist, þeirri sjálfsmynd, þú veist, til, þú veist, góðs og ills og rétts og rángs, að hérna, að þá sé þetta líka svolítið tilbúningur í hausnum á okkur, sko. Fólk er að halda því fram að það hefur verið hert af einhverju óblíðri náttúruöflum, fólk sem hefur sofið undir dúnsæk alltaf sem hundsakalla tíð, sko. Með stöður hitta. Með stöður hitta, sko, sem er heilvægt, sko, varðara fyrir kulda heldur nokkur önnur þjóð, byggðubóli. Til dæmis tengsl mín sem listamanns við náttúruna er í rauninni eitthvað sem ég kannski þorði bara ekki að viðurkenna opinberlega fyrir en ég var bara orðin fullorðin, að ég hleð mig sannarlega ekki í náttúrunni og leita ekki í íslenska náttúru til þess að líða betur og hvíla mig. Mér finnst það bara vera rosalega vinna íslensk náttúra. Mér finnst hún bara vera volk langmestu leiti og
Ég skil fullkomlega, ég sé bara fólki kringum mig hvaða marga eflist á þessum tengslum. Ég er ekki þannig. Ég fíla mig best í skíturi Stórborg. Ég er bara svoleiðis. En þú ert eins og Selma Rösti, ég fór með honum í ferðaleg, var að taka viðtal við hann. Honum fannst þetta alveg hræðilegt að vera svona út í náttúrunni. Bara lúin. Og ég var svona strax sem barn og mér var dröslað upp í fjall og ég þrammaði upp fjöll. Og mér varst þetta ágæð, ég var rosalega fein að komast niður aftur og heim, en þetta er samt mótandi afl að vera fæddur á Íslandi og búa við þessa náttúru samt og þetta pláss og þennan vind og svona þessi skilyrði. Mér finnst ég finna að þið hljótu öll að þekka það þegar maður fer í önnur skilyrði, hvað þetta er ríkur hlut að manni sjálfum þó maður sé ekki endilega að fíla þetta. Skiljiði. Já, hvað er mikið léttir að koma á stað það sem alltaf er gott veður. Já, eða þá að maður finnur býtu hvað ég núna að gera, nú er bara stansus gott veður eins gott að nota það, því að þau fatt ekki hvað þau hafa það gott og ég hefði kannski einhvern bara vissan tíma. Þetta er líka spurning hvaða er sem þú tekur úr þessu, ég man eftir mér fyrir vestan, sem ég er alltaf alveg upp á Ísafirði, þar eru fjöllin svona nálægt og ég man eftir að hafa verið sem unglingur að leiðinni á tónlistarhátíð upp í Pýrenæfjöllunum og við erum í rútu og komum inn í svona dal þar sem að fjöllin voru svona nálægt og við vorum 3 Ísfirðingar og við vorum allir bara fórum bara út í glugga, þetta er bara alveg, bara loksins bara svo við vorum búin að vera einhverjum spænskum sléttum, í 2 vikur, bara allt í hennu fannst okkur eins og við værum heima og þetta finnur ekki ólíkari fjöll, það var ekkert lík íslenskum fjöllum og ekkert líkt Íslandi þarna, en það var eitthvað bara við það að láta loka rammanum aðeins. Já, taka þess utan við. Handinn rataði heim. Já. En náttúrulega þessir íslensku landslagsmálara sem að máluðu hvað mest á landslagsmyndum, þeir tóku leigubíl upp á Þingvöll og voru þar í skjóli eða fórungsstaðar stóðu við eitthvað húshotn og horfðu og máluðu, þannig að þeir voru ekkert að upplifa náttúruna. Sko á annan hátt, maður gerir það á alls konar hátt, maður finnur það vegna þess að það bara er ákveðin næðingur sem að maður horfist í augu við endalaust og allan dag þegar maður opnar hurðina, þú veist, ég get ekki sest með rauðvínsglas út á torg og huglegt melankólíuna, þú veist, það er bara rosalega hvasst. Það er lítið torg á Ísafirði, það er stundum lokkvar og það er lokni á lögum, það er bara heimaðum. Þú veist, maður fær bara þetta afl á sig og bara séttur hvað þetta er töff og ég bara, ok, þetta er það sem ég hef, ég nota það og mér finnst líka fallegt sem þú nefnir tengsli með forfeðrana vegna þess að þetta er svolítið hverfandi að ungt fólk eða bara fólk yfir höfuð sé í tengslum við hvaðan það kemur. Já, það er svo mjög rofinn. Já, og þetta er svolítið, getur verið erfitt og sárt, sko, að týna sér svolítið í þessu, en ok, við getum alltaf fundið leiðina tilbaka við viljuna, en það er gott að vera meðvitaður um það. Fólk verður að leita leiðinni tilbaka þegar það sér fram á sín eigin endalok. Það fá allir rosalega náhuga ættfræði þegar þeir eru svona 60 eða 70. Kannski. Já, þá fara að hugsa um fortíðina, þá bara of seint. Já, eða þá að maður fer að hafa áhuga á öllum líkamlegum krankleikum og svona sem er alveg pótt merkjum það að maður er komin á seinni helmingi og allt það og svo umgangast vini sína á annan hátt, sko, þegar maður er bara komin á annan aldur, en En þetta með Íslandi og náttúruna, þegar við nefndum Björk hérna á þann, hún náttúrulega spilaði mikið inn á þetta álfadæmi og bjó eiginlega til sjálfsmynd Íslendinga í viðtölum erlendis, held ég. Sigurós gekk eiginlega inn í þetta, hún gerði mynd sem að var eiginlega svona óður til Ísland sem að ég veit ekki hvort það var til. Þessi bylgja komaleg, já, bíómyndum líka. Ég hef ekki tengt þessar íslensku náttúru. Þegar ég horfi á Fjallabak, þá græti ég bara yfir illafarnu landi sem að, við kunnum ekki að fara með land, sko. Og svo að horfa á þetta sem ósnortið. Þetta er eiginlega, við erum að berja landi niður í að brotna niður í að verða eyðimörk. Og eigum að dasta því. Og eigum svo að dasta því. En ég fer ekki alveg mannamun, sko, með náttúru hvar hún er. Mér finnst alveg gaman í einhverju náttúruspáni eða Íslandi eða þess vegna Danmörk. Mér skemmtir þegar maður sé svolítið eitthvað manngert í henni eða spór mannsins. Það er kannski munurinn að það er miklu meiri í Evrópa að sé manngert náttúra, að sé ekki þessi bara óheflaða náttúra kannski. Og maður getur orðið leiður eins og ég bjó í 4 ár í Berlín og maður fær einhver svona skrýtna klaustrofóbíu við þetta. Þú veist það, í rauninni flutti ég til Berlínar og því ég vildi meiri náttúru fyrir son minn, að því það er svo mikið opnum svæðum þar og það er svo auðvitað að ná í svona þessa náttúru tilfinningu, en hún er alltaf einhvern veginn manngerð, það er alltaf einhvern veginn búið að hanna þó hann virðist vilt þá búið að hanna þetta allt. Og það ég var þetta það var að tala bara í morgun, að því ég er að fara til Króatíu á ljóðahátíð og það var og sem sagt
fyrir nokkrum árum eða fyrir alveg 15-16 ára meður að vera þá var ég á ljóðhátíð í Slóveníu og fór þegar ég var að fara af hátíðinni þá fór ég fór ég frá Zagreb þannig ég tók leigubíl og það sem er svo merkilegt við landamærin og situr svo í mér þau eru náttúrulega flöt, það er ekki fjalllegar og allavega ekki það sem maður keyrir yfir en náttúran snar breytist það er bara allt annað, bara svo þú keyrir yfir beinalínu og það er bara allt önnum lítur allt öðruvísi út Króatíu megin heldur en það er Slóveníu megin og þetta er svo skrítið sem maður er vanur í þú veist og þetta sé á eða þú veist eitthvað sem er svona einhvern veginn býr til þessa svona að þess vegna sem útskýrir þá mismunin en það sem við mikið af þessum sem við köllum sko þú veist auðvitað líka til gróðurpólitík auðvitað bara búið að vera ólík gróðurpólitík í þessum löndum sem við gerir það að verkum að öðrum megin eru svona tré og svona vex allt og hinum megin er eitthvað allt annað sko og það en báðum stöðum þá lítur þetta út eins og þetta sé bara einhver skógur. En tilfélags ég fekk líka með að fara bara Tékkland, Slóvakía að náttúran varð alltaf svona stærri fjöll, það varð alltaf svona smá meira og meira brjálega við að fara lengra. Já, en þetta var ekki smá saman, þetta var bara, þú veist, það var bara strik í sandinn og bara allt annað hinum með. Þannig að þetta var manngerð náttúra. Já. Alveg eins og náttúrulega segja alla náttúru á Íslandi, hún manngerð vegna þess að hérna kom fólk og hjónuður öll tré og eitt í landinu og bjóð til þessa eyðimörk sem við dáumst það í dag því hún er svo ósnortin. Já, þetta er manngerð náttúra. Já, þetta er alveg nýtt teika bæði Laufey og náttúrum með þessu þætti. Það var Berlín hafa sagt, ég man ekki hver að það sem sagði að borgin getur að sko sýnisotna náttúrunni eða sveitinni en sveiti getur ekki að sýnisotna náttúrunni. Það er bara vegasjoppan, hún nærði ekki sko. Það er ekki eins og bara sé komin í borg. Ég sé ekki, en hérna þegar að Björk og Sigurrós voru upp á sitt besta með að svona selja, veist ég ekki orða, að tala það, svona hugmyndinu íslenska listamanni sem er sprottin inn á náttúrunni. Þá var verið að reisa Kárahnjúkavirkjun og ég man að Pétur Gunnarsson sagði að sko hljóma næstu eins og hjartamettur urðað við undir hné, eða ekki? Að hjarta Íslendingsins væri hérna á hálendinu. Og mér fannst þetta að vera alveg rosalega skrítin hugmynd að ég hefði aldrei verið alveg fyrir hana. Hálendið var bara fjarartalmi og bara svipað og skóarnir í Svíþjóð eða í Þýskalandi eða eitthvað sko. Og þá kom eins og svona hugmyndum að það væri eiginlega hugmyndum að eiga frelsið upp á hálendinu sem að Pétur var með. En þetta helst kannski einhvern veginn, er þetta ekki svolítið á svipuðum tíma sem er mitt svona Sigurrós og þessi stemmari kring Sigurrós og Björk og þetta er rosa mikið að höfða mitt út í heim en það er öll þessi pólitík hér út af virkjunum og út af Kárahnjúkavirkjunum og einmitt, þú veist. Það byrtist á MBL fréttamynda því þegar var verið að bera Jónsa í Sigurrós út úr borgarstjórnarsalnum vegna þess að hann var að mótmæla Kárahnjúkavirkjunum. Já, þannig að þetta er líka sko kannski fílalt þau í þessu einhvern veginn. Og náttúrulega þetta skilaði sem alls konar móti, þú veist, fullt af fólki sem kom hingað að læra íslensku bara út á þeim og þú veist, þetta Myndi þetta gerast í dag eða verða að byggja virkjun, myndu við bregðast eins og við gerðum á þeim tíma? Ég held ekki. Það er ekki víst. Það eru aðrir þættir sem við erum að verðast. En þú nefnir þetta með náttúruna og Björk og Sigurrós og svo framvegis og hvernig útlendingar líta og lýsa tónlist Sigurrósar eins og það sé vindgunauð og svo framvegis. En það er fólk náttúrulega að varpa sínum skilningi á þetta og mér finnst það svo rosalega interessant að því að það er svo gaman að hlusta á tónlist með textum sem hún skilur ekki. Vegna þess að þá getur textin þýtt hvað sem er. Já, og þannig verða þessir söngtextar sig eins og tökum dæmi eins og lagið Heysáta. Ég veit ekki hvort muni eftir í lagið Heysáta sem er hérna lag vinnuslys. Mann sem að verður undir hérna heivinnsluvél og deyr. Og svo hérna les maður þetta erlendis og þannig verða að syngja einhverja náttúru og einhver straumhvörf og svo framvegis. Þetta er náttúrulega eitthvað sem að... Vinnuslys. Vinnuslys, já. Þetta er fallegasta lag vinnuslys sem ég veit. En í mann sem þetta skemmti við átni vorum saman að læra spænsku í Barcelona og ég bjó hérna á Rambla del Raval og var svo mikið eitthvað spennt að búa í Barcelona en ég vakna á hverjum einasta morgni við Sigurrós eða Björk. Það voru 2 strákar sem byggu á hæðinni fyrir ofan og þetta var bara alltaf í gangi og þeir voru einmitt að fara hinga svona og vinna í náttúru
Já, þetta var svolítið yfirþyrmandi stundum. En fyrir þetta fyrir þeim var það að hlusta á þessa músík og upplifa íslenska náttúru. Já, en þetta samt svolítið hvað nútíminn mikið ímynd frekar en staðreind. Já, einmitt. Svona, það alltaf bara ímyndin verður svo sönn. En hún getur örfað ímyndunaraflið sem svo skemmtilegt að hjá þeim fæðist kannski svo einhver þriðja stærð sem gjör ólík öllu þessi sem kveikt í neistan, alveg eins og þegar ég hlusta á blues eða eitthvað, ég veit ekkert þessar sögur og ég heyri sargi í plötunum svona, mér langar ekkert endilega að vita og mikið harminn á bakvið, Guð mig góður maður fyrir að lesa alla listamenn, það enginn þeirra hamingjusamur. Það erfiðast blústónlistamennin hvað þeir eru mikil ofbeldismenn og skítalar hópa sjálfur. Þetta kemur úr djúpi svona sálarmyrkvi. Á slöfanum tímum með mjög bara einlega enginn að þú myndi fara í gegnum blúsöguna, það væri bara enginn eftir Nei. Og þetta kveikir samt eitthvað í manni. Það eins og maður fá eitthvað traust á því að einhver geti varpað sínum sásauka fram og þá pláss fyrir manns eigin, skiljið, þetta hljóma dramatískt. Þetta svona, þetta kveikir hugmyndir. En svo samt svolítið skrítin vitt í þessu, af því að ef við töksum með, ok, þú veist, hérna Björk og Sigurður og Múm og öll þessi sena, verður til þess að koma fullt af fólki til Íslands flest og lært tungumál eða eitthvað. Svo völdum við þeim bara vonbröðum þegar við sjá í gegnum. Hvað meinar þau? Langar þið að gera þetta? Hér svo, það byggja hús í þau við þetta fjall sem svo fallegt og eyðileggja allt. Það verður nefnilega til Ísland sem í hugum útlendinga og þeir eru miklu fleiri en við. Og það Ísland getur orðið svolítið stærra en það Ísland sem við. Og það Ísland fer að þjóna líka sama hlutverki og landsbyggðin þjónar fyrir Reykjavík. Að vera svona þessi reyni, það sem ekki, það má ekki mála, það má ekki skipta lit á þökunum og húsunum vegna þess að það var einhvern veginn búin að eyðileggja eitthvað við bæinn. Það verður svo frakkar í bókinni hans Kortið og landið, þar sem við erum meira og minna þykjast vera frakkar fyrir asíska túrista. Ég Michel Houellebecq. Það svolítið þannig, ég bý niður í bæ og það náttúrulega, það engin Íslendingur eftir. Það segir mér formaður íbúafélags miðbæjarins af því að hún labbaði með hundin sinn. Að hún þarf að segja 14 manns til vegar bara með því að þeir vita náttúrulega að það ekki túristi með hund. Það ráðist ef það finnst sérst Íslendingur, þá ráðast túristandir á að þess að spurja hvað bóklötu stíkur. En mér fannst merkilegt að hann var nefndur í Epstein-málunu öllum daginn sem, nei það verið Giselle, franska konan. Það var einhver að taka feðraveldi fyrir í Frakklandi og þá var hann nefndur. Sem höfundur sem ég hef alltaf haldið upp á Í hvaða samhengi var hann nefndur? Sem svona einn af ástæðanum fyrir því hversu mikið feðraveldi Frakkland hann var alltaf mikill kvenfyrir lítari. Ég hef satt alltaf hvað satíra og hvað þú veist. Það bara, þú getur bara hlusta á viðtöl við hann, hann talar alveg svona, það ekki bara persónurnar í bókunum sem eru svona, og nú ætla ég ekki að draga út því mér finnst hann líka frábær rithöfundur, og ég get alveg lesið bækurnar á þess að taka tillit til þess að ég held að hann sé algjör, bæði drullusokkur og mjög bara svolítið lost, svolítið augljóst eins og sást kannski best á því þegar hann fór að leika í þessari klámmynd í Hollandi og ætlaði ekkert að gera það og var sem einhvern veginn komin í einhvern málaferli að láta draga sig út úr þessu að búina. En það samt þannig að bækurnar séu teknar alveg bókstaflega sem bara hluti af vandamálinu, eða þú veist? Hann náttúrulega ég myndi segja bara eins og bara mjög margir góðir rithöfundar, þá þarftu ekkert að hafa, þegar hann komin í bókmyndirnar, þá eru þetta aðstæður og þetta eru sem sagt hugmyndir sem að lifa, hann skapar þar bara hálfu. Og hann setur, ef hann góður rithöfundur, þá hann ekki, þá kemur það ekki fram í þannig að hann tróðaði ofan mig, en auðvitað getur bækurnar sem verið fullar af fólki sem hefur álíka skoðanir og hann, en það þarf ekki til að trufla minn lestur. Ég hef alltaf bara lesið þetta eins og skáldskap og sem þetta og hann hefur stendur verið svona einhvern veginn skringilega forspár með furðulegustu hluti. Svona röddin. Hann svo gjörsamlega samfélagið og hælir en hann kom inn svona hingað til Íslands og það var spjall við hann á Sólun Íslandus. Það var eiginlega kannski bara svona furðulegt að væri ekki fleiri þú veist þetta var bara eitthvað þriðjudagskvöld á Sólun Íslandus. Það var fullt af fólki, ég var þarna. Já, ok, en þú veist, ég hef alveg haldið að það yrði í Laugardalshöll. Það var ekki.
þetta var eitthvað illa auglýst eða eitthvað. Á hvaða tíma var þetta? Þetta er 2012. Ég man að Hallgrímur Helgason var að lesa ljóða þýðingarnar sem hann fannst rosa skrítið því að Hallgrímur var svona eiginlega að koma út sem rosa mikill feministi sko og svo var þess að Friðrik að tala við Wellenbeck á sviðinu og þeir einhvern veginn og Hallgrímur svolítið eins og illa gerur hlutur held ég og hann fannst þetta ekkert alveg mjög þægilegt sko. Og þetta var og svo fór ég með Hallgrím á bar og hann var að ég man að þá gekk allt svo vel hjá mér, ég var að gefa út Ílsku og við vorum að tala það var 2012. En ég fann svo fyrir það setninguna og ekki, sko, ég bara hafi þetta eftir honum, þetta er ekki mín að það spyr hann einhver út í bókina sem að ég var ekki kort á landa sem var mikið myndlist nútíma myndlist þannig að hann fær einhverja spurningu hana og hann svara ekki strax, hann eitthvað svona veifa og vildi fá ábót og rauðinsglasi sitt og eitthvað svona, svo eitthvað tekur hann góðan sopa svo segir hann bara eitthvað nútíma myndlist er fyrir ríkt fólk til að sína það í peninga og svo bara punktur sem er alveg bara valið punktur en talaðu sko, nú þetta mér hefur eitt með þetta með þjóðarímyndina og þetta, þú veist að leika sig og hvað einhvern tímann hefur það slegið mig að mikið af þetta, bara þessi talsveit til af til rithöfundum sem að skrifa sig og kannski tónlistamönnum og myndlistamönnum sem að skrifa sig inn í þjóðarklísurnar sínar og ná svo eiga mikli velgengni að fagna erlendis en eru kannski ekki mikillar velgengni heima og mér dettur í hug, dæmið sem ég hef með í huga er Arto Pasilina finski sem skrifaði Dýrlegt fjöldarsjálfsmorð og Ár hérans og fleiri svona stuttarbækur mjög finskar og mér fannst það mjög skemmtilega og rosalega vinsælar þú veist alveg bara mjög vinsælar á Íslandi rosalega stórar í Fraklandi og þannig ég bjó í Finnlandi í 5 ár og þekki mikið af finnskum rithöfundum og þeir eru allir bara Jesus fucking Christ Arto Pasilina þeir upplifa þetta sem bara einhver sem að blóðmjólka allar verstu klísurnar Finnland einhvern veginn og selja þær útlendingum bara En hann var alveg svona tísku hann var alveg upp úr aldamótum var hann alveg ofsalega stór sko. Já En svo kannski líka bara, eins og maður bara lifa sitt skeið, svo eru þeir orðnir eða þú veist. Ég held að hann nú bara freka gamall þá, sko, ég veit ekki hvort hann á lífi ennþá, sko. Þetta er rosa interessant, ákveður ekki, hvaða íslensku rithöfundur er að gera þetta? Ég get náttúrulega ekki sagt það í beinni útsendingu. Nei, ok. Getur að mæta ásett í rithöfundur sambandsins, sko. Getur að gefa okkur einhver tips? Einhvern sem er döður bara. Kampan. Nei, það verður náttúrulega sko, í þessu dæmi þyrfti að vera einhver sko, ok, ég skal taka dæmi. Það er kannski ekki hægt að selja, Gunnarsson reyndi að selja Ísland sem eins konar vestra. Já. Það var ekki pláss fyrir það voru vestrarnir og það var mafíusagan og það bara ekki pláss fyrir eitthvað svona norðra. Já. Því miður, það virkaði þetta ekki hjá honum. Nei, sko dæmi sem ég langar að taka, ég ætla þá bara að taka fram kannski fyrst að þetta er nefnilega bók sem að mér finnst mjög góð, sem er millibókin í þríleiknum hans Jóns Kalmans. Þarna landpóstina ganga yfir fjallið. Hún er eiginlega ekkert nema það og mér finnst eiginlega alveg svona sumulítur hjá Jóni Kalmar sem fara í mig, væmni og svona sem getur verið, en mér finnst eiginlega bestur þegar hann svona bara leggst alveg ofan í hana og það verður ekkert nema bara þetta bara flæði af einhverjum texta og hann leifir sér bara það er engin helvíti sögutráður eitthvað sko, en þarna er líka einhver rosaleg svona Íslands klísja sem ég held að sé, þú veist, mjög auðveld í útflutningi sko. En ég er ekkert endilega við sem ég myndi kaupa hann þessi þjóðfélagslýsingu, sko, ekki einu svona á landpóstunum, sko, þá veist mér Halldór Laxness betri, sko, í því, sko. Fyrir svona gæti verið Eiríkur Örn Norðdal segir Jón Kalman selja útlendingum dauða klísur Íslands. Þá farðu allar smellina sem það meilt, sko. En svo eru, já, ég veit ekki, það eru ábyggilega betri dæmi, sko. Þú ert að reyna að rata út úr mýrinni. Rata út úr mýrinni. Fyrirgæðir, sko. Ég er búin að fara, sko, allar, sko, ásáttíðin verður erfið, sko. Ég er náttúrulega búin að hæla Jóni líka og mér finnst þetta í alveg, þú veist, ég var svolítið lengi að fara inn í þetta allt saman af því að mér fannst bara titlarnir á bókunum, bara, þú veist, eitthvað hjartamannsins og ég var bara eitthvað, Jesús Kristur, hvernig getum við gert þetta? Og bara, þú veist, bara fekk alveg frumbyggja skáld í Norður-Ameríku. Já, bara fekk strax eitthvað svona verndarsvæðinu. En svo ákvaði ég einhverjum tímpúti, þetta gerist náttúrulega fyrir vestan og ég ákvað bara, ok, ég verði að lesa þessar blessuðu bækur, látum að hafa þetta. Og ég las það og sérstaklega miðjubókin fannst mér bara, þú veist,
alveg stórkostlega sko. Ok, Eiríkur, fyrir ekki veginn ok, þetta bara, þú verður að segja annarkvort ef þú verður að fara að eyða því og þú þyrftir að vera einn þar í 12 mánuði og þú mætti bara annarkvort taka músíkinn hennar Laufeyjar með eða bækurnar Jóns Kalmans hvort myndir þú taka? Ég held að ég fengi meira út úr bókunum hans Jón sko, en þetta ég myndi taka mig með bækur augljóslega ef ég þyrfti að taka bækur að tónlist en Nei, og svo það nú, sko, ég hef ekki þetta, þú veist, hef ekki þetta antipat á Jóni sem að, Steinar Bragi til dæmis hefur verið mjög, vinur mín hefur verið mjög vókalum, sko, en sumt, en það eru hlutir og ég bregst, það fysiskt, þegar maður fær bara svona svo sikursjokk, þú veist, af einhverju sem of stórt, sko, það bara geta ekki lengur, sko. Það hljómar samt svolítið spennandi, ef eitthvað eitthvað, það getur stundu verið svolítið, en ég skil hvað þú ert að tala. Það fer líka yfir, sko, eins og Raggi Kjartans getur verið með þetta, en það verður einhver vitt í því sem að stöðar mig aldrei. Þú veist, einhvern veginn, ef Raggi Kjartans myndi gera verk sem myndi hjarta mannsins, þá var ég bara eitthvað. Kannski af því þetta ekki þitt fag. Gæti verið, það gefur þér einhvern... Það er líka írónía, það er eitthvað þar sem að mér veist vera, sko. En eins og nefnið alltaf, þá fannstu hvað þetta var gott þegar þú sleftir tökunum á sjálfu þér og bara barst með flumnum. Og þegar ég þurfti ekki lengur að vera að fylgja einhverjum söguþræði. Söguþræðurinn hann truflaði mig held ég, af því að þar festi ég mig kannski of mikið í, þú veist, einhverju svona ímyndarsköpunar, þú veist, sem tröflaði mig, þú veist, einhvern veginn. Það frelsi hálendisins, það engin sögur. Búa til eitthvað legend, sko. Og mér varst legendið bara, þú veist, maðurinn gengur yfir hæðina og veðrið vont, bara það bara döðum hálfur, sko. Ok, við hefum nóga listamennu sem að selja útlendingum svona ímyndina af Íslandi, það bara þannig. Já. En við hefum ekki svona mikið af svona óþekkum mönnum eins og vorum að ræða áðan. Hver var óþekkur? Welbeck. Já. Welbeck. Sko, jú, ég meina Steinar Bragi óþekkur, já. Guðbergur Berg. Ég samt og hann skrifa samt inni á einhvern hátt ákveðið svona bara þú veist. Haukum var náttúrulega með bókina núna jólin sem að var að skemmast út í með styttuna sem göpelsk af Hermanni Jónasinni og sem óþekk bók en hún fekk ekki þess að hún var ekki nógu mikið lesin hún var mjög ögrandi sko það var að gera mjög ögrandi fyrir þá sem þekkja fyrir þá sem lásan á sko Þannig það er ekki vandamál í Íslandi að við séum svo fá að við rúmum ekki svona óþekka listamenn Það er spurning líka hvort þú ert að sko við erum alltaf að passa afsóttinu rithöfundasambandinu Þetta er en þetta er alltaf eins og með sko eins og með jazzinn er til skilurðu þú veist en það þýðir ekki að sé allir að fljóta upp og þessir óþekku listamenn þeir eru til og tilraunalistamenn og framúrstefnu fólk sem er að blanda og gera alla skapaða hluti en það sem að flýtur upp er svo allt annað sko við verum að ræða annars vegar þessir hlutir við erum að skapa alveg óhemja list og ég heldur sem að búið til rosalega mikið á góðri list En í Frakklandi væri einhverja þessum óþekku mönnum myndi mæti í kiljuna með rauðvínsflöskun og drikkjast út Sko Welbeck gerir það og klipi í rassinn á agli Já, en Welbeck er náttúrulega maður sem kom upp skilur á 10. áratugnum hann er ekki maður, þú tekur hann ekki sem dæmi eitthvað sem er að gerast í dag, það er engin þú veist, þú getur ekki nefnt með svona neitt manni í franskri menningu eða konu sem er svona í dag þú veist, það bara er ekki til Hvað með hún Despent hún er náttúrulega jú, kannski einhver leiti, en hún er náttúrulega samt sko alveg orðin 20 ára fyrirbæri sko Já, hún er svo, en art Jú, kannski, ég veit ekki. Mér er miklu frekar að maður sé kanseleraður þegar maður skrifa blaðaefni heldur en sem rithöfundur. Þú veist, rithöfundur, það er alveg ákveðið svona skilningur bók er bók. en og þú veist, það er alls konar alveg sem fólk hefur gert, en síður það sem hún skrifar blaði eða segir í útvarpsþætti. Þetta þýðir að við tökum meira mark á fjölmiðlunum heldur en listinni. Ég veit ekki hvað það er, eða kannski við erum með minna fjölmiðla læsi mæltumst við með heldur en aðra Norrlandaþjóðir til dæmis, það var bara í fréttunum daginn við erum kannski bara svolítið banal áhugavert Þannig að fyrir vikið þá kannski er erfiðar að vera óþekku listamaður ef að fólk, þetta er bara skaldskapur Hann er bara listargjörningur, við tökum ekkert mark á þessu Já, þú veist, fólk er alveg þú veist, eins og ég oft tala hann þegar Mál og menning var með hann á fagubókaklúbb og þau voru fleiri en einn held ég og það kom út oft svona einhver svona bara stólpaverk og það lás þetta bara allir einhvern veginn, þú veist, bara heilu kynslóðina sem kunni eitthvað utan að 100 ára einsemd eða Meistarinn og Margarítu og allt þetta, þú veist, þannig að
það er alveg einhver svona töluverð reynsla af því að vera að lesa alls konar bækur og þú veist, bækurnar hans, Michel Houellebecq, þær koma út, þú veist, 90 eitthvað byrjuðar að koma út, eða ekki? Rúmlega svona 95 kannski. Já, og fólk með áhuga bókum var að skopla bara alls konar í sig og þú veist, og það þú veist, fullt af líka tepruleysum höfundum hérna. Bara, þú veist, eins og fyrirverandi parið, Steinar Bragi og Kristín Eiríksdóttir, bara fullt, ég geti nefnt marga. En nei, ég held að þetta sé eitthvað, mér finnst ég frekar skynja þegar að fólk svona vantstundum upp á fjölmiðlulæsi frekar heldur en skáldsagnalæsi. Og ekki skrítið, eins og ég held líka að þetta hangi stundum við hver tíðarandin hverju sinni. Það fátt sem getur toppað ástandi núna í því að maður sé með einhvern æsing á sköpunarsviðinu. Maður bara alltaf aðeins á eftir því sem að gerast. Og ég held að þá hægi aðeins á þeirri sprengju, skilur, maður frekar að gera eitthvað svona sem fylgir með, en sko það svo miklar umhleypingar í kringum okkur að ég held að þegar það komið á annan stað þá annar jarðvegur. Það náttúrulega líka eins og með skáldsögu. Skáldsögu kemur, þú vinnur kannski 3 ára skáldsögu og svo kemur út einu skáldsögu og hún með eitthvað tiltekið mál og talar hana í 2 vikur og svo jólabókaflóðið búið. Ef þú vinni í fjölmiðlum þá ertu náttúrulega kannski birta grein, þú veist, í einhverju tilvikum nánast einhverjum einasta degi og þú veist, það kannski, þú veist, vikulega 2 vikna fresti og þetta er náttúrulega ekki nýtt mitt eftir hug strax bara málsvörn mannúsmóringi sem fjallar náttúrulega bara mann sem búin að vera í erjum út af fjölmiðlaskrifum sínum þannig að það ekki ég myndi með það. Þú haldi áfram að skrifa málið í fjölmiðlum. Það erfiðar í skáldsögu, slóti 9 kafla. Já, einmitt. Eða þú veist, í einhverju tilvikum náttúrulega fólk bara rifja upp sama mál til að halda því heitu einhvern veginn og þú veist, og þá náttúrulega ertu alltaf í, þú veist, kannski endurtaka líka framhaldssöguna, komið bara einn og einn kafli. Þetta að vera mjög óþekk framhaldssöguna. En með þetta þetta mér hefur eitt skemmtilegt dæmi úr frá Ólafur Gunnarsson skrifaði fyrir að man ekki eitthvað að blaða ég var með þá. Skrifaði mjög skemmtilega framhaldssögu. Það var sænst ljóðskáld sem akkurat í augnablikinu stóluð með hvað hún heitir. Hún sem gaf út, er orðið mikil tísk að gefa út svona dagbækur í Skandinavíu og eftir að Lars Norén gaf út frægar bækur Svipaleit og Knáskort var að koma fram með sitt sem svona líka þessi autofiction og allt saman en á síðustu árum þá verið að koma út alls konar dagbækur og þessi kona gaf út fyrir 4-5 ára síðan gaf út fyrsta bindi af dagbókum sem verið skrifað þú veist á árunum 2 ára undan eða eitthvað svo fær hún dóm frá þegar þessi kona ljóðskáldið er svona surrealisti á 55 svoleiðis álíka ára gömul og það kemur ung kona 30 sem skrifar bókadóm þessa bók mjög neikvæðan og segir hún sé bara sjálfhverf og bara sjá engan tilgangi því hversu þetta sé að koma fyrir auðfólk, þetta bara komi engum við eitthvað, hvað hún kaupi marga mjólkupotta þegar hún fyrir út búð og eitthvað leiðindi og svo svo líða 2 ár og það kemur annað bindis af dagbókunum og þá bara fullt þar bara hún alltaf að tala tussuna þá það einn sem skrifaði dómin og þá var alveg á góðu tímabili núna í síðasta haust og þá var það sem stóra fitt debatten stóra tussudeilan tók yfir sænskan menningar þar sem allir voru og þá var aftur þetta skilur einhverju þessi minnstur þeir sem að þú veist, það voru eldri konundar sem voru komnar einhverju punk sem voru bara einhvern veginn, þú veist, þetta má og svo unga konan sem að skamma eldri konuna af því að konur með ekki eldast og svo var svona endalaust af einhverju svona identitetsspurningu sem voru að grafna inn í þetta og hvort það mætti yfir höfu skrifa svona fólk og og eitthvað, en þetta er náttúrulega þú veist, þannig að það getur alveg ég held að það hafi verið mikill stormur fyrir báðar þessar konur það var náttúrulega komið upp svona mál hér þar sem að verið að skrifa nýlátið eða jafnvel ekki látið fólk skáldverk sem hafa vakið mikið umtal og leiðind og læti sko. Jú, það lítur alltaf að koma inn og það eru ekki svo mikið svona gerir samt að það eru konan við 1000 gráður það hefur nú reiknað með að það myndi lifa bara lengur það var mjög interessant deila mikið að lítið alltaf líka spurning búblunum sem þú ert í sko. Ég veit ekki betur það við liður svona kannski hálft á síðan að Helga Kress byrti bara langa ritgerð konuna við 1000 gráður þetta sem hún er búin að vera vinna, ég var
segðu á fyrirlestir sem hún hélt sko fyrir alveg 7 árum eða eitthvað sko. Þetta minnst þetta interessant mál. Það ekkert klárt að kannski þetta sko samtal sem að mun aldrei klárast. Því það eru bara ólík sjónarmið við þessu. En sko það það sem gerir oft þú veist, líka bara svo mikið gildi í rökræðinu og samtalinu og rauðrildinu og öllu því að þú veist, þar erum við með bara, getum við verið að takast á við bara svolítið flóknar spurningar. Það svo mikið dýrmæti því og það kannski einmitt sem vantar svolítið. Við séum bara stundum að leyfa þessu, vera svolítið ósvífin í þessu. Það eitt sem ég byrja að halda að sé svona enginn á íslenski menningu. Að það að við erum alltaf að flýta okkur að verða sammála eitthvað til þess að geta hægt að tala til að því við hittumst í krónunni eftir hálftíma. Það svona, sé bara panik í öllri umræðu að við komumst Laufey góð eða ekki. Við verðum að komast að þessu saman. Þetta Svíar tala þetta nákvæmlega saman. Það sko konsepti sem þeir nota og bara kemur mjög oft upp konsensus samhället. Þeir þurfa að vera þetta konsensus samfélag. Það að börnum í skóla á að þetta algjör óþarfi. Já, við þurfum ekki að vera sammála og ég held að það sé bara svona undirstaða svolítið í bara svona sálfræðipælingum að og sjálfstæðri hugsun. Þú alltaf og fólk sé pirra út í þig, skilur við. En þar komum við inn á áfalla Það er alltaf kosið fyrsta janúar. Kannski þetta eitthvað viðbragð við áfalla umræðinu sem ég finnst vera bara endalaust, skilur við. Það er alltaf verið að tala um áföll og mismunandi erfiðleika sem fólk auðvitað að vinna úr í fjölmiðlum og þarf og svona, þá kemur þetta viðbragð. Við viljum ekki búa til ný áföll í umræðinni og hamast á einhverju að því við erum fljóta að fara í mannin og svona, við komumst ekki að niðurstöðu og það kemur bara fát. En þetta þröngt sjónarmið, við þurfum ákveðna ósvífni, við þurfum að vera svolítið áræðin, við höfum ekkert líka bara þóra að hafa ekkert alltaf rétt fyrir okkur. Við þurfum óþekka listamenn. Við þurfum slagsmála ásáttið Ríkisútvarpsins. Hver þau eru ásáttið Ríkisútvarpsins, ég bjó hana til. Ég kemst náttúrulega, ég heitir þetta aldrei neitt. Ertu til í að skrifa líka nóvölu sem bara ásáttið Ríkisútvarpsins? Auður, þetta verður náttúrulega upphafsleikritið í útvarpsleikritið Ársáttíð Ríkisútvarpsins. Mjög skemmtilega. Stefna alltaf bara þetta bara að hafa raunveruleika stefna bara saman hérna nokkrum góðum fjandvinum. Herðu, það er gaman að fá okkur og ég er svona bjartsýnn á íslenska menningu. Það er margt í gangi en við erum ágætt í menningunni svona með við margt annað. Það er ímyndilegt sem við erum ekki góð í. Sjálfsýralían, við erum ekki góð þar. Það mætti bæta henni við í það að rífast og skammast og vera ekki sammála og svona. Ef við getum það með ákveðinni sjálfsýraníu þar sem við hangum ekki í því að vera sár og taka því persónulega, það væri óskandi. Það er nú víða sem að það er eiginlega reglan að þú mátt eiginlega segja hvað sem er ef að þú hæðist svona aðeins að sjálfu þér. Að þá ertu búin að fá eiginlega fullkomið málfrelsi til þess að gera hvað sem er. Já, þetta líka við sjálfsæfisögulega skáldskap. Þetta hérna. En sko þegar mamma... Það er ekki bara blott alla hina. Það var bara að segja hvað hinn ekki í partinu. En sko maður má vera mistækur í menningu. Það er líka. Og það er kannski leikleiðin er í því að vera mistækur. Og svona, bara listamenn með að vera mistækir og við með að vera mistækir. Og þú veist ég held að það sé líka bara þetta að vera ekki að taka allt of hátilega allt. Einhvern veginn. Eða þú veist, svo er ég mjög hátilega að segja þetta. En svo má brjóta þetta líka. Ég datt aðeins út og var svona datt ég eitt í að gera að vera að skrifa svona mannlýsingar eins og var gert í Grænlanda sem voru oft þannig að menn voru að taka fjalla hinn og þennan og hæða svolítið á hann. Já, eins og svarta. Það er líklega, myndi það ekki meiga í dag lengur. Af því maður er það hæðast að sjálfu sér fyrst. Það er svona vand með farið, sko. Mér finnst mjög gott eftir mörg like á einhver verk sem maður hefur gerst að ákveðið setja eitthvað sem gefur svona hámark 5 og það er allt svona nánustu vinni, þá veit maður að allt er í lagi. Það gefur ákveðið frelsi líka að falla úr tísku. Ég hef alveg upplifað það og já, þess vegna þurfum að geta ærslast. Það er líka eitt sem okkur skortir er náttúrulega þetta að vera með fleiri pól. Það er allt í Reykjavík og það hittast allir í Reykjavík, það er allt samræðan hérna. Það getur það sem getur gerst í aðeins stærri löndum, eins og hérna, svo ert með Stokkólm, Malmö, Gautaborg og eitthvað. Þá getur fólkið í Malmö
verið að skrifa svolítið kvikindislega mannlýsingar fólkið í Stokkólmi og fólkið í Stokkólmi verið að skrifa kvikindislega mannlýsingar fólkið í Gautaborg og það getur orðið svona, þú veist, pínur þannig og þá verður átök og dýnamík, sko. Ég verið að benda þér á Ísfirðingur hér að þú getur ekki gagnrýnt okkur Reykvíkinga fyrir þetta. Við erum Stokkólmur. Það sem vandinn það að Ísafjörður engin helvíti Gautaborg. Nei, það er alltaf bara hérna, ég er of fár. Frekar Akureyri, ég þekki þennan ríg vel og vá hvað maður var þreyttur á þessu, sko. Varstu Akureyri? Ég er Akureyri. Maður finnur það þegar maður kemur til Gautaborgar að þetta er önnur miðja. Þetta er ekki Stokkólmur 2, þetta er bara allt annað. Og meiri sem Malmö sem ætti, sko, þú veist, bara út af nálægni Kaupmannahöfn er raun og verið að vera innanhól, sko, samkvæmt öllum svona lögmálum bara þessar litlu borgir sem eru of nálægt svona sterkum miðjum og það var samt Malmö líka rosalega sterk, sko. Það vantar sterkari landsbyggð. Það hlaut að verða niðurstaðan þegar við bjóðum Eiríki Erni Norðdal. Já, það var viðbúið. Helsta talsmannurinn landsbyggðarinnar, þetta fáum sem eftir er. Þú ert alltaf velkomin hérna þegar þú kemur í bæina að Rauðaborðinu. Þetta býr náttúrulega upp á að þú getur haft fréttareitar á landsbyggðinni. Já. Herðu, gaman að koma og spjalla ykkur og takk fyrir að koma í svona hálfgerða dagvist til mín. Þannig að ég er svona að reyna að sinna einhverju vinnu hérna á samstöðinni. Eiríkur, Kristín, Árni og Auður, kæra þykir. En við höldum hérna áfram á Rauðaborðinu að við erum allir að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kaplir eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Og þá er dagskráni lokið hjá okkur hérna við Rauðaborði í kvöld. Við bjóðum ykkur öllum góða nótt og vonast til að sjá okkur aftur annað kvöld klukkan 20. Annars er líka grænaborðið á dagskrá á morgun klukkan 6. Við bendum ykkur á að það er áhugavert, alltaf áhugavert að fylgjast með því. En ég vil líka aftur minna á að allar áskriftir hjálpa okkur mikið við dagskrána. Að halda úti þessari dagskrá, það er að segja. Þið getið farið inn á vefsíðu samstöðarinnar, samstöðin.is og ítt þar á hnapp sem ástendur áskrift og já, skrá ykkur þar fyrir 2.750 krónum á mánuði eða meira ef þið getið. En við bjóðum ykkur góða nótt að sinni og takk fyrir. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.